Þá hefst fundur í Nei, það vantar svo ennþá. Blik. Þá hefst fundur í borgarstjórn Reykjavíkur 16. november 2021 og það dagur íslenska tungu og vonast forsetinn til þess að það sé öllum hvatningu hér í ræðustólnum í dag. Fyrsta mál á dagskrá eru almenna aðgerðamennastefnu Reykjavíkurborgar 2022-2024 og fyrstur á mælendaskrá Skúli Helgason, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn. Menntastefnan okkar Reykjavíkurborgar, hún verður 3 ára á laugardaginn kemur, en hún var samþykkt samhljóða hér í borgarstjórn að degi barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna 20. nóvember 2018. Það var mjög við hæfi því menntastefnan einmitt yfirlýsing og skuldbinding borgarinnar að setja hag barnanna í borginni í fyrsta sæti og stuðla að því með tiltækum ráðum að þau geti látið drauma sína rætast. Menntastefnunni fylgdu 10 almennar aðgerðir sem ætlað var að jarðtengja stefnuna við tiltekin forgangsverkefni og tengdust meðal annars því að efla læsi, list og verknám, einfalda stoðþjónustu við börn með sérstakar þarfir, bæta húsnæðiskost og aðstöðu, innleiða heildstætt stafræna tækni í skóla- og frístundastarfi og styrkja skólaþróun til muna með því að stofna þróunarsjóð til að fylgja eftir innleiðingu stefnunar og tryggja öllum leikskólum, grunnskólum og frístundaheimilum og félagsmiðstöðum fjármagn til þess að hrinda stefnunni í framkvæmd til samræmis við skólastefnu á hverjum stað. Mikið hefur hreyfst í þessum málum á tímabilinu frá 2018. Styrkari stoðum hefur verið stungið undir stoðþjónustuna með mjög nánu samstarfi skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs í verkefninu Betri borg fyrir börn og þeim skipulagsbreytingum sem nýlega hafa verið samþykktar á skipulagi þjónustumiðstöð og styrkingu nær þjónustu skóla- og frístundastarfs úti í hverfunum. Stórauknu fjármagni hefur verið veitt í viðhald og endurbætur skólabygginga. Stafrænu umbreytingu náms- og kennsluháttar á fullri ferð sem mikið framfaraskref og fjármagn til skólaþróunar hefur margfaldast á undanförnum 3 árum, svo eitthvað sé nefnt. Þessar 10 almennu aðgerðir höfðu 3 ára gildistíma og renna því sitt skeið í lok þessa árs. Við fórum því í lok síðasta árs að leggja drög að því að móta almennar aðgerðir fyrir næsta 3 ára tímabil og tillaga þarum liggur nú fyrir þessum fundi til afgreiðslu. Mestan heiður á þessari vinnu rétt eins og menntastefnunni sjálfri á fólkið okkar úti á vettvangi í skólunum, nemendur, kennarar, stjórnendur, foreldrar og fulltrúar fræðasamfélags og fagfólk sem myndaði svokallaðan framtíðarhóp í menntamálum sem við kölluðum til ráðslags til að vinna þetta verk. Og niðurstaðan 10 almennar aðgerðir sem falla í þessi málefnasvið sem birtast hér á skjánum. Þar fyrst að telja stærsta verkefni mannkyns á 21. öldinni, viðureignina við loftslagsbreytingar af mannavöldum sem ógna tilveru okkar og afkomendu okkar ef við gerum ekki miklu meira en hingað til í að breyta okkar lifnaðarháttum, samgönguvenjum, draga úr mengun, sóun og ósjálfbærri umgengni við náttúruauðlindir.
Von okkar stendur ekki síst í þess að unga kynslóðin taki hér forystu að stöðva hlýnun jarðar með því að hætta að brenna jarðefnaeldsneyti, hraða til muna orkuskiptum í samgöngum á landi, sjó og lofti, velji græna samgöngumáta umfram gráa, hætti að nota nagladekk, endurnýti verðmæti í stað þess að henda á urða og svo framvegis. Við höfum samþykkt að skerpa á vitundavakningu loftslagsmál í grunnskólum og erum að vinna með leiðandi fyrirtækjum í grænni tækni en líka Sorpu, Faxaflóahöfnum, Landvernd og innlendum og erlendum sveitarfélögum og skólum í að breiða út boðskapinn. Við höfum í samstarfi við fyrirtæki Klappir byggt upp einstæðan gagnagrunnum kolefnisfótspor hvers einasta grunnskóla í borginni, 36 að tölu, 5 ár aftur í tíman, og getum nú virkjað kennara og nemendur í að leita leiða til að minnka þetta fótspor, draga úr orkunótkun, minnka úrgangslosun og svo framvegis í hverjum skóla fyrir sig, skref fyrir skref. Eitt stærsta verkefni okkar undanfarin misseri og ár hefur verið að fylgja eftir boðuðum aðgerðum að einfalda og samþætta stoðþjónustu við börn með sérstakar þarfir. Og þar helsta birtingarmyndin eins og ég nefndi áðan, þetta samstarfsverkefni sviðanna tveggja, skóla og frístunda og velferðar í betri borg fyrir börn. Verkefni sem byrjaði í Breiðholtinu sem tilraunaverkefni en hefur nú verið samþykkt að innleiða í öllum hverfum borgarinnar frá og með næstu áramótum. Með þessu erum við að færa þjónustu við börn í miklu ríkari mæli út í þeirra nær umhverfi og hverfin fá meira vald og ábyrgð á sínum málum og samstarf aukið milli grunnskóla, leikskóla og frístundar, auk löngu tímabæra samþættingar og samvinnu við skólaþjónustu velferðarsviðs. Markmiðin eru skýr, að bæta þjónustu við börn og fjölskyldur þeirra, stuðla að jöfnuði og félagslegu réttlæti og efla fjölmenningarlegt skóla og frístundastarf með sérstakri áherslu á að auka þátttöku fjöltengdra barna og fjölskyldna þeirra. Hæfniþættirnir 5 sem í forgrunni menntastefnunnar skína eðlilega sterkt í gegnum almennu aðgerðirnar og svo áhersla sem hefur verið lögð á að styrkja félagsfærni, sjálfseflingu og lýðræðislegt starf í skólasamfélaginu eitt af eftirminnilegasta við innleiðingu menntastefnunnar og það sem sérstaklega hefur komið sterkt út einmitt úr nýsköpunar- og þróunarsjóðnum hvað mikill áhugi í skólunum sjálfum á því að styrkja þessa þætti, félagsfærni, sjálfseflingu og þeir koma mjög sterkir út í þeim skólaþróunarverkefnum sem hafa komið út og fengið styrki á undanförnum árum. Þetta eru stóra tölur, 200 milljónir á hverju ári í stað 20 milljóna hér á árum áður fyrir einungis 4 árum. Yfirskrift menntastefnunnar látum draumana rætast og þá undir sú skuldbinding að við þurfum að leggja okkur fram að draga það besta fram í öllum börnum, virða og rækta margbreytileikann í hinum fjölskrúðuga hópi sem telur nærri 20.000 börn og ungmenni í borginni, í leikskólum og grunnskólum, frístundamiðstöðum og félagsmiðstöðum, skólahljómsveitum og tónlistarskólum. Margt afburðavel gert í skólasamfélaginu en við þurfum líka að standa þétta vakt og sporna fast við hvers kyns fordómum og huga sérstaklega þeim börnum sem að eiga á einhvern hátt á hættu að vera jaðarsett, hvort sem það vegna þroska, kyns eða kynhneigðar, uppruna, félagslega stöðu eða annarra þátta. Læsi og verður grundvallarmarkmið í menntamálum okkar og þar vil ég sérstaklega vekja athygli á nýrri markmiðssetningu sem kemur fram í þessari tillögu að aðgerðir, þar að segja að allur þorri barna hafi nóg góðri læsisfærni við lok fyrsta bekkjar. Þannig erum við að boða að við munum leggja enn harðar á okkur við að efla læsi barna strax í upphafi grunnskólagöngunnar sem mun kalla á enn þéttara samstarf milli leikskóla, grunnskóla og frístundar við að útfæra aðgerðir sem gera lestrarkennslu enn markvissari, þar sem beitt verði í auknum mæli sannreyndum aðferðum sem rannsóknir hafa sýnt að stuðla að skýrum framförum barna. Eftir glímuna við heimsfaraldurinn sem sannarlega stendur ennþá yfir og hefur aukið til muna álag, rask og vanlíðan barna og fullorðinna í skólum, svo sem annars staðar í samfélaginu, mikilvægari en nokkru sinni að standa sérstakan vörð heilsu og vellíðan barna og starfsfólks í skóla umhverfi borgarinnar. Geðheilbrigðismál þurfa þar að vera í sérstökum forgangi en undir þennan hatt falla líka aðgerðir til þess að stuðla að kynheilbrigði, ráðast gegn klámi og brengluðum staðalmyndum í samskiptum kynjanna. Sérstök áhersla verður lögð á forvarnir með fræðslu og opinni umræðu þau málefni sem að geta haft áhrif á hegðun og líðan barna. Nýsköpun og framsækni í námi og leik eitt af þessum stefjum. Sköpun einn af þessum 5 hæfniþáttum sem við erum í menntastefnunni að leggja sérstakar rækt við að styrkja og efla og nýsköpunin hún finnur sér margar leiðir og framsækni í námi og leik. Við erum með nýsköpuna miðju menntamála sem að gegnir lykilhlutverki í stuðningi við skóla og frístundaskrifstofur
í hverfunum og alla okkar starfsstaði sem eru vel á annað 100. Samstarf við menntavísindasvið Háskóla Íslands einn af þeim þáttum sem hefur verið að styrkjast mjög mikið á undanförnum misserum. Því verður haldið áfram og við munum sömuleiðis koma á samstarfi við fleiri háskóla með það að markmiði að efla starfsþróun og rannsóknir. Byggjum á niðurstöðum erlendra og innlendra rannsókna með áherslu á sannreyndar aðferðir sem hefur verið sýnt fram á að skili okkar börnum og ungmennum árangri. Samstarfið stofnanir og félagasamtök innan sem utan borgarinnar verður eflt, sérstök áhersla lögð á víðtækt samstarf innan og á milli hverfa í tengslum við verkefnið Betri borg fyrir börn. Stafræna tæknin, innleiðing hennar, snýst það að færa skóla- og frístundastarfið enn frekar til nútímalegra náms- og kennsluhátta. Það búið að fjárfesta mjög mikið í auknum búnaði fyrir skólasamfélagið, telur yfir 700 milljónir á þessu ári og þúsundir af tölvum, spjaldtölvum og fartölvum sem að koma inn í umhverfið til barna, tölva per nemanda á unglingastiginu og auknir nemenda árgangar á yngri stigum. Og þetta skiptir gríðarlegu máli upp á það að við náum að virkja okkar nemendur til dáða, örva þeirra áhuga á náminu og opna fyrir þeim leiðir til þess að fá sem mest út úr sínu námi. Húsnæðismál hafa verið mjög í brennidepli, við fjölluðum þau mál í borgara og það hefur verið kynnt risastórt átak til þess að gefa enn í varðandi viðhald og endurbætur húsnæðismála og það verður leiðarstef í húsnæðismálum á komandi árum eins og við þekkjum. Ég vil að lokum hvetja alla til þess að kynna sér almennu aðgerðirnar vel. Næstu skref eftir afgreiðslu hér í borgarstjórn að framkvæmdastjórn skóla- og frístundasviðs fær það verkefni að leggja lokahönd á útfærslu þessara almennu aðgerða og halda utan vinnu við mótun aðgerða áætlunar sem verður með tímasettum og mælanlegum verkþáttum og hún verður lögð fram í byrjun næsta árs. Hún verður að vonum leiðarljós í næstu starfsáætlun skóla- og frístundasviðs og innleiðingarhópur mun bera ábyrgð á að kynna hana samhliða. Að lokum vekja athygli á því að menntastefnan Látum draumana rætast langtímasýn til 2030 í menntamálum borgarinnar. Hún skerpir okkar sýn á það sem máli skiptir sem að stuðla að því að börnin í borginni verði vel menntuð, skapandi fólk með gagnrýna hugsun á vopni en líka viljan til þess að taka virkan þátt í samfélaginu, láta til sín taka og gott af sér leiða. Ég legg til að tillagan almennar aðgerðir menntastefnu verði samþykkt og boða bókun fyrir hönd meirihlutans. Þá hefur Skúli Helgason borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Diljá Ámundadóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Við erum að ræða almennar aðgerðir menntastefnu Reykjavíkurborgar 2022-2024 ásamt menntastefnu Reykjavíkurborgar til 2030. Aðgerðirnar sem ræðir skiptast í 10 liði eins og Skúli fór vel yfir hér, borgarfulltrúi Skúli Helgason fór vel yfir hér áðan. Þetta eru 10 liðir eða áherslur og mig langar sjálfri að draga 3 þeirra sérstaklega fram í máli mínu hér í dag. Það eru heilbrigði og vellíðan, markviss menntun fyrir öll börn með áherslu á verkefnið Betri borg fyrir börn og læsi í víðu samhengi. Í síðustu viku satt ég sameiginlegan fund skóla- og frístundaráðs og velferðaráðs þar sem við samþykktum að innleiða verkefnið Betri borg fyrir börn, sem markvissara samstarf skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs í þjónustu við börn og fjölskyldur þeirra í öll þjónustu hverfi borgarinnar. Eins og flestir hér vita hefur þetta verið tilraunaverkefni í Breiðholti síðan í október 2019. Nú hef ég verið í borgarpólitíkinni síðan 2010 og ég verð að segja að þetta verkefni Betri borg fyrir börn það allra mikilvægasta, merkilegasta og besta af því öllu sem ég hef komið nálægt á þessum rúmu 11 árum. Með innleiðingu á þessari auknu þjónustu til barnanna okkar hér í Reykjavík aukast líkurnar á því að draumar allra barna í Reykjavík geti ræst. Í skólakerfinu okkar eru börn sem þurfa á slíkri þjónustu að halda að við fléttum þessum kerfum saman í einstaklingsmiðaðan stuðning.
Það gengur nefnilega ekki alltaf að mæla einungis námsárangur og horfa á niðurstöður á borð við 30% drengja get ekki lesið sér til gagns án þess að skoða hvað liggur að baki þessara talna. Við eigum það nefnilega stundum til að benda bara á það sem að og spyrja hvað eiginlega að henni eða hvað eiginlega að honum og sjaldnar kannski spurt hvað kom fyrir hana eða hann. Fyrir það bil 2 árum síðan fengum við fulltrúar í ofbeldisvarnarnefnd Reykjavíkurborgar kynntar tölur hversu mörg börn búa við viðvarandi og tilkennt eða ítrekað tilkennt heimilisofbeldi hér í Reykjavík. Þetta voru 378 börn þá. Og við vitum að heimilisofbeldi hefur aukist sirka 20% á tímum kórónuveirufaraldurs. Ofan á þessar tölur bætast svokallar skuggatölur, það eru tilvik sem eru aldrei tilkynnt. Og svo búa líka enn fleiri börn við öryggisleysi, vanrækslu og í vanvirku eða dysfunktional fjölskyldukerfi. Á sama tíma eða á þessum tíma sem við erum annarkvort inni eða fara út úr heimsfaraldri verða flöggin að andleg líðan og geðheilsa fari versnandi hjá börnum og ungmennum, sífellt fleiri og rauðari. Áföll í barnæsku eru núna mest notaða aðferðafræðin til að meta farsæld barna, bæði á barnsaldri og síðar á lífsleiðinni. Þessa aðferðafræði hægt að nota til að áætla kostnað samfélags og hins opinbera vegna barna sem lenda í erfiðleikum. Þó nokkrar erlendar rannsóknir hafa beitt þessari nálgun til að áætla kostnað og meta ávinning af breytingum á farsældarþjónustu sem til dæmis samanber á Betri borg fyrir börn. Áföll í barnæsku eru algeng en samkvæmt rannsóknum málaflokkin bendir allt til þess að 60% barna upplifi einhvers konar áföll eða áföll frá fæðingu eða til 18 ára aldurs. 22% upplifa 1 áfall, 13% 2 áföll, 8% upplifa 3 áföll og svo eru heil 17% sem upplifa 4 áföll eða fleiri. Algengasta áfallið skilnaður, á eftir því tilfinningaleg misnotkun, vímuefnanotkun fjölskyldumeðlims, geðrænn vandi, heimilisofbeldi, svo líkamleg misnotkun, kynferðisleg misnotkun og svo lokum fangelsisvist fjölskyldumeðlims. Þá, eins og fjöldi rannsókna sýnir, þá getur aukinn fjöldi áfalla leitt til ýmissar áhættuhegðunar, sjálfsvígstilraunu, örorku, þunglyndis eða kvíða. Eftir því sem áföllunum fjölgar, þá aukast líkurnar á því að barn stundi einhvers konar áhættuhegðun, svo sem reykingar, misnotkun eiturlyfja eða misnotkun á kynlífi fyrir 16 ára aldur. Það að mínu mati afar mikilvægt að láta þessar tölur og staðreyndir aðstæður barna ráða ferðinni þegar það kemur að því að ná upp árangri barna í skóla. Þetta helst nefnilega allt í hendur. Barn í sorg eða með einhvers konar áfallastreitu fær lítið sem ekkert út úr því að auka við sig lestrarkennslu ef það ekki hlúð af rót vanstans. Að því sögðu vil ég ítreka mikilvægi verkefnisins Betri borg fyrir börn sem snýst einmitt að grípa inn í þegar þess þarf, færa þjónustuna nær börnunum sjálfum og veita þeim einstaklingsmiðaðri nálgun úr þeirri átt sem þau eru að koma. Hér mikilvægt að auka allt aðgengi barna og starfsfólk að stuðningi og ráðgjöf til að bregðast við og takast á við andlega vanlíðan og punktur. Mér langar að lokum að við hugum að orðræðu þegar kemur að hvernig við tölum niðurstöður úr mælingum á borð við PISA og almennum lesskimunum í skólakerfinu. Það hvernig við orðum hlutina skiptir svo miklu máli. Það þarf að hætta að leggja þessa mestu áherslu á að segja að ákveðin hópur get ekki eitthvað, eins og til dæmis að get ekki lesið sér til gagns. Frekar að nálgast þetta með mýkra og uppbyggilegra orðalagi eins og hlutfall nemanda sem þarf tímabundinn stuðning eða einstaklingsmiðaðri stuðning í lestri. Vegna þess að við erum að horfa upp á bara orðræðu víðsvegar, ég bara tek sem dæmi hérna, Inga Sæland, formaður Flokks fólksins, tók meira svo sterklega til orða í kappræðum formanna fyrir kosningarnar í september síðastliðinn. Hún sagði að helmingur drengja er ólæs þegar þeir útskrifast úr grunnskóla. Og ekki lái ég henni það, því ofta sem þú heyrir eitthvað, því meira ferð að trúa því og jafnvel býr til þína útgáfu af því. Ég held að þessi lína að stór hópur drengja sé týndur í skólakerfinu og get ekki lesið sér til gagns
sé orðin langtum skaðlegri heldur en nokkuð tímann staðreyndin sem hún snýst um. Fyrir utan það að þetta tiltekna læsi sem PISA er að mæla og þessar niðurstöður sem við fáum þaðan er bara ein gerð af læsi. Þannig ég vona að við getum sammælst með það að fara að orða hlutina uppbyggilegri og með skaða minni nálgun. Takk fyrir. Þá hefur Diljá Ögmundadóttir borgarfulltrúi lokið máli sinni yfir einn borgarfulltrúi óskað veita ansvar, Marta Guðjónsdóttir. Fulltrúin Diljá Ögmundadóttir talaði að henni var sérstaklega hugleikinn kaflinn í aðgerðaáætlunum læsi. Ég velti fyrir mér, hún kom mikið inn á þetta að 30% drengja get ekki lesið sér til gagns og vil kannski orða það öðruvísi. Það er gott og vel, aðalatriði hvernig við tökum á þessu vanda og mér langar þá til þess að spyrja hana hvort að til hvaða aðgerða hún telji að þurfa að grípa til þess að fækka þeim nemendum og til þess að sem ekki geta lesið sér til gagns og efla lestarkennsluna þannig að hvert einasta barn hefur möguleika á að ná lestarfærni strax við upp á skólagöngu og að við lok skólagöngu verði þessi prósenta komin niður í miklu minna og jafnvel 0. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvarið Diljá Ögmundadóttir borgarfulltrúi. Já, takk fyrir þetta, Marta. Ég er í rauninni að gagnrýna það að við tölum svona mikið þennan hóp og það sem hann getur ekki gert í staðinn fyrir því að hlúa, eins og ég sagði núna í ræðu minni, að rót vandans sem getur oft verið. Ég veit til dæmis til þess að námserfiðleikar eru oft í kjölfar af áföllum eða jafnvel ef þú ert barn í sorg og fleira. Við förum að taka þetta oftar þaðan og athuga hvort að þessar mælingar fari þá mögulega að breytast vegna þess að ef við erum bara að horfa á þessar prósentur og það sem upp á vantar að þá getum við mögulega feststolti bara í því. Þetta er í rauninni mín tillaga að því að við tökum þetta heildstæðara og sjáum þetta í þessari, hlúum betur að rótinni mögulegri rót heldur en að vera stanslaust í vandanum. Þá hefur Diljá Ögmundadóttir borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari veita ansvaru sinni Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðu borgarfulltrúar, ef ég skil borgarfulltrúan rétt að þá hefur hún hugað því að greina vandann og ráðast að vandanum. Ertu þá að tala snemntaka íhlutun, ertu þá að tala við upp á skólagöngunar og að vandinn verði greindur þá og það vantar kannski svolítið inn í svarið til hvaða aðgerða verður gripið ef að vandamáli leysist ekki á meðan á grunnskólagöngunni gengur, hvort að við erum þá að skima örar eða vera með einhverjar aðra mælingar til þess að koma í veg fyrir þetta háa hlutfall barna sem ekki geta lesið sér til gagns við lok grunnskólans. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvari sinni, svara þá ansvari sinni Diljá Ögmundadóttir. Já, ég tel að aðgerðirnar sem að ég allavega myndi aðhyllast í þessu samhengi sem ég er að færa rök fyrir þær eru að finna í þeim svona nálgunum sem betri borg fyrir börn verkefnið og þessi sem sagt þjónusta sem er komin inn í nærumhverfi barnanna þar sem er verið að hlúa að fleiri þáttum heldur en bara lestrarskimuninni eða lestrarmælingunum af því að þetta eru fleiri þættir sem að ég vil að séu teknir inn í myndina. Þannig að við erum kannski að tala svolítið sitt hverju akreininni það sama borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir en ég vona innilega og ég hef svo mikla trú á því að þessi flétta af þessum tveimur kerfum, velferðar og skólafrístundakerfi, þegar þeim er flétt saman að þarna þurfum við að sjá árangur í
því sem sagt, að minnka vanda barna, hvernig sem við lítum á hann, að hann komi saman til með að sjá aukningu í námsárangri, hvort sem það akkúrat lestri eða öðrum fögum. Ég get ekki svarað þessu betur af því að ég held að ég sé að einblína á aðeins öðruvísi hluti heldur en að þú ert að spyrja þannig að ég má nú virða það við mig. Þá andsvörum lokið og næstur á mælendaskrái Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vona að ég sé að vera mér rétt að, ég kom ekki upp með grímu eða sprittaður. En allavega þá aðeins að ræða þessa almennu aðgerðir sem við erum að fara yfir núna. Ég ætla bara að segja það að þetta eru alveg prýðilegar aðgerðir, vandaðar og velunnar, enda á bakvið þær afbragðs sérfræðingateymi skólafríðstöðsviðs, þannig að áttum ekki von á neinu öðru heldur en metnaðarfullum og vöndum tillögum úr þeirri átt. Mér langar aðeins að staldra samt við nokkra hluti í þessu sambandi og þá kannski fyrst og fremst það sem að mér finnst við þurfa að gefa sérstaklega í. Og þá kannski fyrst að taka þessi liður varandi nýsköpun og framsækni í nám og leik. Það sem að verið að leggja áherslu á að skapa umhverfi nýsköpunar, lista og menningar og reyna að finna framsæknar lausnir. Í því sambandi ágætt að nefna það að það ekkert langt síðan að við lögðum fram tillögu svona nýsköpunarmiðstöðvar að hætti Breiðholts yrði settur bara fleiri hverjum ef ég man rétt og ég alveg viss það að ég muni rétt að sú tillaga var einfaldlega felld. Hins vegar ágætt að fagna því að þessi sama tillaga í nýjum búningi komið fram aftur, þannig að þetta mál komið á dagskrá, þannig að við erum að horfa í rétt átt hvað þetta var. Ég hefði viljað sjá okkur kannski standa betur saman einmitt að þessum tillögum, að við varum í þessu öll saman, ekki meiri hluti og minni hluti. En gott og vel, þessi tillaga komin inn og hún komin á dagskrá og það auðvitað því ber að fagna hvaðan svo sem hún kom. Nú aðeins í sambandi við stafræna tækni, við erum oft búin að ræða það í þessum sal, að þá hér talað að það þurfa að setja upp eða við þurfum að tileinka okkur ábyrga skapandi og framsækna notkun á stafrænni tækni og ég er ekki að sammála því. Og þá þarf við að gefa vel í skólunum varðandi tæknibúnað sem til þarf. Og það verður bara að segja eins og að ég held að þetta sé ekki sá raunveruleiki sem að blasir við nemendum í grunnskólum í dag og ennþá síður kennurum. Þannig að ég ætla að segja að við þurfum að gera miklu betur hvað þennan málaflokk varðar. Gefa þarna verulega í. Ég líka aðeins hugsa og þetta hvatning, kaflann húsnað og búnað. Gott að sjá það að þarna sé að leggja áherslu á viðhald og endurnýjun húsnæðis og búnaðar til þess að tryggja heilnæmt og örvandi umhverfi. Það auðvitað akkurat það sem við þurfum. Því miður þá hefur það ekki orðið verið reyndin upp á síðkastið, en við erum sem betur fer. Við erum sem betur fer á réttri leið þar. Við höfum lengi kallað eftir og ég þekki það ekki frá 2010 svo Diljá Ámundardóttir borgarfulltrúi sagði í sinni ræðu, hún þekkti þessa málaflokk frá 2010, ég þekki henni svo ágætlega frá 2014 og við höfum í meira og minna allan þann tíma, svo ég viti, verið að kalla eftir því að það sé gerð átök í viðhaldi og endurnýjun á húsnæði og sérstaklega og ekki síður búnaðar til að varðandi tölvu og tækni. En sem betur fer þá með samstiltu og samhentu átaki þá erum núna búin að samþykkja að við ætlum að fara í verulega stórt átak sem munar, við ætlum að setja í þetta 25–30 milljarðar næstu árum sem skipta máli og eru það sem eftir kallað. Þannig að því buru auðvitað fagna. Hlakka til að takast á við það verkefni í framtíðinni.
Enn og aftur, þetta samstarfsverkefni. Hér getum við ekki talað sem meiri og minni hluti. Við þurfum að tala sem samhentur hópur stjórnanda í borginni, æðstu stjórnanda. Þannig að ég vil að við nálgumst málið út frá þessu samhenta markmiði. Og það teiknað upp í þessari ágætu aðgerðastefnu. Nú aðeins í lokin, ég vil sjá árangur með þessum aðgerðum. Þannig að þetta verður ekki bara falleg orð á blaði, heldur vil ég sjá árangur. Ég vil sjá árangur sem helst mælanlegur eða allavega sýnilegur. Og við getum mælt þetta mörgum hætti. Það hefur verið nefnt hvað á að mæla og hvernig á að mæla. Og það svo sem ekkit nákvæmlega ein lausn á því, en við þurfum auðvitað að hafa þessi mælitæki til þess að sjá hvernig okkur gengur, hvort okkur sé að þokast fram að við eða hvort við séum að standa í stað eða jafnvel að horfa tilbaka eða sérst fara í ranga átt. Og þá vil ég ekki nefna bara varandi mælingar í námsárangri, heldur líka veljaðan barna í skóla. Og því miður þá erum við að sjá það að kvíði og vanlíðan að vera sýnilegri, og það eitthvað sem við þurfum að taka hraustlega. Og ég treysti því og vona það að þessi aðgerðastefna, þessar aðgerðaráætlun, að hún verði til þess að færa mál til betri vegar. En ég ætla samt að segja það hérna í lokin að, og ég hef svo sem sagt það hérna áður, að mér finnst því miður allt og oft að vera þannig að þessar stefnur sem við erum að samþykkja hér inni, að það séu frekar svona til skrauts heldur en til framkvæmda. Ég ætla að vona að það verði ekki með þessa aðgerðaráætlun, og ég ber miklar væntingar til þess að við höfum eftir að ná árangri. Takk fyrir. Mælsson forseti hvetur borgarfulltrúa að vera með grímu þegar það fara inn hérna til kontóra milli sæta. En næstur á mælendaskrá það Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, við erum að ræða þessa menntastefnu sem nú bara ágæt, og hérna Skúli Helgason, borgarfulltrúi, fór nú vel yfir þetta og yfir hann áðan. Nú hérna, ég hef nú aðeins svona stoppað aðeins við, það semst læsið, það var nú aðeins komið hér inn á það áðan. En það segir þarna í kaflanum læsi í víðu samhengi, sko, efla á læsi og lesskilning barna með fjölbreyttum aðferðum, sem bara mjög gott. Nú það náttúrulega læsi og læsifærni mikilvægur grunnur að mikilvægri og árangursríkri menntun okkar barna. Nú hérna, það kom jafnan fram að hérna drengir í lok grunnskóla í þessari könnun að 30% drengja getur ekki lesið sér til gagns, og það náttúrulega ekki gott. Við þurfum því þarf að linna, eins og sagt og nauðsyn á að hafa mælanleg markmið í þessu öllu saman. En eins og ég segi, læsi grundvallarþáttur í menntun krakka, og ég ólst nú upp í þessu umhverfi. Móðir mín var móðurmálskennari, og þannig að ég veit að þetta var móður minni mikið hjartansmál að krakkar kynnu að lesa, og þetta eins og sem maður segir, þetta algjör grundvallarþáttur í menntun. Nú, en ég stoppaði eins við kafla heilbrigði og vellíðan. Þar segir að unnið verði að bættu heilbrigði og aukinni vellíðan í skóla og frístundastarfi borgarinnar, og að gefið verði aukið svigrúm til fjölbreyttrar hreyfingar innan heildstæðs skóla og frístundadags. Og þá fannst mér nú rétt að staldra við í því að íþrótta og æskulýðsmál, það semst samofið menntun barnanna. Vissulega semst fara börnin í leikfimikennslu sem kennd í skólum og allt því um líkt.
Ég held að þarna vantar hugsanlega einhver tengsl til dæmis við íþróttafélögin. Auðvitað fari ekki öll börn í íþróttafélög, en ég held að það mætti tengja þetta betur skólasamfélagið við íþróttafélögin. Það gengur víða ágætlega, það sem að svona, en ég held að þurfi meira svona að setja þetta á blað og hafa þetta dálítið svona í góðu ferli. Og þarna, það má kannski segja náttúrulega með tónlistarskólan og fleira, en hérna hefur nú krotan niður hjá mér varðandi sko íþróttir og þetta bæti náttúrulega andlega líðan krakka að vera í íþróttum og eins og máltæki segir, heilbrigð sál í hraustum líkama, það á alveg við í þessu. Og þannig að það held ég að sé nú eins atriði, og svo hef ég sett hérna verknám. Það hafa sumir grunnskóla farið í það að bjóða krökkum upp á að svona kynningu á ýmsu starfi og eins og verknámi, og það sem ég þekki nú til í Bjárbæ, þar er grunnskólinn, Árbæjarskóli er með þetta hjá sér. Þeir hafa samið fyrirtækja sem krakkarnir geta farið svona viku og viku í verknám. Ég held að þetta væri ágætt að hafa þetta þarna inni og svona huga þessu, og það væri ágætt að það væri sem flesti skólar sem byðu upp á þetta. Það hefur verið að kvarta yfir því að vanti krakka í verknámsgreinar og því líkt, en reyndar skilst mér að nú aðeins aukist undanfarið. En það mætti alveg hafa þetta þarna inni, held ég, og annars er þetta bara ágætis menntastefna hjá okkur. Takk. Þá hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Markmið með menntastefnunni er að vera leiðarljós í öllu skóla- og frístundastarfi, og þær aðgerðir sem eru settar hér samhliða fram til 3 ára, þær eru góðar og gildar út af fyrir sig, og þetta eru eingöngu almennar aðgerðir, en ekki að ræða sértækar aðgerðir sem að taka á vanda sem í skólakerfinu. Þær almennar aðgerðir sem settar eru hér fram hafa lítið gildi ef að það fari ekki fram mælanleg markmið og sértækar aðgerðir og lausnir við þeim vanda sem að skólakerfið blasir við. Ég hef sérstakar áhyggjur af kaflanum læsi sem almennt orðaður hæfni nemenda að geta lesið, en hvergi minnst þar á hvernig við ætlum að bregðast við þeim vanda að 40% barna í öðrum bekk gátu ekki lesið sér til gagns þegar síðasta lesskimun fór fram árið 2020, og engar upplýsingar að finna þar stöðun á síðasta ári. Það er ágætt eins og formaður skóla- og frístundaráðs kom inn á, Skúli Helgason, borgarfulltrúi, að þessum almennu aðgerðum verði vísað áfram til framkvæmdastjórnar skóla- og frístundasviðs, en mér finnst ekki góður bragur að því að leggja fram hér aðgerðir til næstu 3 ára og þær sé ekki betur útfærðar. Og það sé ekki sett fram mælanleg markmið og tímasettar áætlanir. Við erum fjölskipað stjórnvald sem eigum að fjalla þessi mál. Það er ekki nema hluti borgarstjórnar í skóla- og frístundaráði, þannig að það hefur verið nauðsynlegt fyrir okkur að hafa þessar áætlanir sundurliðaðar og hvernig eigi að bregðast við vandanum. Varðandi læsið, þá er heldur hvergi minnst á það hvernig eigi að bregðast við því að 30% drengja geti ekki lesið sér til gagns við lok grunnskólans, og það er mikilvægt að það sé tekið á þeim vanda strax. Við höfum margsinnis rætt það hér í sal borgarstjórnar að það þurfi að bregðast við, það þurfi að taka á þessum vanda, en það hefur lítið þokast. Þess vegna var það mér áhyggjuefni þegar við fengum gögnin fyrir þennan borgarstjórnarfund að við fengjum ekki nánari útlistun á því hvernig brugðist verður við þessum mikla vanda. Við verðum að hafa það í huga að af öllu Norðurlöndum er líka brottfall úr skóla langmest hér á landi og það er heldur ekki ávarpað. Og
Og í PISA-könnunum hefur við verið að koma mjög illa út og Ísland er eina landi á Norðurlöndunum sem er undir meðaltali OECD. Þetta er eina alþjóðlega mælingin á skólakerfinu, alþjóðlega mælingin sem gerð er, þannig að við þurfum að taka þessar mælingar alvarlega. Mér finnst borgaryfirvöld og skólayfirvöld í borginni ekki hafa tekið þessar mælingar nægilega alvarlega. Vissulega þarf að taka fleiri þætti inn í heldur en þessa mælanlegu próf og skimanir sem lögð eru fyrir nemendur. En þau eiga að vera vegvísir okkar hvort að við séum á réttri leið eða hvort að við séum á rangri leið. Og augljóslega og því miður hafa þessar mælingar og þær skimanir sem hafa verið gerðar sýnt fram á að við höfum ekki verið á réttri leið. Og þá þarf að breyta þeirri þróun og snúa við blaðinu og fara nýja leiðir til þess að efla og bæta skólastarfið. Ég saknaði þess líka í þessum aðgerðum að hér liggur ekkert fyrir hvernig við ætlum að stytta biðlista barna eftir sérfræðiþjónustu. Það eru það bil 1500 börn sem eru á biðlista eftir bráðnauðsynlegri þjónustu, sálfræðiþjónustu og eftir þjónustu talmeinafræðinga. Forseti, ef að aðgerðnar eiga að bæta skólakerfið og efla menntun, þá verður að byrja á byrjuninni með því að greina vandann, skoða hvað við tekist vel og hvað hefur miður farið og taka mælingar alvarlega og bregðast við með vel skilgreindum og sértækum aðgerðum og tímasettum markmiðum. Það er líklegra til að bæta skólastarfið og árangur nemenda. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Já, forseti og borgarstjórn, við ræðum hér almennar aðgerðir menntastefnu Reykjavíkurborgar 2022-2024. Menntastefnan og aðgerðirnar eru góðar, vandaðar og vel unnar. Ég saknaðist þó að ekki sé tekið dýpra á ákveðnum málefnum og til dæmis málefnum drengja. Á drengin okkar hallar orðið verulega í menntakerfinu og því er mikilvægt að brugðist sé við þeim vanda strax með marktækum aðgerðum. Ég hefði viljað sjá það ávarpað í stefnunni. Ég fagna því að þessi fjallaði geðheilbrigðismál, en þar hefði ég einnig viljað sjá dýpra fjallaði þann málaflokk og þann vanda sem fer vaxandi eftir að heimsfaraldur skall á. En þann 3. nóvember lögðum við sjálfstæðismenn fram tillögu geðheilbrigðismál hér í borgarstjórn. Og með leyfi forseta, þá langar mig til að lesa tillöguna sem var lögð fram, en hún er svona: borgarstjórn samþykkir að gerð verði úttekt á stöðu geðheilbrigðismála hjá Reykjavíkurborg vegna kórónuveirunnar. Í kjölfari verði unnin aðgerðaáætlun sem fylgt verði eftir, tilvitnun lýkur. Sú tillaga var ekki samþykkt, en breytingartillaga var það hins vegar af okkur öllum sem sátum í sal borgarstjórnar. Og með leyfi forseta þá ætla ég að fá að lesa upp breytingartillöguna sem við samþykktum. Borgarstjórn samþykkir að fela velferðarráði að skoða leiðir til sem ná betur utan stöðu geðheilbrigðismála í Reykjavík vegna kórónuveirunnar. Vinnan verður unnin í samstarfi við embætti landlæknis með hliðsjónar af nýjum talnabrunni landlæknisembættisins og borgarvaktar í velferðar- og atvinnumálum sem sett var af stað vegna afleiðinga COVID-19 faraldursins síðastliðið vor. Velferðarráð mun í samstarfi með fulltrúum velferðarsviðs, skóla- og frístundasviðs og íþrótta- og tómstundasviðs ná utan stöðuna. Í kjölfari verði unnin aðgerðaáætlun sem fylgt verði eftir. Tilvitnun lýkur. Því miður þá ég ekkert heyrt hvort að þessi vinna sé farin af stað, en ég var að vona að við myndum hafa náð að klára hana núna, en það er meira en ár síðan til að hann var samþykkt. Og ég er af þess fullviss að niðurstöður hennar hefðu nýst inni í menntastefnunni og þeim vanda sem COVID er að skapa og við eigum eftir að vinna okkur út úr. En stóri vandinn er þó biðlistarnir og þann 1.10. voru 889 börn á biðlista eftir skólaþjónustu. Og það er vandi sem ég finnst að við verðum að ávarpa. Ég hefði viljað sjá inn í menntastefnunni einhvers konar mælanleg markmið sem væri til þess fallin að taka á vandanum og uppræta biðlista eftir skólaþjónustu. Ég veit að stefnan er að taka á þessum biðlistavanda, en ég sakna þess að sjá það ekki ávarpað beint.
Síðan langar mig til þess að lesa upp tillögu og greinargerð með leyfi forseta sem við sjálfstæðismenn lögðum til í skóla- og frístundaráði og var vísað í vinnu menntastefnunnar, en ekki auðvelt að sjá hana þar inni þrátt fyrir að vel hafi verið tekið í hana. En hún svona. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks leggja til að Reykjavíkurborg verði í fararbroddi í menntastefnu og heildstæð náms- og starfsráðgjafaráætlun verði mörkuð fyrir árið 2020 til 2030. Lagt til að Reykjavíkurborg setji í forgang að marka heildstæða náms- og starfsráðgjafaráætlun og efla nám og starfsfræðslu í grunnskólum borgarinnar fyrir 1. til 10. bekk sem lið í að framfylgja nýrri menntastefnu fyrir árið 2020 til 2030. Með slíku frumkvæði verði Reykjavíkurborg að sýna ákveðið fordæmi í menntamálum. Ekkert sveitarfélag hefur markað sér stefnu í náms- og starfsráðgjöf og náms- og starfsfræðslu með þessum hætti. Með tillögunni þá fylgdi greinargerð og með leyfi forseta þá langar mig líka til þess að lesa greinargerðina. Ný menntastefna Reykjavíkurborgar varðar leiðina inn í framtíðina með ákveðnum leiðarljósum og markmiðum. Grundvallar leiðarljósin eru barnið sem virkur þátttakandi og fagmennska og samstarf í öndvegi og markmiðin félagsfærni, samfélagslega ábyrgð og virkni og sjálfsefling, sterk sjálfsmynd og trú á eigin getu. Heildstæð náms- og starfsráðgjafaráætlun og efling náms- og starfsfræðslu væri liður í að raungera stefnuna. Alþingi samþykkti þingsályktunartillögu menntastefnu fyrir árið 2021 til 2030 undir einkunnarorðunum framúrskarandi menntun alla ævi. Þar að finna 5 meginþætti. Hæfni fyrir framtíðina þar sem meðal annars verður lögð áhersla á starfs-, iðn- og tækninám og náms- og starfsráðgjöf. En liðirnir 5 eru jöfn tækifæri fyrir alla, kennsla í fremstu röð, hæfni til framtíðar, veljan í öndvegi og gæði í forgrunni. Í nefndaráliti allsherjar- og menntamálanefndar tillöguna til þingsályktunar menntastefnu fyrir árið 2020 til 2030 kemur meðal annars fram lið C. Nefndin leggur áherslu á Nefndin leggur áherslu á þegar rætt starfs-, iðn- og tækninám sé öllu ungu fólki boðið upp á starfsnám við hæfi og að grunnskólanemendur fái kennslu og þeim sé veitt innsýn í iðn- og tæknigreinar. Afar mikilvægt að nám og starfsfræðsla verði með skipulegum hætti þannig að nemendur fái sem besta fræðslu námsleiðir og starfsmöguleika. Einnig væri Reykjavíkurborg með því að efla náms- og starfsráðgjöf og náms- og starfsfræðslu að styðja þá við það sem kemur fram í aðalnámskrá grunnskólanna frá 2013 náms- og starfsráðgjöf. En þar segir: markmið náms- og starfsráðgjöf felst í því að liðsinna nemendum við að finna hæfileikum sínum, áhugasviðum og kröftum farveg. Mikilvægt að nemendur fái aðstoð við að leita lausna ef vandi steðjar af í námi þeirra eða starfi í skólanum. Náms- og starfsráðgjafar geta aðstoðað nemendur við að vinna úr upplýsingum nám sitt og leiðbeint þeim við áframhaldandi starf. Jafnframt ber að hafa að leiðarljósi í náms- og starfsfræðslu með því að kynna piltum og stúlkum fjölbreytt námsframboð að loknum grunnskóla og störf á ýmsu tagi. Leitast skal við að kynna báðum kynjum störf sem hingað til hefur verið litið á sem hefðbundin karla- eða kvennastörf. Nauðsynlegt að kynna fyrir nemendum ný störf og þróun starfa sem fylgir breyttu samfélagi. Með ákvörðun að gera heildstæða náms- og starfsáætlun og efla náms- og starfsfræðslu innan grunnskólanna væri Reykjavíkurborg að stíga mikilvægt og stórt skref í þá átt að búa börnum til framtíðina með það veganesti að búa yfir sjálfsþekkingu, hafa trú á eigin getu, færni til að stjórna eigin náms- og starfsferli og geta haft áhrif á samfélagið í nútíð og framtíð. Tilvitnun lýkur. Þá hefur Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er menntastefnan, almennar aðgerðir sem er til umræðu. Mér langar að byrja á því að nefna það sem kom fram hjá borgarfulltrúanum Diljá Ámundadóttur. En hún minntist hér á formann míns flokks, Ingu Sæland, og ég verð nú að spyrja svona bara eða segja, mér finnst það svona frekar óviðeigandi að vera að nafngreina formann einn af þeim flokkum sem situr hér í borgarstjórn og líka á þá leið að verða að vísa í að það sem að Inga Sæland var að segja, það er að segja að 30% drengja lesi sér ekki til gagns við útskrift, að það er náttúrulega bara hárrétt og marg sýnt fram á það, ákveðin staðreynd og út frá því þurfum við auðvitað að vinna. Þannig að með því að tala svona finnst mér aðeins vera svona, já bara reyna að beina athyglinni kannski eitthvað annað, heldur en á ákveðin raunveruleika. Auðvitað verðum við að taka mark á tölum og það er einmitt þær sem hjálpa okkur til þess að vonandi að finna réttu leiðirnar. En það er þá læsismálin og lesturinn og það hefur verið margrætt hér í borgarstjórn. Ég hef oft og tíðum viljað skoða að kortleggja þessi mál hér í Reykjavík. Þarna er til dæmis spurning aðferðafræði við lestrarkennsluna, hvort að allstaðar í öllum skólum sé verið að nota gagnreyndar lestrar aðferðarkennslu. En það eru vísbendingar að það sé svona talsverður frumskógur í þessum efnum og kannski bara alls konar aðferðir í notkun, blanda jafnvel af þeim sem er svo sem gott og vel, en þetta þurfum við bara að vita. Við þurfum að vita til þess að geta lagað, því að nú styttist í næstu PISA-könnun og það eru margir uggandi yfir hverjar verða þær niðurstöður sem að við sjáum út úr henni. En mér langar líka að nefna sérkennslumálin, það á að fara að gera einhvers konar árangursmat loksins í því hvernig sérkennslan er að skila sér, sem er náttúrulega löngu tímabært og virkilega erum við búin að vera að vaða villu með það að setja háar upphæðir 5 milljarða á ári en við vitum í rauninni ekkert hvernig þessi upphæð hefur skilað sér. En þetta stendur til bóta og ég vil nefna bara öll þau börn síðustu ár sem að hafa verið í skólakerfinu sem við höfum akkurat ekkert vitað hvort að aðferðirnar væru að gagnast, ekki neitt. Þetta hefur verið bara einfaldlega verið að renna blint í sjóinn með margt af þessu. En það vantar fagfólk í hin ýmsu störf í skólakerfinu og nú er verið að tala betri borg fyrir börnin, færa fagfólki nær skólanum, nær börnunum inn í skólana, kannski ekki allir fara þangað en það er einfaldlega þannig sem það þarf að vera að fagfólki þarf að vera inn í skólanum og það er ekki bara sálfræðingar, það vantar talmeinafræðinga, félagsráðgjafa, iðjuþjálfara og alla þá sem að koma til greina að hjálpa börnum sem að eru með þarfir sem þarfnast aðstoðar þessa fagfólks til þess að geta kallast skóli án aðgreininga. En þetta er engin skóla án aðgreiningar nema bara á orðinu til því að það vantar fólk þarna borð. Síðan er talað í þessum almennum aðgerðum líka samstarfi hjúkrunarfræðinga og greiningastöð. Ég vilja sjá hvernig það samstarf á að vera. Þetta hefur líka verið rætt hérna, nauðsynlegt að hafa þetta samstarf og þroska- og hegðunarstöð held ég sé nú reyndar ekki minnst á í þessu plaggi. Það hefur þurft að vera því að þarna virkilega myndum við gera góða hluti með því að hafa þétt og kerfisbundið samráð og samstarf. En það er margt annað að koma til þess að draumar allara barna fá að rætast í menntakerfinu og með leyfi forseta langar mig að vísa í nýútkomna skýrslu Barnaheilla fátækt þar sem að auðvitað dregin upp afar dökk mynd í mörgum löndum í Evrópu og sannarlega vaxandi barnafátækt og ekki hjálpaði COVID þar til. En á Íslandi þarf líka að gera átak. Það þarf að auka jöfnuð og sýnt fram á í þessari skýrslu að ójöfnuður hefur farið vaxandi hér á Íslandi og auðvitað bætti COVID ekki úr skák. Það vitum við öll en staðan var að fara versnandi fyrir COVID. Auka þarf jöfnuð innan menntakerfisins og tryggja börnum auðvitað húsnæðisöryggi því að hvernig á barn að geta einbeitt sér að menntun ef að það ekki með öruggt húsaskjól
og að flytja kannski árlega með foreldri eða foreldrum sínum úr hús í hús vegna þess að það vandamál með öruggt skjól og þetta foreldri sem ekki með fjármagn til þess að vera á leigumarkaði og greiða 70%, alltaf 70% af ráðstöfunartekjum sínum í húsaleigu. Auðvitað leggst þessi hætta fátækt og fall í fátækt mismunandi á fjölskyldur en þetta leggst verst á einstæða foreldra og börn þeirra sem þiggja örorkubætur, fötluð börn og þetta sá hópur sem allra viðkvæmastur og þetta fólkið sem hefur tapað vinnunni sinni. Og ennþá erum við þó að það heldum að það væri að fara að lagast og það hefur lagast, atvinnuleysið hefur minnkað, að þá erum við ennþá á mjög óöruggum tímum enda við vitum ekki alveg hvar við endum þetta með kórónuveiruna. Við erum svona upp og niður í þeim málum eins og við vitum öll. Nú, tilkynningar vanrækslu, þær hafa aukist 20% og ofbeldi 23% og áhættu barna líka 23%. Þetta allt í þessari nýlegu skýrslu sem nýkomin út hjá Barnaheillum fátækt. Þannig að þetta tengist sannarlega menntakerfinu og þetta það sem skiptir máli til þess að börn geti róleg og örugg einbeitt sér að náminu. Að hafa alla þessa grunnþætti á hreinu og í lagi og sé lagður þessi góði grunnur strax í byrjun að börn fái þörfin sínu mætt, þá má leiða líkur að minnkandi brottfalli úr skóla síðar meir. Nú, Flokkur fólksins hefur margsinnis talað fyrir sértækum aðgerðum til þess að sinna sérstaklega þessum hópi sem að koma frá tekjulægstu heimilunum og það með því til dæmis að hafa fríar skólamáltíðir, frístundaheimili og ferðalög svo eitthvað sé nefnt og auðvitað bara leikskólagjöld og við erum ekki að tala endilega mjög stóran hóp hér. En með því að finna þessa tekjulægstu að þá vel hægt að koma inn með þessa sértæku aðgerðir og þá koma í veg fyrir að þarna myndist óheilla þróun. Nú fyrir foreldra að geta sinnt barni sínu eins og því langar til að þá þetta yfirleitt fjárhagslega. Það fjárhagsleg hindrun sem að ræða. Og ef við komum að tómstundunum að þá þær mjög kostnaðarsamar sumar hverjar, við vitum það að það geta ekki allir boðið barni sínu að fara í tónlistaskóla. Og bara eins ef við litið til tannréttinga og það auðvitað ekki á borði borgarinnar, en samt sem áður að ef að barn þarf að fara í tannréttingar og það flokkast ekki undir þessa þröngu skilgreiningu hins opinbera að þá minna milli handana í þeirri fjölskyldu til að gera eitthvað annað. Þannig að það ýmsu að hyggja þegar við erum að skoða þessa menntastefnu og hvernig við getum tryggt það að draumur allra barna í Reykjavík fá að rætast. Það hópur barna sem félagslega illa settur, jaðarsettur, jafnvel útskúfaður. Við getum hort til barna innflytjenda og jafnvel barna hælisleitenda sem einnig að komnir inn í skólakerfið okkar fljótlega eftir að koma til landsins. Og þessi börn líka að reyna átt að sjá tungumálinu og menningunni á sama tíma og þetta akkurat svo hópur sem að þarf að huga sérstaklega að ef við ætlum að leyfa draumum þessara barna að rætast. Ég vil bara minna aftur á barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna sem auðvitað hér í fullu gildi og ég veit ekki hvort það mikið minnst á hann akkurat í þessum almennum aðgerðum, ég held hann jú. En við eigum kannski að hafa þann pappír oftar upp á borði þegar við erum að ræða þessi mál og þegar við erum að búa til stefnunar. Og það ekki flóknari það að það á auðvitað innleiða allan sáttmálan en ekki bara brota hann. Það bara hreinlega allt of sjaldan minnsta á þennan ágæta sáttmála. Nú að lokum varðandi þessa stefnu eins og komið fram hérna þá stefnan per se ágætis plagg en við viljum ekki láta þar við sitja, við viljum jú að það verði eitthvað veruleika innan þessara stefnu, þar að segja að henni verði fylgt. Og ég bara lokum tala það hversu mikilvægt það að börnin sjálf séu þátttakendur í að leggja grunn að menntun sinni og fá að hafa eitthvað þetta að segja og áallt þegar verið að taka ákvörðun börn og þeirra framtíð að þá á að hafa börnin með í ráðum. Takk.
Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar. Forseti ætlar samt að minna borgarfulltrúa einu sinni en á 21. grein og 24. grein samþykkta Reykjavíkurborgar borgarstjórn þar sem rætt ávarp borgarfulltrúa og ansvör. Þannig í þessu tilfelli myndi forseti telja að það hafi verið betra að ávarpa gagnrýni á ræðu annars borgarfulltrúans í ansvar beint á eftir ræðunni. En að því sögðu þá hefur borgarfulltrúinn Diljá Ámundadóttir sjálfsögðu rétt að veita ansvar. Já, mér langaði bara að benda á að ég var ekki að gagnrýna formann Flokk fólksins, heldur var ég í rauninni að taka hennar orð sem dæmi út af mikilli notkun á þessari línu og þessari orðræður sem ég tel vera orðin skaðleg fyrir þennan hóp sem mikið verið að ræða Ég veit að þessir sem hafa verið stimplaðir að geta ekki lesið sér til gagns, hafa upplifað sig sem svona framtíðar ónýtingar í þjóðfélaginu. Þannig að við skulum huga því. Formaður Flokks fólksins sagði heldur ekki að það geti ekki lesið sér til gagns, heldur ólæsir við útskrift úr grunnskóla og þar mikill munur á. Og þetta í rauninni bara dæma því mig langar mjög mikið að við förum að taka betri ábyrgð á þessari orðræðu vegna þess að ég tel hana vera skaðlega. Þannig að það var ekki gagnrýni á hana heldur tók ég þetta sem dæmi. Takk fyrir. Hefur Diljá Ámundadóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Já, ég þakka fyrir þessi orð borgarfulltrúans Diljár Ámundadóttur en þetta var náttúrulega ekkit annað en gagnrýni og það var greinilega farið yfir það aftur að hennar orðræða formanns Flokks fólksins Ingu Sæland hafi verið skaðleg. Þannig að mér finnst það bara ekki passa í þessum sal að vera að pikka í einhvern ákveðin formann einhvers flokks sem hér situr. Ég held að enginn hafi gert það. Allavega hef ég ekki gert það hérna að ég man eftir. Ég held að við höfum bara einbeitt okkur að þeim verkefnum sem við erum að sinna hérna og það sem hér á borðinu. Á dagskrá, ef ég má koma með athugasemd það sem forseti borgarstjórnar var rétt að segja áðan. Borgarfulltrúinn búinn að svara ansvari, þá væri kannski betra bara að tjá sig undir fundarsköp. Já, ok. Get ég fengið að tjá mig undir fundarsköp? Já, ef óskar borgarfulltrúinn Diljá Ámundadóttir að veita ansvari, nei, þá bara gjöru svo vel. Já, þá vil ég bara nefna það að það nú stundum þannig að þegar verið að halda ræður að það kannski næst nú ekki að meðtaka hvert einasta orð í ræðu fólk sér en þannig að það kemur fyrir að maður missir af því að óska eftir andsvari rétt á meðan ræðan þannig að en ég vil gjarnan að fulltrúi Flokks fólksins fær athugasemd sem þessa að forseti muni eftir að veita öðrum álíka athugasemdir ef svo ber undir og líka þá fulltrúi meirihlutans. Takk fyrir þetta og þá næst á mælendaskrá Alexandra Briem borgarfulltrúi. Forseti minni að vera með gríma. Takk. Borgarstjórn, forseti og aðrar góðar vættir. Þessar mundir eru spennandi tímar í skóla- og frístundastarfi í Reykjavík. Við erum búin að samþykkja nýtt úthlutunarlíkan, Edduna, sem tekur á fjármögnunarvanda, óskýrri ábyrgð og hlutverkum og innleiðir með skýrum hætti snemmtæka íhlutun og námstækifærastöðurinn LOI sem tryggir að við úthlutun fjármagns tekið tillit til samfélagslegra aðstæðna í skólahverfinu. Í skóla- og frístundaráði höfum við samþykkt nýtt metnaðarfullt skipurit fyrir skóla- og frístundasvið og innleiðing verkefnisins Betri borg fyrir börn hefur verið samþykkt á sameiginlegum fundi velferðarráðs og skóla- og frístundaráðs. Allt þetta í góðu samræmi við menntastefnu Reykjavíkurborgar til 2030
en hún var á sínum tíma tímamótaplagg, skrifuð í víðtæku samráði við almenning, við fagfólk í skólunum og við fræðasamfélagið. Hún hefur veitt okkur og starfsfólki á sviðinu skýrt umboð og hvatningu til þess að ráðast áfram í skýrar breytingar á skólastarfi til batnaðar, til dæmis þær sem hafa verið taldar upp í dag, bæði af mér og fleirum. Núna erum við með aðgerða áætlun menntastefnunnar fyrir árin 2022 til 2024 til umræðu. Í henni er útfært nánar hvernig áherslum innan menntastefnunnar verður háttað næstu árin og brugðist við breytingu sem orðið hafa á samfélaginu síðan hún var upphaflega samþykkt og í rauninni bara áherslum kannski endurraðað eða bætt við. Og þar ber kannski helst að nefna aukna áherslu á loftslagsmál, enda er það brýnasta verkefni nútímans og eðli málsins samkvæmt og snertir það málefni sérstaklega við yngstu kynslóðunum, en það fellur í þeirra skaut að takast á við þann heim sem við eftirlátum þeim, hversu sanngjarnt sem það kann að vera. En áherslan á geðheilbrigði, hún er líka mikilvæg. Í COVID hefur margt breyst í skólagöngunni, samveran hefur breyst, börn hafa í einhverjum tilfellum mist stöðuleikan og jafnvel að hluta samfélagslega stuðning sem skólinn og samfélagið þar getur veitt og bara, hvað segir við, samvistir með vinum sínum. Þetta hefur allt saman farið svolítið úr skorðum og það getur haft áhrif á geðheilbrigði, ég held við skiljum það öll, ég ætla ekki að málalengja eitthvað sérstaklega það, en það er mikilvægt að auka þessa áherslu á geðheilbrigði í kjölfarið. Persónulega fagna ég áherslu á læsi. Ég lít náttúrulega á það mjög víðtækt, þó að auðvitað sé grundvallarlæsi bara þetta að geta lesið texta og skilið hann mjög mikilvægur grunnur sem þarf að leggja áherslu á, sérstaklega framan af. En annars konar læsi, félagslegt læsi, tilfinningalæsi, fjármálalæsi, talnalæsi og alls ekki síst tæknilæsi eru líka alveg brjálæðislega mikilvæg. Það er mikilvægt að við undirbúum börn fyrir heiminn sem þau mæta, fyrir heiminn sem að þau eru jafnvel farin að mæta nú þegar í mun meira mæli en við gerðum á þeirra aldri. Hæfileikinn til að meta gögn, hvort tilteknar upplýsingar séu traustverðar eða settar fram í fjárhagslegum tilgangi einhvers fyrirtækis eða pólitískum tilgangi einhvers stjórnmálaafls eða eitthvað slíkt, er líka mjög mikilvægt. Mér finnst það að vera hluti af læsi. Að hærri stigum er læsi í rauninni ekkert ósvipuð bara virkri gagnrýnni hugsun, að geta metið aðstæður og gögn og lesið úr þeim á eigin forsendum, ekki á forsendum þeirra sem setja þau fram. Gagnrýnin hugsun er sennilega mikilvægasti eiginleiki sem borgarar nútímans geta tileinkað sér. Og allt byrjar það á þessari venjulegu læsi. Við þurfum að byggja kennslu þar á persónulegri nálgun. Það dugir ekki að ákveðnir hópar verði eftir á í grundvallarlæsi og texta, enda byggir öll önnur læsi að meira eða minna leyti á því að geta tileinkað sér þekkingu með lestri texta eða með virkri gagnrýnni hlustun. Þeir hópar sem verða á eftir í grunnlæsi eru því í hættu á að sitja eftir með læsina í víðara samhenginu. Kannski eru bækur og lestrarkeppnir rétta leiðin fyrir sum börn, kannski eru teiknimyndasögur rétta leiðin fyrir önnur, kannski skrif eða fréttalestur eða jafnvel samfélagsmiðlar í einhverri mynd rétta leiðin til að ná áhuga á læsi fyrir önnur börn. Markmiðið er nefnilega ekki að fella öll í sama mót, heldur bara það að tryggja með hvaða ráðum sem við getum að öll börn nái upp eins mikið til læsi og við getum við komið. Áherslan á sjálfseflingu í stefnunni er líka mjög mikilvæg. Það er sjálfsefling, félagsfærni og lýðræði. Það eru allt mikilvægir þættir og við þurfum að leyfa börnum og unglingum að koma að ákvörðunum sem þau varða. Gefa þeim tækifæri til að prófa og upplifa að virk þáttaka í lýðræði samfélagi skipti máli og geti haft áhrif á ákvarðanatöku. Það er líka mikilvægt að við eflum meðvitund mismunandi leiðir í lífinu, að börn upplifi að verknám og listnám séu jafngild og bóknám, ekki síðri eða verri möguleikar fyrir einstaklingin og ekki síður mikilvægi samfélaginu. En þó við þekkjum þetta flest og séum sammála þetta við hér inni, þá er það bara staðreynd að slíkir fordómar eru mjög lífsegir í samfélaginu í svona víðara samhengi. Mér allavega líður oft eins og ég heyri ennþá talað á þeim nótum í vissum afkimum. Auðvitað fagna ég líka áherslunni á menningarlega fjölbreytni, en það tengist inn í þessa sömu hugsun. Samfélagið sé okkar allra. Það á ekki að skipta máli hvaða menntabraut við göngum, hvert okkar litaraft eða okkar menningarbakgrunur sé og burt sér frá því hver okkar trúarbrögð séu ef nokkur.
að við, hvort að við búum við fötlun eða við mismunandi félagslega stöðu, kyngervi, kynhneigð eða breytur af slíkum toga. Annað sem skiptir máli líka aukin áhersla á viðhald húsnæðis. Það kannski svona praktískara mál heldur en margt af hinnu sem kannski meira háfleygt og heimsbyggilegt, en praktíkin skiptir líka máli. Bara húsnæðið sé gott og ekki heilsuskemmandi. Við sitjum ennþá uppi með vissa viðhaldsskuld frá því bara fljótlega eftir fjármálahrunið, þó svo að við höfum náð nýlega grunnlínu viðhalds upp í viðsættanlegt horf og komin á tiltölulega góðan stað með það, þá tekur þessi nýja áhersla réttilega fyrir það vandamál að við erum uppsafnaðan viðhaldsvanda frá því áður. Jafnvel bæði í beinu viðhaldi sem óuppgert og jafnvel skemmdum sem hafa orðið vegna þess vandamáls. Og við þurfum að vera snemmtæk í slíkri íhlutun líka. Og það gert í þessar áætlun. Við erum að fara í sókn í stað þess að vera í sífelldri vörn og bregðast bara við vandamálum þegar þeir brjótast fram með einhverjum óásættanlegum hætti. Þannig að lokum vil ég bara fagna þessar aðgerðaáætlun og þakka framtíðarhópnum og öllu okkar góða fagfólki sem kom að starfinu fyrir gott starf og góða aðgerðaáætlun. Takk fyrir. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá Jórunn Pála Jónasdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Það ýmislegt jákvætt á döfunni eins og sjá má á lestri aðgerðaáætlunar sem til umræðu undir þessum lið. Sérstaklega fagna ég áherslu á upplýsingu heilbrigð samskipti kynjanna og þá staðreynd að mörg börn hafa einhvern veginn aðgang að klámi mjög unga aldri. Það framfaraskref fyrir samfélagið að efla forvarnir og umræðu þessi mál. Ég kemst þó ekki hjá því að nefna atriði sem ég sakna að fái auki vægi. Ég vil nefna hér bráðger börn sem þarf að ávarpa og fjalla betur Hvernig námsumhverfi þeirra og hvaða áskoranir mæta kennarar með slíka nemendur í sínum hópi? Ég nefni hér einnig skort að mælanlegum markmiðum sem reyndar hefur komið hér oft fram í ræðum undan mér, en ég ætla ekki að stoppa lengi þar við. Að lokum nefni ég alþjóðlegan samanburð og samstarf. Flæði fólks, atvinnu og hugvits fyrir hraðar yfir landamæri en nokkur tíman og mun sennilega sá hraði bara aukast næstu árin. Nemendur þurfa að vera undirbúnir undir þessi skref og fylgja tölvutækninni sem vindur hratt fram. Að öðru leyti vísa ég til sameiginlegar bókunar borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem verður lesin upp hér á eftir. Máli sínu og næst á mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtdóttir. Forseti og borgarbúar, við erum að ræða hér aðgerðaáætlun menntastefnu sem leiðarljósið í öllu skóla- og frístundastarfi borgarinnar. En hvað með grunninn í skólastarfi? Ef við skoðum hann þá þarf að tryggja góðan grunn og afnema alla gjaldtöku sem fer fram í skólastarfi og tryggja skólinn sé staður þar sem að börn geti mætt og verið fullvissum að þau geti borðað með félögum sínum í skólanum án þess að gjaldtaka fari fram fyrir það. Það geta verið ýmsar ástæður fyrir því að foreldrar eða forráðamenn hafa ekki tök á því að greiða reikninga og fátækt, erfiðar aðstæður heima fyrir. En þessi grunnur, hann verður að vera tryggður að það kosti ekki að vera barn í skólanum. Ég lít svo á að þessi grunnur verða að vera í lagi svo allir hinir þættirnir sem að við höfum verið að fjalla og verið að nefna hér að við getum byggt ofan á það og komið þeim öllum í framkvæmd.
Það á ekki að kosta að vera barn í skólanum og það á ekki að kosta að komast í mat í skólanum ef að þú ert barn. Börn verja stórum hluta af deginum í skólanum og mikið nám sem fer þar fram og mikilvægt að við séum alveg tilbúin í daginn. Ég ætla að lesa bókun með leyfi forseta. Líkt og kemur fram í umfjölluninni með aðgerðaáætlun menntastefnunnar uppeldi og menntun barna og unglinga samfélagslegt verkefni sem á sér stað bæði með formlegum og óformlegum hætti. Fulltrúi sósíalista bendir á mikilvægi þess að skólarnir verði gjaldfrjálsir, að engin gjaldtaka fari þar fram. Þar þarf að afnema gjald fyrir máltíðir þannig að öll börn geti gengið að því vísu að þau geti borðað með fjölum í skólanum. Það er líka mikilvægt að maturinn nái til fjölbreyttra þarfa barna. Eitt markmiði í aðgerðaráætluninni fjallar að stuðlað verði að félagslegu réttlæti og jafnræði barna til náms og virkrar þátttöku. Til þess þurfa skólarnir að vera gjaldfrjálsir. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég fagna hér umræðu menntastefnu Reykjavíkurborgar sem borgarstjórn samþykkti einróma árið 2018. Að mínu mati þá er mikilvægasta verkefni skólakerfisins að tryggja öllum börnum jöfn tækifæri til að þroska hæfileika sína og efla með þeim sjálfstraust til að skapa úr hæfileikum sínum tækifæri og verðmæti. Þær aðgerðir sem við ræðum hér í dag eru margt góðar en það er eitt og annað sem maður saknar og ekki síst mælanleg markmið en á þau leggjum við sjálfstæðismenn alltaf mjög ríka áherslu. Þannig með þeim þá getum við best metið hvort og hvernig við höfum náð árangri. En ég ætla að lesa upp bókun okkar sjálfstæðismanna sem kjarnar afstöðu okkar til þessara mála og hún er svo hljóðandi. Í febrúar 2009 samþykkti borgarstjórn einróma að frumkvæði Sjálfstæðisflokks að hefja vinnu við mótun menntastefnu í skóla- og frístundastarfi Reykjavíkurborgar. Skólastefnan leggur áherslu á sköpun og almennt læsi sem er mikilvægur grunnur undir framtíðina. Mikilvægt er að tryggja faglegt sjálfstæði skóla, minnka miðstýringu og yfirbyggingu og færa fjármagn beint til kennara og nemenda að mati fulltrúa Sjálfstæðisflokks. Eins vilja fulltrúar Sjálfstæðisflokks auka jafnræði milli sjálfstæðra skóla og borgareigina. Mikilvægt er að fjármagn fylgi fyrirheitum. Án þess eru orðin tóm. Þá er gagnrýnivert að í aðgerðaráætluninni er ekki að finna nein mælanleg markmið, en án þeirra eru minni líkur á að árangur náist. Þá er vandi drengja í menntakerfinu mikill, en ekkert er minnst á hann í aðgerðaráætluninni. Ekkert er að finna aukið framboð forritunarnáms og forritunarkennslu í skóla- og frístundastarfi borgarinnar, en borgarstjórn samþykkti tillögu Sjálfstæðisflokks þess efnis einróma í desember 2018. Tölvur og þjarkar eru hluti af daglegu lífi flestra og munu verða enn veigameiri þáttur þegar fram líður. Forritunarkunnátta er í raun samskiptamáti við tölvur og því mikilvægur hluti af læsi 21. aldarinnar. Þá eru 1500 börn á biðlista varðandi sérfræðinga sem ekki er ávarpað. Lestri lokið. Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarstjóri Dagbjörn Eggertsson. Borgarstjórn, ég vildi bara draga fram sem hluta þessari umræðu hversu mikill styrkur það er fyrir borgina, skólana, menntun barnana út í skólunum að það við náðst svona rík og breið sátt menntastefnuna og þá sýn sem að í henni birtist. Það að framtíðarhópurinn komi núna með þessa aðgerðaáætlun endurspeglar þennan styrk því að þarna erum við eins og með stofnun Þróunarsjóðs grunnskóla og öðrum þeim verkefnum sem hafa farið af stað á grundvelli menntastefnunar að halda áfram og undirstrika að menntastefnan felur ekki aðeins í sér sýn og orð heldur aðgerðir og framþróun og deglan í menntamálum í Reykjavík hefur sjaldan verið meiri heldur en nú. Ég vildi aðeins blanda mér hér í umræðuna hjá þeim sem að hafa tekið alþjóðlegu athugunina PISA til umfjöllunar hér og sagt að við tökum hann ekki alvarlega á eitthvað hátt. Ég átta mig ekki alveg á því
við hvað er átt, því að ef við drögum saman það sem rannsóknir segja okkur PISA, að þá það rannsókn á menntakerfum og samanburði menntakerfa, og eitt af því sem stendur upp úr þar að áhersla á stöðlun, áhersla á styttra kennaranám og skóla sem einhvers konar staðlað færiband hafa fengið falleinkunn. Þau menntakerfi sem að hafa lagt áherslu á þetta hafa sum hver og flest verið að hrynja í mælingum PISA. Og þetta getur virkað þversanakennt, en skólakerfin sem að leggja mest áherslu á PISA standa sig alls ekki best á PISA, heldur að mörgu leyti afar illa. Og það var meira að segja komið upp hneykslismál þar sem að þjóðir sem að við höfum stundum vilja bera okkur saman við, eins og til dæmis Svíar, hafa fallið í þá gildru að í raun ekki láta öll börn taka prófið og sleppa því að láta börn sem standa höllum fæti taka prófið til að skora hærra í alþjóðlegum samanburði, en slíka niðurstöður segja auðvitað ekkert það sem að þessar alþjóðlegu könnunir ætla að mæla. Þannig að skólakerfin með höfuðáherslu á í raun aukin einkarekstur, stöðlun, mælanleg markmið og próf hafa ekki verið að standa sig í samanburðinum í þeirra alþjóðlegu rannsókn sem hér var verið að nefna. Þannig að við erum með stefnu sem að horfir frekar á barnið og lærdómsumhverfi þess sem markmiði sjálfu sér. Við erum ekki bara að horfa á menntunina sem kemur frá formlega skólakerfinu, heldur líka frá frístundarhlutanum, og við leggjum áherslu á jöfnuð, við leggjum áherslu á lýðheilsu og líðan eins og margir hafa komið hér inn á, en læsi í öllum skilningi þarna auðvitað grundvallar hugtak. Ég man það fyrir allmörgum árum að mér brá að ég hafði misskilið umræðan læsi. Ég hélt að læsisumræðan fjallaði börn sem kynni ekki stafina og gæti ekki lesið bækur. En eins og allir í þessum sal vonandi vita skortur á því að geta lesið sér til gagns alls ekki það. Heldur miklu dýpri skilningur á alls konar hugtökum, og ég held að það sem þurfa að taka inn í þá umræðu líka bara breyttur veruleiki fólks og fjölskyldna, snjalltæki, símar og alls konar svona aðra leiðir til þess að nálgast upplýsingar, mikið meiri hraði af vissu leyti og mikið meira áreiti. Og við sjáum af niðurstöðum kannana sem að verið var að kynna í dag í tengslum við dag íslenskunnar, að í ákveðnum aldurshópum á bókin undir högg að sækja, þó að Íslendingar séu ennþá þjóð sem lesi mikið, þá það býsna aldurskipt. Og ég held að það sé að hluta til vegna þess að ný kynslóð sækir upplýsingar og umgengst þær á allt annan hátt. En við eigum ekki einungis að tala það sem áskorun eða vandamál, þetta líka ákveðið tækifæri, og hinn mikla fjárfesting sem við erum að ráðast í sem hluta af stafrænni umbreytingu og betri tækjakosti og innleiðingu á notkun tækni í skólastarfi hluti af þeirri fjárfestingu og því sem við erum að bæta í varðandi skólamálin, til þess að ná utanum þessa þróun sem auðvitað líka áskorun fyrir kennara, áskorun fyrir einstaka skóla og börn sem að við viljum að geti látið drauma sína rætast á eigin forsendum. En innilegt hrós til þeirra sem að hafa leitt þessi mál og innilega þakkir til allra þeirra fjölmörgur sem voru reyndar þúsundir sem komið að mótu menntastefnunar og þeirra fjölmörgur sem hafa komið að þróunarverkefnum sem hafa farið þvert á leik, grunn og frístund í Reykjavík, og hrós til þeirra sem að hafa leitt innleiðinguna í framtíðarhópi menntamál, og hrós líka til borgarstjórnar fyrir að standa svona þétt á bakvið þessa góðu stefnu sem menntastefna Reykjavíkurborgar til 2030
Borgarstjórinn Dabi Eggertsson lokið máli sínu. Hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar og það Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn, það kannski þrennt sem ég langar að segja hérna sem viðbrögð við ræði borgarstjóra. Með þessu tala hans PISA hann þá að segja að hann trúi því ekki að 30% drengja geta ekki lesið sér til gagns og gamans við lok grunnskóla. Hvað átt við með svona orðræðu borgarstjóra? Hann svona hvetja til þess að við eigum ekki að líta til svona kannana eins og PISA-kannanir eða hvað. Síðan langar mig að benda honum á að allar skýrslur og kannanir, rannsóknir og hvaðan sem þær eru að koma, landlæknisembættinu, velferðarvaktin og fleiri eru að sýna fram á vaxandi og aukna vanlíðan barna með hverju árinu sem líður. Og þannig var staðan fyrir COVID, þannig að það er ekki alltaf hægt að setja allt á reikning COVID. Og loks langar mig að nefna þegar hann talar að við stöndum öll borgarstjórn þétt að baki þessari stefnu. Eins og hann hefur heyrt hérna að þá margt í stefnunni gott og mörgum þykir það hér, en hún hefur líka fengið mikla gagnrýni. Það vantar að nefna eitt og annað, við erum búin að vera að rekja það síðasta klukkutíman. En auðvitað erfitt fyrir minnihlutafulltrúa sem hafa, jafnvel þá sem ekki hafa komið neitt að þessari stefnu eða gerðinnar og var aldrei boðið til leiks í þeim efnum. Auðvitað erfitt eitthvað að vera á móti svona stefnu. Þetta jú bara pappír og maður lifir í þeirri vona að það verði reynt að fylgina eftir. Og hvaða flokkur vill ekki mögulega styðja við allt sem þó verið að segja eigi að gera gott fyrir börn. Svo eins og ég segi bara vonin og trúin að það verði eitthvað úr því. Það annað mál. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari borgarstjórn Dabi Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil nú bara byrja á því að þakka fyrir þessu spurningu. Þegar við erum að fjalla niðurstöður læsi við lok grunnskóla, þá erum við ekki að tala læsi í hinni almennu merkingu að vera læs og skrifandi. Við erum ekki að tala það. Við erum að tala miklu flóknar og sérhæfðara hugtak sem gengur út á það að kanna hvort að það sem þú lest, að þú getir heimfært það og notað það önnur orð og gert það skiljanlegt gagnvart öðru fólki og tengt það við alls konar aðra hluti sem er miklu dýpri skilning á því sem þú varst að lesa. Og það það sem að þessi nokkuð flóknu próf sem hefur reynst býsna erfitt að þýða merkja. Og ég ekki að segja að þessar fræðilegu skilgreiningar séu sérstaklega aðgengilegar. Það mjög erfitt að vera að læsa á þær, en ef þið bara farið í gegnum leitavél og sláið upp læsi, að þá getið þið speglað skilning ykkar annars vegar á því sem kallað almenn skilgreining og læsi og hins vegar þessi sérhæfðari. Og það þessi sérhæfðari sem að þessi próf að lesa, eru að prófa og ef að seinni spurningin að ég glíma þess við hana, hvaða ályktanir eigum að draga af PISA, það könnun ekki á hæfni einstaklinga heldur á skólakerfum. Og í stuttumáli sýnir hún að Reykjavík stendur sig betur en restina af höfuðborgarsvæðinu, sérstaklega ef tekið mið af félagslegum þáttum og hvað barnahópurinn hér miklu fjölbreyttari. En áhyggjur okkar ætti ekki síst að vera á landsbyggðinni sem hefur verið í algjörlega frjálsu falli. Algjörlega frjálsu falli í þessari könnun. Við viljum sækja fram og ætlum að gera það, en þetta stóra myndin. Þá hefur borgarstjóri Dabi Eggertsson lokið við að svara ansvari, veitir þá ansvari öðru sinni Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla nú ekki að vera að eyða meiri tíma í þetta. Mér finnst samt svona sérkennilegt þegar verður að leggja svona mikla orku í að draga úr áreiðanleika könnun eins og PISA. Ég held að við ættum bara að þiggja allar vísbendingar og forðast líka að vera að bera okkur saman við önnur sveitarfélög á landsbyggðina. Mér finnst það bara einhvern veginn passa inn í þessa umræðu. Við erum hérna sveitarfélagi Reykjavík og hér okkar ábyrgð
og við sendum líka bara góðar óskir til allar annara sveitarfélaga í þessum málum. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvaru sinni svara þá ansvaru sinni Dagur B. Eggertsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ef ég reyni að skilja það sem að borgarfulltrúin á við, að þá er verið að segja að ópersónugreinanleg könnun á skólakerfum, það er ekki notað til þess að bera saman skólakerfi, sérstaklega ekki milli landshluta ef að Reykjavík kemur betur út, heldur hvað? Það er beinlínis ekki hægt. Það er beinlínis ekki hægt að nota það til þess að kanna stöðu einstaklinga vegna þess að það er ekki gefið upp á nafn. Og meira að segja Menntamálastofnun hefur varað við því að nota könnunina til þess að meta árangur einstakra skóla vegna þess að könnunin er ekki hönnuð eða gerð til þess. Þannig að þá verður svolítið lítið eftir af áskorunum að taka PISA alvarlega. Ég geri það nefnilega, en mér finnst svo mikilvægt að við í allri umræðu skólamál, menntamál og PISA áttum okkur á takmörkunum þeirra könnunar og vörum okkur á því að elta ekki PISA í þeirri merkingu sem sumir hafa talað fyrir og sum heilu menntakerfin hafa fetað þá leið, að ýta til dæmis verknámi, listnámi algjörlega til hliðar eða leggja það af til þess að leggja aukna áherslu á lestur og stærðfræði, náttúrufræði, til þess að ná árangri PISA. Þetta hefur ekki leitt til góðs fyrir þessi menntakerfi. Þetta er ekki leiðin sem við erum að fara, að sjálfsögðu ekki, meðal annars vegna þess að við náðum samstöðum að það væri ekki skynsamlegt með fagfólkinu, með kennurunum, með foreldrum, nemendum og eiginlega heimsliði sérfræðinga sem var okkur innan handar við þessa vinnu og það er það sem gerir hana svo sterka og svo gott leiðarljós til framtíðar. Þá hefur borgarstjórn Dagur B. Eggertsson lokið við að svara ansvaru sinni með þá ansvarum lokið og síðastur á mælendaskrá þessu dagskráli Skúli Helgason borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka fyrir mjög góða umræðu hér í salnum þessar almennu aðgerðir menntastefnunnar. Við tókum eftir því að það voru ýmsir sem að vöktu athygli á því að þessar almennu aðgerðir að þær eru ekki útfærðir í smáatriðum með mælanlegum markmiðum og það er mér ráðum gert. Ég nefndi það í niðurlagi minna ræðu að næstu skref væru einmitt að leggja lokahönd á nákvæmlega það, útfærslu á aðgerðaáætlun með mælanlegum markmiðum, með ábyrgðaraðilum, tímasetningum og frekari útfærslu þeirra aðgerða sem hér eru birtar. Það er nákvæmlega sama aðferðafræði og við notum við menntastefnuna sjálfa. Þá voru lagðar fram almennar aðgerðir í 10 liðum. Við höfum reynda að gengi lengra með því að virkja sérstakann framtíðarhópa þessu sinni og kynna aðgerðirna sérstaklega í borgarstjórn meðan að stefnan sjálf var í forgrunni á sínum tíma. En sannarlega tek ég undir það sem að hér hefur komið fram. Það skiptir öllu máli að vera ekki eingöngu með almennt orðaða stefnu, heldur bæði einsetja sér að útfæra hana í smáatriðum í einstökum aðgerðum og tryggja síðan fjármagn til þess að þetta leiði til raunverulegra úrbóta og framfara út í feltinu. Ég vil þakka Diljá Ámundadóttur, Sóauka borgarfulltrúi sérstaklega fyrir hennar innlegg sem vekur okkur til umræðu skaðlega áhrif þessa einblína á þætti eins og PISA-niðurstöður að stór hluti nemenda, sérstaklega drengja, get ekki lesið sér til gagns. Það eru miklu fleiri þættir sem skipta máli. Þessi þáttur varðandi læsi skiptir máli og það er mikilvægt að takast á við hann. En þetta er engin stóri dómur yfir einstaklingum eða hæfileikum þeirra til þess að verða öfluga manneskjur. Og við þurfum að passa upp á þessa þætti. Hér var nefnt, Björn Gíslason benti á það að það mætti gera meira varðandi kynningar á verknámi og við tökum hjartanlega undir það. Við vil bara benda á það að því að Björn nefndi þetta Gíslason borgarfulltrúi og Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi sömuleiðis, myndu á tillögu fulltrúa Sjálfstæðisflokksins að efla náms- og starffræðslu og ég bendi á það að í almennu aðgerðinu sjálfseflingu, félagsfærni og lýðræði er að finna
nákvæmlega setningu sem vísar í þetta, efla náms- og starfsfræðslu með ráðgjöf og markvissum kynningum á fjölbreyttum náms- og starfstækifærum með leyfi forseta. Og ég tel að með þessu sé með skýrum hætti komið til móts við kjarnan í ágætri tillögu fulltrúa Sjálfstæðisflokksins og hún verður svo nánar útfærð eins og aðrir þættir í aðgerðaáætluninni sem að verður væntanlega lögð fram í byrjun nýs árs samkvæmt áætlun sviðsins. Það eru ýmsir þættir sem að við höfum til grundvallar. Hér hefur verið nefnt mikilvægt sé að nota gagnreyndar aðferðir, ég tek undir það og það er ávarpað í almennu aðgerðunum. Það þýðir auðvitað það að við séum að nota aðferðir sem að rannsóknir hafa sýnt að skili börnunum árangri og framförum. Það þarf að gera betra árangursmat á sérkennslu og sértækum stuðningi, tek undir það með Kolbrúnu Baldursdóttur, borgarfulltrúa. En það er auðvitað alls ekki rétt að fella þann dóm að menn hafi vaðið í villu og svíma varandi sérkennslu og stuðning við börn með sérstakar þarfir. Við erum með kennara, öflugan hóp kennara sem að hefur langskólamenntun að baki, kann vel til verka, þekkir sinn nemendahóp betur en allir aðrir og síðan eru fulltrúar skólaþjónustunar sem að vinna með kennurum í að búa til einstaklingsáætlanir, meta hvernig til hefur tekist og gera á þeim breytingar. En þarna má vissulega gera enn betur í framtíðin og það er það sem við skrifum hér inn. Það er ýmislegt sem að þarf að útfæra nánar eins og gengur að gerist varandi bráðgerð börn, varandi alþjóðlegan samanburð og fleira eins og Jórunn Póla Jónsdóttir, borgarfulltrúi, benti á. Læsi er læsi í víðum skilningi eins og Alexandra Brím, borgarfulltrúi, kom vel inn á og gagnrýnin hugsun er stór þáttur í sjálfseflingunni sem að við höfum sem einn af 5 megin þáttum menntastefnunar og pössum vel upp á að það sé í forgrunni. Þakka fyrir innlegg borgarstjóra varandi einmitt PISA, sannarlega ekki gallalus mæling og sporin hræða frá Svíþjóð eins og borgarstjóri nefndi, frá Bretlandi og Bandaríkjunum hjá þjóðum sem hafa farið flatt á því að innblýna á niðurstöður þeirrar könnunar. Ég þakka síðan bara öllum þeim sem hafa lagt gjörva hönd á þennan plóg. Þetta er verðmæt vinna, það bil 10.000 manns lögðu hönd á plóg við að móta stefnuna og fjölmargir bæst í hópinn í kjölfarið. Lesa lokum upp bókun meirihlutans. Hér er lögð fram tillaga að almennum aðgerðum menntastefnu Reykjavíkur fyrir tímabilið 2022-2024 en framtíðarhópur helstu haghafa í menntamálum borgarinnar hefur unnið að þeim allt árið. Aðgerðirnar skiptast í 10 liði sem saman mynda ákveðna forgangssögun varðandi innleiðingu menntastefnunar á komandi árum. Þar er að finna 10 áhersluatriði sem dæmi, loftslagsmál sem er stærsta viðfangsefni heimsbyggðarinnar þessar mundir, en líka er vert að vekja sérstaka athygli á þeirri áherslu sem lögð er á heilbrigði og vellíðan, með áherslu á geðheilbrigðismál sem verða enn veigameiri þáttur í kjölfar heimsfaraldursins sem hefur á vonum aukið andlegt og líkamlegt álag á bæði börn og starfsfólk. Tillagan almennu aðgerðirnar var send til umsagnar í öll foreldra og skólar og borgarinnar sem og til helstu haghafa formlega og óformlega menntun í Reykjavíkurborg. Á grunni þessar aðgerða verður lögð fram útfærð aðgerðaáætlun með skilgreindum verkþáttum sem verður leið kjarnin í starfsáætlun skóla og frístundasviðs 2022-2024. Aðgerðirnar eru tengda beint við áherslu stefnunar og eru liður í innleiðingu menntastefnunar sem gildir til 2030. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, lokið máli sínu, hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar og það er Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Ágæta borgarstjórn, mér langar bara að leiðrétta smá ræði í máli borgarfulltrúans Skúla Helgasonar. Ég var ekki að gagnrýna sérkennarana, þeir vaði í villu og svima, þeir eru undir miklu álagi og frábært starfsfólk og fagfólk sem er að gera sitt besta innan hver skóla. Það er hins vegar skóla- og frístundasvið sem hefur ekki þessa yfirsýn og ef þú hefur ekki yfirsýn þá er náttúrulega víst að maður vaði í villu og svima og það er það sem ég var að vísa í minni ræðu áðan. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar. Svara þá ansvari Skúli Helgason, borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég held að gott að fá þessa leiðréttingu varandi okkar góða starfsfólk og kennara, lið og aðra sérfræðinga út í skólunum. Yfirsýnin, það er mjög mikið búið að gera til þess að styrkja einmitt þessa yfirsýn með samstarfinu við velferðarsvið, þannig að við séum einmitt með samþætta
starfsemi, samþætt starf þessara tveggja lykilsviða borgarna, velferðarsviðs og skóla- og frístundasviðs, sem eru bæði að vinna mjög þétt og vel með börn og ungmenni í borgarlandinu öllu og eitthvað mesta fagnaðarefni hve vel hefur tekist að búa það í verkefninu Betri borg fyrir börn. Það mun styrkja mjög mikið þessa yfirsýn, engin spurning, og áherslan á einmitt frekara árangursmat mun koma okkur á enn betri stað í þessum efnum. Þá hefur Skúli Helgason, borgarfulltrúi, lokið við að svara ansvari. Ætlar borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir að veita ansvar öðru sinni? Nei. Þá ansvörum lokið og umræðunni einnig undir dagskrárliðinu og gengið til atkvæðagreiðslu. Eru allir í jú, og hérna má forseti biðja borgarfulltrúa sem eru á fjarfundi að vera mynd. Já, forseti sé það ekki. Hérna. Það verður kannski, ég skal opna Já, fyrir þig. takk. Já, takk hérlega. Þá til atkvæðagreiðsla hérna almenna aðgerðir menntastefnu Reykjavíkurborgar 2022-2024, sambærilega 13. lið fundargerðar borgarráðs frá 11. nóvember. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera. Þá dagskrárliðurinn samþykktur með 22 atkvæðum, einn borgarfulltrúi greiðir ekki atkvæði. Eru fleiri bókanir? Já, Kolbrún Baldursdóttir. Til að börn geti einbeitt sér að menntun, nýtt greind og styrkleika þarf að fullnægja grunnþörfum. Fulltrúi Flokks fólksins vill sjá borgina hlúa betur að þeim verst settu svo þau börn geti líka látið draumana rætast. Börn frá tekjulægstu heimilunum eiga að fá fríar skólamáltíðir. Einstæðir foreldrar eru oft þeir verst settu. Samkvæmt Hagstofu Íslands eru börn einstæðra foreldra í Reykjavík 7251 undir 18 ára. Gera má ráð fyrir að allir þeir sem eru með tekjur undir 442.324 krónum á mánuði þurfa að fá sérstaka aðstoð til að kalla ekki í fátækt. Komið inn á málþroska og lestrarfærni en ekkert hvort verið sé að mæla þetta. Nú búið að ákveða að einfalda stoðkerfi við börn með sérstakar þarfir og veita börnum þjónustu í nærumhverfi þeirra. Ekki farið að sjást í þetta enn. Fjölga á fagmenntu fólki en vandinn að fagfólk vantar. Séu þeir til, fara þeir annað því störfin laða ekki að. Þetta þarf greinilega að laga. Talað samstarfi hjúkrunarfræðinga á heilsugæslu Reykjavíkur, hvernig því samstarfi háttað spurt. Talað samstarf Reykjavíkur stofnanir ríkisins og að það samstarf skuli elt, ekkert bólar samt á aðgerðum í þeim efnum. Takk. Fleiri sem vilja lesa bókun? Nei? Ef svo ekki, þá gengið til næsta máls á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins neyðaratkvæði fyrir heimilislausar konur og fyrst á mælendaskrá Ragnhildur Aldu Vilhjálmsdóttir. Já, býð bara. Kæri forseti og ágæta borgarstjórn. Ég var að fletta í gegnum Instagram daginn þegar ég sá auglýsingu frá frú Ragnheiði. Þau voru að óska eftir gefins tjöldum og svefnpokum til að gefa skjólstæðingum sínum. Fyrir þá sem ekki vita þá frú Ragnheiður rekið á Rauða krossinum en þar einn hjúkrunarfræðingur og einn læknir sem keyra út hreinum sprautum og heilbrigðisaðstoð til fólks með vímuefnavanda. Ég vil bara nýta tækifæri fyrst ég hérna að hvetja kollega minna til að fara í gegnum geymsluna sínar og ef þeir skildu nú eigi eitthvað dót til aflögu. En ég vil líka biðja fólk að staldra aðeins við og hugsa þessa bón. Því að neyðin greinilega það mikil og úrræðin það fá
að við erum enn á þeim stað að vera að reyna að græja tjöld og svefnpoka fyrir fólk til þess að sofa úti í frostinu, í snjónum og í öllu gulu viðvörunum sem eiga eftir að koma. Fyrir vikið ætti ekkert að rauninni að þurfa að færa neinn rök fyrir því sérstaklega af hverju þegar ég segi að það sé bara hreinlega mikil þörf á neyðaratkvæði fyrir konur. Við vitum það öll, það bara hreinlega blasir við. Það er bara engin skortur á heimilislausum konum en það er hins vegar skortur á þjónustúrræðum. Þá sérstaklega þeim sem að grípa fólk beint af götunni og kemur fólki úr tjöldum. Úrræði þar sem að konur með vímuefnavanda geta gengið beint af stéttinni. Sama hvort það séu 9 ára heimilislausar, búin að vera heimilislausar lengi eða er að flýja heimili sitt vegna ofbeldis. Ef það er eitthvað jákvætt sem hefur komið til vegna COVID, þá var það þetta tímabundna neyðaratkvæði sem var opnað í Skipholti. Fyrir konurnar sem voru þar, þá breytti það öllu. Ekki bara það að komast í öruggt skjól, heldur að þar hafi verið sérherbyggi og sérbaðherbyggi, þannig að þær gátu baða sig í einrúmi. Þær gátu læst að sér, þær gátu skilið dótið sitt eftir án þess að vera hræddar að einhver væri að koma og taka það og kannski fyrst og fremst þær gátu ákveðið sjálfar hvort þær vildu vera inni eða úti. Af því að atkvæðinu lokaði ekkert yfir daginn. Þetta öryggi og frelsi var valdeflandi og það er lykilatriði fyrir árangur í þessum málaflokki. Valdefling. Ég ætla ekki að tala við ykkur eins og klassísku pólitíkus, ég ætla að tala við ykkur eins og hugsunarfólk. Því það er það sem við erum fyrst og fremst. Það er það sem við eigum öll sameiginlegt og það er það sem dróg okkur á þennan starfsvettvang. Starfsfólki sem vann í Skipholti hefur talað að þarna hafi verulega dýrmæt þekking skapast. Þarna rofaði til meðal þjónustuþega og sem hugsunarfólk þá vitið þið eins og ég hversu mikill fundur það er. Þessa þekkingu megum við ekki vera að missa frá okkur. Við erum alltaf að vera að gera okkar besta til að vinna í átt árangri fyrir þennan hóp. Og við getum svo vel verið leiðandi í þessu málaflokk á alþjóðavísu. Bara mjög auðveldlega. Það þarf bara hugsjón, metnað og það er eitthvað sem ætti að vera nóg framboð af í þessum sal. Það er því bara hreint út sagt algjör synd að þessu atkvæði hafi verið lokað til að byrja með. Ég bara trúi ekki öðru en við sem öll sammála það. Og ég átta mig líka á því að af öllum sveitarfélögunum hefur Reykjavík verið í fararbroddi í þessum málaflokk. En við eigum ekkert að vera bara að sætta okkur við það að vera aðeins betri en litlu sveitarfélögin í kringum okkur. Þetta mál er bara mun stærra en einhver metingur á milli pólitíkusa eða sveitarfélaga. Fólkið sem er að gista í tjöldunum, því er alveg slétt sama hvað sveitarfélag er að borga fyrir úrræðin. Það vil bara fá að sofa inni. Það vil bara fá að finna fyrir öryggi. Mér er raunin slétt sama hvort að við borgum brúsan eða eitthvað annað sveitarfélag eða ríki. Ég er bara í þeirri aðstöðu hér að geta látið raunverulega breytingu af mér leiða fyrir þennan hóp og ég ætla bara að gera mitt besta í því á meðan ég er hérna. Og það sem ég er að biðja ykkur að gera er að gera það sama. Af því þetta er pólitísk ákvörðun. Þið hér inni getið tekið ákvörðun hér og nú að vera sammála mér það þurfi að opna nýtt neyðaratkvæði fyrir heimilislausar konur og ég bið ykkur að taka undir með mér þegar ég segi að það er þessi virði að fjárfesta í úrræði sem virkar fyrir þennan hóp. Af því að þetta úrræði, það virkaði. Það nefnilega virkaði. Ég átt fleiri en eina vinkonu sem hefur lent á götunni á einhverjum tímapunkti. Eina þekkti alveg barnæsku og við vorum mikla vinkonur. Hún var alveg eldklár og var með stórt bros og mjög smitandi hlátur. Þegar við vorum að vera unglingar þá lést pabbi hennar og hún flutti og hægt og rólega þá bara hittust við sjaldnar og
og þar til að leiður okkur bara skildust alveg í menntaskóla. En þá var ég eiginlega bara alveg búin að týna henni. Ég frétti af henni í gegnum árin og söguna voru mislæmar því hún alltaf var mjög langt gengin fíkn. Á endanum þá náði þó að flytja erlendis eftir meðferð og það virtist að það bara gert gæfi munin því að hún hefur ekki flutt aftur heim og að mér vitandi gengur henni bara ótrúlega vel þannig úti. Þetta var bara kafli líf hennar og hann er núna búinn og flestir myndu bara lýsa henni í dag sem mjög mikill gæfikonu. Með stórt bros, smittandi hlátur og alveg eldklár. En það eru náttúrulega ekki allar konur með sögur sem að enda svona vel, eða með öðrum orðum bara fá að halda áfram með nýjum kafla. Og fyrir þessa konur, fyrir vinkonum mína, legg ég þessa tillögu fram. Hún er líka lögð fram með systur annar vinkonum minna í huga og bara allar vinkonur, frænkur, systur, dætur og mæður sem öll haft í lífi okkar og týnt í fíkn eða mist. Ég bið ykkur að samþykkja þessa tillögu fyrir þær. Ég bið ykkur að samþykkja hana núna. Ég bið ykkur að hafa kjarkinn til að samþykkja tillöguna einróma hér í þessum sal og þar með senda þau skilaboð út í samfélagið að ykkur og okkur er ekki sama þessar konur. Og ég bið ykkur að svæfa ekki tillöguna, ekki vísa henni inn í eitthvað ráð þar sem þú setja og safna ryki í einhverjum marga mánuði og róandi lífróður þar til hún er endanlega felld eða samþykkt sem einhver undantekning frá reglunni. Ég er að biðja ykkur að samþykkja hana núna. Kom þessi framkvæmd strax. Standi við stóru orðin, láti verkin tala og sýni kjósendum að ykkur er alvara og takið undir með mér þegar ég segi að við viljum fá nýtt neyðaratkvæði fyrir konur núna. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, byrja á að þakka fyrir þessa tillögu sem er fín og gott að fá tækifæri hér til þess að ræða þetta mikilvæga málefni sem eru heimilisleysi og ekki síst heimilisleysi kvenna. Í upphafi þessa kjörtímabils þá fór ég fyrir stýrihóp sem mótaði stefnu í málefnum heimilislausra með miklar og flóknar þjónustu þarfir og með samþykkt þeirra stefnu þá í rauninni varð algjör viðsnúningur á þjónustu Reykjavíkurborgar við þennan hóp. Við höfum auðvitað hafið þróun þjónustunar í skaðaminnkandi átt og byrjað að kaupa húsnæði til þess að geta verið með húsnæði fyrst í lok síðasta kjörtímabils en þetta er fyrsta stefnan þar sem að það er sett sem okkar markmið. Og við erum að vinna samkvæmt því. Við gerðum það ekki af því okkur fannst það bara rétt. Við gerðum það vegna þess að við leitum til þeirra sem hafa besta og mesta þekkingu á málaflokknum og þá er ég ekki bara að tala sérfræðinga og hagsmunaaðila, þetta er líka notendur þjónustunnar sem við töluðum við með ýmsum leiðum, bæði beint og með aðstoð annarra. Og við sameinuðumst þarna að leggja áherslu á skaðaminnkandi nálgun og hugmyndafræði húsnæði fyrst og horfa á lífsgæði fólks og að vinna að gagnkvæmri virðingu í vinnu með málefnum heimilislausra þar sem að sjálfsákvörðunarréttur hvers og eins er líka virtur að við verðum líka að virða það að sumir vilja ekki okkar þjónustu og við þurfum að hafa umburðarlyndi fyrir því og ávinna okkur traust. Þannig við lögðum upp með það að efla og auka sjálfsvirðingu notenda, valdefla einstaklinga og draga úr fordómum í samfélaginu og minnka þannig þann skaða sem heimilisleysi hefur á einstaklinga sem búa við heimilisleysi, fjölskylduna þeirra og samfélagið. Við lögðum líka áherslu á það að auka samstarf við ríki og önnur sveitarfélög af því að einfaldlega þar sem að mestur árangur hefur náðst, þar hefur verið mjög þétt samstarf meðal ríkja og sveitarfélaga og þá er ég að horfa á Finnland þar sem að 3 aðgerðaáætlanir hafa verið samþykktar. Ríkisstjórn Finnlands hefur lagt fram 3 aðgerðaáætlanir frá 2008 til 2016 þar sem að þau leggja fram fjármagn á móti sveitarfélagunum til þess að byggja upp húsnæði til að koma í veg fyrir að þurfa að nota neyðarskýli. Af því að neyðarskýli eru ekki eitthvað sem við viljum að séu
mikið til staðar. Og við fengum meðal annars hann helsta sérfræðinga Finna til að koma hér og tala á ráðstefnu sem við heldum með SÁÁ, Geðhjálp og Velferðarvaktinni sem var mjög gagnlegt. Fyrsta skiptir sem við vöktum athygli á degi heimilisleysis. Finnar eru komin miklu lengra en við, þeir eru farnir að horfa á aðra hópa og þeir eru bara okkar fyrirmynd að mörgu leyti, en tilbaka á okkar stefnu, hvet ykkur bara til að kynna ykkur það, þá fylgdi með henni aðgerðaáætlun til 5 ára. Og við höfum verið að vinna henni, samkvæmt henni síðastliðin 2 ár og ég get bara nefnt þar, við höfum opnað íbúðakjarna fyrir svokallar tvígreinda konur á Hringbrautinni, neyðarskýli fyrir unga karlmenn á Grandanum, við höfum keypt fjölda íbúða sem við höfum úthlutað í, við höfum samþykkt að opna áfangaheimili fyrir konur í Bata sem núna verið að gera upp og svo þarf ég ekki að minnast á smáísinn hérna. Við höfum styrkt vettvangs- og ráðgjafateymið verulega og á fyrsta fundi núna í desember á velferðarráði, þá munum við fá stöðumat á þessari aðgerðaáætlun. Þannig við munum fá bara stöðun á því hvar við erum stödd í því að innleiða hana. Og á sama tíma hef ég upplýst velferðarráð að við munum skipa stýrihóp sem mun fara yfir aðgerðaáætlunina og koma með tillögur að breytingum vegna þess að hún er núna 2 ára og það er bara eðlilegt að við, þó að stefnan standi velund fyrir sínu, að við uppfærum aðgerðaáætlunina og hef jafnvel óska eftir tillögum hverjir eiga að sitja í þeim hópi. En eins og á borgarfulltrúamuna þá höfum við reyndar núna í fjárfestingaáætluninni sem fylgdi með fjárhagsáætluninni sem við ræddum á síðasta borgarstjórnarfundi sett til hliðar fjármagn í það verkefni að gera upp húsið sem að hýsir neyðarskýli fyrir konur og aðlaga það hús að nútíma kröfum. Það er marg ávarpað í stefnunni að heimilisleysi kvenna er faldara vandamál heldur en heimilisleysi karla. Það hefur verið minna framboð að neyðargistingum fyrir konur vegna þess að þær hafa einfallega þurft minna á því að halda vegna þess að einhver hluta vegna að þá eiga þær auðveldara með að fá að gista annars staðar. Það er ekki endilega gott fyrir þær eða það er ekki endilega að minnka þann skaða sem heimilisleysi veldur þeim og þess vegna þurfum við að þróa þá þjónustu áfram. Þetta ávarpið í stefnunni og ég held að í fyrsta skiptið í rauninni í stefnu heimilisleysi á Íslandi er ávarpaður þessi munur á kynjónum og hvernig þau birtast okkur bæði sýnilega og hvernig heimilisleysi er mismunandi eftir því hvort þú ert karl eða kona. Það er alltaf skaðlegt en það er bara ekki eins. Og í stefnunni stendur orðrétt, ef ég má lesa með leyfi forseta, uppbygging þjónustu við heimilisleysi í Reykjavík hefur á undanförnum árum verið meira til þess fallin að mæta þörfum karla en kvenna. Ástæðan kann að vera svo að rannsóknir á þörfum einstaklinga með vímuefnavanda hafa verið gerðar á karlmönnum og blönduðum hópum. Húsnæðisvandi kvenna er oft dulinn og tilraunir til að mæta þörfum þeirra með sérstökum úrræðum hafa ekki borið nægilegan árangur. Þetta hreinlega er sagt í stefnunni og þar kemur líka fram að heimilislausar konur hafa oft þurft að ganga nærri sér til að fjármagna vímuefnaneyslu. Þær eru oft mjög útsettar fyrir ofbeldi. Þeirra vanda fylgir oft áfallasagur æsku og vitna þar í íslenska rannsóknir sem sýna að ríflega helmingur kvenna í heimilisleysi á Íslandi hafa upplifað ofbeldi í æsku og þær eru 4 sinnum líklegri til þess að hafa upplifað heimilisofbeldi og í mörgum tilfellum er ofbeldi ástæða heimilisleysisins en ekki endilega notkun á vímuefnum. Þetta er eitthvað sem er svolítið frábrugðið kannski meira hluta karla sem að lendi í heimilisleysi þar sem ástæðan er oftar notkun á vímuefnum og að þú forgangsraðar þeim fjármagni sem þú færð í það og þannig verður þau heimilislaus. Þannig að við settum það í aðgerðaáætlunina eftir að við höfum skoðað þetta að skoða sérstaklega heimilislausar konur og í aðgerðaáætluninni undir B-markmiði er talað að meta þörf á bráðabirgðahúsnæði, sérstaklega sem að miðar að því að mæta þörfum kvenna, að félagsbústöðum verði falið að kaupa 9 samliggjandi íbúðir fyrir konur þar sem verður veitt sólarhringsþjónusta, við erum búin að gera það einmitt, að opna verði íbúðakjarni sem hluta uppbyggingaráætlun fyrir 6 tvígreinda konur sem við erum búin að gera og að stofna verði til viðræðna við heilbrigðisráðuneytið hjúkrunarrými fyrir 10-15 konur og karla með miklar hjúkrunarþarfir og það höfum við einnig sett af stað. Nú undir yfirmarkmiði H þá er það ávarpað að við viljum fá rannsókn sem liggi fyrir heimilisleysi kvenna, þannig við viljum vita meira í samstarfi við háskólasamfélagið og það má í rauninni nefna það hafa verið gerðar rannsóknir á þessum 2 árum og að greina betur heimilisleysi meðal kvenna sem njóta þjónustu velferðarsviðs.
Við settum upp þetta tímabundna sóttvarnarhús fyrir alltaf 14 konur í senn í apríl 2020 sem var svona, sóttvarnaraðgerð og sem við lærðum bara gríðarlega mikið af. Og þær konur sem voru þar, sem voru fleiri en 14, vegna þess að það voru 14 á hverjum tíma, hafa allar fengið önnur úrræði í framhaldinu og þannig viljum við þetta neyðarskil í virki. Við viljum að fólk komi til okkur í neyð og síðan fái það einhvers konar betra, lengra, langtíma úrræði. Við buðum líka út rekstur konukóts, eða hvernig atkvæðs fyrir konur og ekki það að það sé hægt að græða þeim rekstri, en við bara vissum það að það væri úti þarna í samfélaginu eftir vill fólk sem hefur meiri þekkingu á þeirri sértæku þjónustu sem konur í heimilisleysi þurfa og Rótin hefur tekið að sér það verkefni og ég held að við erum líka að læra heilmikið af því og við fengum inn á síðasta fund ofbeldisvarnarnefndar einmitt fulltrúa frá Rótinni sem að komu með bara hreinlega greinargerð með sér sem þið getið lesið á heimasíðu Rótarinnar þar sem að þær bara fóru yfir mikið af þeirri reynslu sem að þær hafa bæði bara safnað að sér í gegnum árin en líka bara með því að reka þetta neyðaratkvæði. Og þær leggja náttúrulega alla áherslu á það við séum með kynjagleraugun á okkar stað þegar við erum að horfa á hópinn heimilislausa og við höfum verið svolítið, svona bara almennt, svolítið blind á þessar mismunandi þarfir kynjana og það er líka að nefna það að suma konur upplifa meira öryggi að gista í herbyggi með öðrum konum af því að þær eru bara upplifa mikið óöryggi af því að vera einar. Aðrar konur upplifa akkurat þvert öfugt. Það er nefnilega að það gæti verið ástæða til þess að skipta neyðarskilum frekar eftir aldri, frekar heldur en að vera að horfa meira á svolítið eins og við höfum gert með kallana, að taka yngri stelpurnar og konurnar frá. Og svo annað sem ég finnst vert að nefna, sem væri gaman að vinna með, eða skoða í það minnsta með ríkinu, að það er að útvika þessa skaðaminnkandi lyfjagjöf. Frá því að vera bara alltaf að horfa á það, hvernig getum við komið í veg fyrir skaða samfélagsins með því að útvega þeim sem eru háðir notkun vímuefna með sjúkdóma vímuefni og horfa á kannski hvernig við getum meira minnka skaða þeirra sem eru þarna. Þannig að ég vona að við höldum áfram að þróa þetta. Ég legg hins vegar til að þessari tillögu Sjálfstæðisflokksins verði vísað til velferðarráðs en það hún í rauninni í vinnslu þar, bæði sem aðgerð í aðgerðaáætluninni með heimilisleysi og síðan bara þessi sem við vorum að kynna núna, við erum að fara að breyta konukoti. Ég sá samantekt borgarfulltrúa sem að sýnir að 40% tillagna sem eru vísað þangað, yfir 40% eru samþykktar, þannig að ég held að þetta ætti að vera góð tillaga. Borgarfulltrúin komin yfir tímamörk. Þá hefur borgarfulltrúin lokið máli sínu á endanum, en næst tekur til máls, afsakið, einn borgarfulltrúi óskar eftir að veita andsvar og tekur til máls Örn Þórðarsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, hérna þakka formanni velferðarráðs fyrir sitt innlegg. Þetta spurning og hún nokkuð bein. Við höfum verið að tala í þessu máli ákveðið afmarkað tímabundi verkefni, sértækt úrræði á sérstökum tímum og það er rétt að ríkið hefur komið að því meðal annars með fjármagn og annað. Og ég svo sem þekki það líka og hef rætt að þegar ég fæ tækifæri til að tala inn í velferðarráði að ýmis verkefni sem ekki beinleinis á okkar könnu eða okkar sviði, þá meina ég við erum að takast á við úrræði fyrir einstaklinga utan sveitarfélagsins, að þá rétt og eðlilegt að eiga það samtal við annarkvort sveitarfélögin eða ríkið það hvort við getum ekki unnið okkur saman út úr þessu. Mér hefur fundist oft á tíðum heilmikið upp að það vanta að við tökum þetta samtal. Ég ætla að halda því fram og þekki það svo sem ágætlega líka úr öðrum áttum að önnur sveitarfélög eru alveg tilbúin í þetta samtal og eru alveg tilbúin til þess að koma að lausnum í þessum málum. Og þess vegna spurningin, hefur eitthvað verið látið reyna á það að halda áfram einhvers konar samstarfi einmitt á þessum sérstöku tímum sem nú uppi að koma með sértæk úrræði? Eða þetta bara svona svo sagan að tjekkinum að eigðan bara sjálfur? Takk.
Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar. Svarar andsvari borgarfulltrúin Heiða Björg Hilmisdóttir. Takk fyrir. Fín spurning frá borgarfulltrúanum Erni Þórðarsyni. Sannarlega, við höfum verið í samtali við bæði önnur sveitafélög og líka við ríkið og höfum sendt meðal annars erindi hreinlega til ríkisins beiðni bara ríkisstefnu í þessum málaflokki sem ég held að væri til mikilla bóta og boðið fram þekkingu og krafta í það verkefni. Við höfum líka hvatt önnur sveitafélög til þess að koma upp eigin úrræðum og við höfum náð samningum með mjög mörg það að þau borgi fyrir þær gistinætur sem að þeirra sveitungar eru nýta í okkar neyðarskýlum. Við viljum gjarnan sjá að fleiri sveitafélög byggja upp úrræði. Það er erfitt að vera heimilislaus, það er jafnvel ennþá erfiðara að þú þarft að flytja til Reykjavíkur þegar þú verður það, langt frá þeim ættingjum sem að þú átt eða ástvinum. Þannig að ég held að væri bara mjög gott ef að yrðu byggð upp fleiri úrræði. Akureyrarborg hefur verið, Akureyrarborg, heyrðu þetta? Já, ég er sko frá Akureyri en hefur verið að byggja upp úrræði og komið meðal annars upp smáhýsum sem ég bara til mikilla fyrirmyndar og ég held að við séum bara að læra inn á þannan vanda. Heimilisleysi hefur alltaf verið til á Íslandi en það er ekkert mörg ár síðan að var farið að vinna gegn því og Reykjavíkurborg var þar í fararbroddi og er ennþá í fararbroddi í þessum málaflokk og við sannarlega viljum gjarnan vinna með öllum og hvetja alla til þess að vera þarna á tánum. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari, veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, takk fyrir þetta. Gott að heyra það, þetta samtal eigi sér stað og ég fagnaði líka sérstaklega eins og að var að þetta þyrfti að vera á forsendum þeirra sem er að þiggja þessa þjónustu af okkur, ekki okkar. Þannig að lausnirnar þurfa að vera við þeirra hæfi, henta þeim og ekki bara þá við þeirra hæfi stöðu svona vegna heldur líka hvað var það búsetu nálað við fjölskyldu, ættingja og vini og umhverfi sem þau þekkja. Ég ætla bara að vona það að þetta samtal þeir haldi áfram. Ekki skal standa mér að liðsinna í því, þannig að bara gott að heyra að þetta sé í gangi. Takk. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúin Heiða Björg Hilmisdóttir. Þakka fyrir þetta. Mér langar bara að hvetja þessi góðu borgarfulltrúar sem eru hér og þeirra flokkar eru öllum líkindum að fara að móta ríkisstjórn. Að hvetja ríkisstjórn, komandi ríkisstjórn til þess að láta til sín taka í þessum málaflokki. Ég held að við öll Íslendingar myndum græða á því. Þá er andsvörum lokið, en ekki er hægt að fara í þriðja andsvar. Næst tekur til máls borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Hér erum við að ræða tillögu okkar sjálfstæðismanna neyðaratkvæði fyrir heimilislausa konur og ég heyri ekki annað heldur en að formaður velferðarráðs sé sammála því að það þurfi að gera bragarbót á því ástandi sem er. Ég vil aðeins bara til upprifjunar nefna það að við eigum ekki uppfærðar tölur, síðustu tölur sem hafa alltaf verið birtar heimilislaust fólk er frá 2017 og þá kom í ljós að heimilislausum hafði fjölgað mjög mikið, það bil tvöfaldast á 4 árum. Það kom líka í ljós að það hallaði á konur og við vorum öll sammála hér, bæði minnihluta og meirihluta, að við þyrftum að taka á þessu vandamáli upp á kjörtímabilsins og sumt hefur verið vel gert og annað hefði mátt ganga betur en ég skynjaði alveg þvert af flokka að við vildum öll taka á málinu. Heimilisleysi kemur til af ýmsum sökum. Ástæðurnar geta verið fjárhagslegar, heilsufarslegar eða áföll og
þær getur verið jafn mismunandi og einstaklingarnir eru. Við sáum það í byrjun kjörtímabilsins að sumir höfðu farið í Laugardalinn til að komast í skjól undir þaki hjólhýsa og aðrir voru einfallega á götunni og núna er staðan svo að það úrræði sem var komið upp núna í kringum COVID er farið og í raun og veru erum við komin hérna með snjóinn og okkur vantar þetta úrræði. Ég held að aðdragandinn að þessari tillögu núna í dag sé nægur til þess að við gætum samþykkt þetta því að tillagan lá fyrir borgarstjórnarfundi hérna fyrir 2 vikur síðan. Þannig að allir borgarfulltrúar ættu í raun og veru að vera búin að vinna heimavinnuna það vel að við gætum bara afgreitt þessa tillögu og samþykkt hana. Það er vissulega verið að vinna í málunum í ráðunum en það er ekki ástæðulausu sem að þessi tillaga er sett inn í salinn. Það er vegna þess að okkur finnst þetta ganga of hægt. Og til upprifjunar þá vorum við hérna í þessum sal 16. mars síðastliðinn þegar að einmitt 2 borgarfulltrúar okkar voru að leggja til að við færum í tölulega greiningu með ethos aðferð, að við værum að mæla heimilisleysi í Reykjavík aftur svo við hefðum sambærilega tölu við þær sem við höfðum 2017. Það var samþykkt samhljóða í þessum sal en nú er liðið meira en hálft ár og hérna við bíðum ennþá eftir að þetta sé klárað og auðvitað vonum við að gangi allt vel inn í velferðarráði en við teljum bara brýnt að fara í þetta úrræði. Og svona aðeins til upprifjunar þá stendur í títtnefndum og svonefndum meirihlutasáttmála með leyfi forseta. Aðstoð við viðkvæma og jaðarsetta einstaklinga skal ávallt ganga út frá valdeflingu og skaðaminnkun. Styðja skal við og styrkja verkefni á borð við í húsnæði fyrst og frú Ragnheiði. Sett verður á fót búsetu úrræði fyrir konur með geð- og fíkniefnavanda og skoða að koma upp neyslurýmum í samvinnu við heilbrigðisyfirvöld. Tilvitnun lýkur. Þannig að það er ljóst að þessi tillaga er í anda þess sem stendur í þessu skjali og í raun og veru er ekki eftir neina að bíða. Það er nefnilega eins og það heitir housing first. Það felst í því að við klárum málin. Við getum haldið áfram að skoðu en tilhlaupið er búið að vera nægt. Við erum með meira en hálft ár frá þegar við samþykktum með þessum sal að greina þetta og við erum búin að vera með 2 vikur frá því að þessari tillögu að fresta í þessum sal. Þannig ég hvet okkur öll til þess að sameinast að samþykkina hérna. Annars bara þakka ég fyrir gott hljóð og ég held að við ættum að klára þessu umræðu og hafa hana bara góða og heiðarlega. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúinn Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ragnhildur Alda María Viljánsdóttir, borgarfulltrúi, flutti hér tilfinningaþrungna opnun á þessum lið neyðaratkvæði fyrir heimilislausa konur og það er bara mjög gott. Þetta er hérna, ég vildi nú benda á það líka hérna í byrjun að það var nú undirritaður samningur milli borgarstjóra og félagsmálaráðherra hérna í fyrra stuðning við neyðarhúsnæði og þjónustuúrræði á vegum Reykjavíkurborgar fyrir tiltekna hópa og þetta var á COVID-19 tímabilinu þarna í fyrra. Nú það var 2 konar neyðarhúsnæði að ræða og annað þeirra var statt í Skipholti, að neyðarhúsnæði í Skipholti fyrir heimilislausa konur með svona fjölþættan vanda. Nú neyðarhúsið í Skipholti, þar sem úrræði var staðsett, hafði þá sérstöðu fram yfir önnur hefðbundin neyðarskýli að vera herbergjagisting sem kom mjög vel út og að sögn starfsmanna sem voru þarna, það voru nú 2 starfsmenn á vakt þarna,
þá kom þetta sem sagt mjög vel út og þjónustu þegar ánægðir með þetta. Nú, það er svo sem borgarfulltrúi Eyþór Arnalds fór ágætlega yfir þetta, ég ætla nú ekki að taka allt saman en eins og kom fram líka hjá borgarfulltrúi Ragnhildi Öldu að þetta er kostnað sennilega upp á 10 milljónir á mánuði sem er nú ekki svona kannski neitt ægilegt en það sem er nú kannski verst í þessu að það hallar verulega á konurnar í þessu þegar kemur að fjölda plássa í neyðarskýlum og það, við vitum það eru 40 pláss í gistiskýlum fyrir karlmenn eða neyðarskýlum og hjarðarskýlum 12 fyrir konur. Þetta er náttúrulega ef maður getur kallað þetta ójafnrétti eða því líkt, þetta er eiginlega ekki alls ekki nógu gott. Og við vitum það að konur verða sem er í þessari stöðu, þar verða fyrir ofbeldi og oft á tíðum slæmu og eru mun útsettar en karlmenn fyrir ofbeldi. Þannig að ég held að það er virkilega tímabært að gera eitthvað rót af því. Ég hefði viljað sjá að þetta er samþykktir og segi þetta er pólitísk staða og ég vil nú bara beina því til meiri hlutans að samþykkja þetta þannig að þetta sé þá bara, þetta er afgreitt, þetta er þjóðþrifamál. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Þetta er alveg ótrúlega frábær og nauðsynleg tillaga og ég svo tillöguflytjandi hvet alla borgarstjórn að samþykkja hana hér í dag. Ég vil hverfa með ykkur aftur til ársins 2018 að sumri. Það voru nýliðnar borgarstjórnarkosningar og það var mikið neyðarástand í málefnum húsnæðislausra í Reykjavík þá. Og við báðum neyðarfund og fengum neyðarfund og þar var öllu fögru lofað. En efndirnar hafa ekki verið miklar og við erum að sigla inn í 4. veturinn á þessu kjörtímabili og ekkert að sigla inn í veturinn er kominn, það er 16. nóvember í dag. Undir stjórn þessa meirihluta hefur ansi lítið verið gert. Og ég tel að það sé höfuðborginni til skammar, algjörlega til skammar. Hér er oft verið að vísa í önnur ríki og aðra stórborgir þegar þarf að réttlæta ykkur mál. Nú ætla ég að nota taktik meirihlutans og vísa hér í aðrar borgir. Við vitum það að þetta er málaflokkur sem að fylgir höfuðborgum. Þess vegna fullyri ég það og segi það hér að borgarstjóri og meirihlutin er algjörlega að bregðast þessu fólki. Og það er hreint með ólíkindum að þessu úrræði fyrir konur upp í Skipholti hafi verið lokað núna þegar veturinn er að skella á. Þetta úrræði var tekið upp í samvinnu við ríkið vegna ástandsins sem skapaðist vegna COVID. Mjög góð reynsla af þessu, tiltölulega ódýrt eins og hefur komið fram. Það stendur í greinagerðinni cirka 10 milljónir á mánuði eða 120 til 130 milljónir á ári og histi 15 konur. 15 konur. Þannig að það hljóta allir að sjá það að það getur ekki verið peningurinn sem að olli því að þessu úrræði var lokað. Hér talar formaður velferðarráðs, Heiða B. Hilmisdóttir, sífellt það að við þurfum að sækja á ríkið til að fá peninga til þess að sinna heimilislausum sem búa í Reykjavík. Jú, það er gott og vel. En þá spyr ég líka varaformann Sambands íslenskra sveitarfélaga, hina sömu Heiðu Björk Hilmisdóttir
borgarfulltrúa hér og formann velferðarráðs. Akkur þessi málefni ekki tekin upp af fullu viti og af alvöru hjá sambandi íslenska sveitarfélaga? Svo erum við með eitthvað millistykki sem heitir samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og maður bara heyrir ekki neitt af því að þetta sé neitt á dagskrá þar. Jú, við fáum alltaf ykkur fundagerðir eitthvað sem ekkert skiptir máli, sem á dagskrá þessara tveggja samtaka. Jú, það hefur verið að skrifa ykkurar greinagerðir með athugasemdir, með frumvörpun til Alþingis og eitthvað slíkt. Við minnum að vinna nú 35 manns hjá sambandi íslenska sveitarfélaga. Hvar stefnumörkunin? Hvar forgangsröðunin? Ég átta mig ekki á þessu. Og svo gólað á fjármagn frá ríkinu. Sveitarfélögin eiga forgangsraða í þessa grunnþjónustu. Annað stjórnarskrárbrot á þessum hópi. Þessu fólki sem má sér minnst í okkar samfélagi. Náunættingi minn að taka sér vaktir í konukoti, í sjálfboðaliðastarfi. Hún segir að það sé mjög gefandi og ég fékk nýja innsýn í það þegar hún fór aðeins yfir hvernig verklagið þar. Auðvitað hún bundin trúnaðarskyldu, þannig það var ekkert annað en verklagið sem hann farið yfir. Þetta agalegt ástand. Þegar konukot opnuð klukkan 5 á daginn, þá bíða heimilislausar konur þar eftir því að það sé opnað fyrir þeim svo það komist inn í hlíðuna. Ég minn aftur á. 4. veturinn kominn á þessu kjörtímabili. Þetta smáhýsarugl sem farið í, það verður engu skilað. Samkvæmt mínum upplýsingum býr enginn núna upp í Gufunesi. Formaður velferðarráðs leiðrétti mig ef að ég fer með rangt mál, en það vill enginn vera þar því það ekki almenningssamgöngur. Það þýðir ekkert að loka fólk inni. Án matar, án þjónustu og án aðfanga og án samgangna. Þannig að nú verður meirihlutinn að játa sig sigraði því að þetta smáhýsamál var algjört flopp og ég minna á það að það úrræði kostaði 500 milljónir. Ég sagði strax í upphafi sumarið 2018, kaupum gistiskýli, kaupum hótel, höfum þar sólarhringsþjónustu, alla þá þjónustu sem að þessir aðilar þurfa á að halda og það væri í fyrsta lagi langt betri aðbúnaður af fólkinu og þar auðvitað ekki langt betri þjónusta og alveg örugglega, peningalega séð, ódýrara. Á það var ekki hlustað, líklega því til að hann kom frá mér. Virðulegi forseti, ég ætla að lesa hérna upp bókun með leyfi forseta. Það með ólíkjundum að búið sig að loka sólarhrings neðaskil fyrir konur í fjölþættum vanda. Samkvæmt greinargerð með tillögunni kemur það fram að mikil ánægja hafi verið úrræðið hjá þjónustuþegum. Að auki kostnaðurinn tiltölulega lítill með við virði þjónustunar. Það gerir ekkert gagn að skrifa skýrslur og búa til stefnur. Neyðin núna, neyðin í dag. Myndir á neyðarfund sem haldinn var að sumri 2018 skömmu eftir borgarstjórnarkosningar þar sem öllu fögru var lofað í málefnum heimilislausra. Orðunum fylgdu litlar efndir. Þessi staða til skammar fyrir höfuðborg landsins. 4. veturinn skollin á síðan borgarstjóri og meirihlutinn lofaði hraðfara úrbætum í málefnum heimilislausra. Ekkert hefur gerst. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Heiða Björg Hilmisdóttir, gjörðu svo vel. Kærar þakkir fyrir það. Að segja að efndirnar hafa ekki verið miklar á framfylgd aðgerðar áætlunar í málefnum heimilislausra miklar flóknar þjónustuþarfir. Ber þess náttúrulega bara að merkja að viðkomandi borgarfulltrúi, Vigdís Hauksdóttir, hafi ekki kynnt sér málið nægilega vel. Ég bara legg til að borgarfulltrúar kynnist sér vel það stöðumat sem við erum að fá núna. Ég fór yfir það í minni ræðu hvað við höfum gert ótrúlega margt á þessum stutta tíma á 2 árum. Við höfum opnað fjölda úrræða, ný neyðarskýli, húsnæði fyrir konur með tvígrændan vanda sem áður voru áttu nánast hvergi skjól.
Við höfum nærið því tvöfaldað það fjármagn sem fer í málaflokkin. Við erum búin að úthluta 69 einstaklingum varanlegri búsetu. Þetta sko, það af svo mörg að taka að ég bara sem formaður velferðarráðs Reykjavíkurborgar er bara mjög stolt fyrir hönd minnar borgar. Það þýðir ekki að verkefnin séu búin, það þýðir ekki að þau séu ekki fjölmörg eftir, en við höfum líka náð mikilli þekkingu saman þann raunveruleika sem að heimilislausar konur sérstaklega búa við og erum að nýta okkur það í því að þróa þjónustuna áfram. Það var einfallega þannig að það voru ekkert allir 100% ánægðir með úrræði sem var í Skipholti og við ætlum að læra af því. Það bara alls ekki þannig að það búi enginn í Gufunesi, það bara ekki rétt. Varðandi stefnumörkun sambandsins, þá eru það kjörni fulltrúar sem að móta stefnu sambandsins á hverju kjörtímabili í upphafi þess kjörtímabils. Ég man ekki eftir því að neinn af sveitarstjórnarfulltrúum Miðflokksins hafi barist fyrir því þar að heimilisleysi væri sett á oddinn, en við höfum þó gert það, þó það sé ekki inn í stefnumörkuninni. Við höfum tekið það fyrir í félagsmálanefnd og við höfum sem Reykjavíkurborg sendt bréf á velflest sveitarfélög landsins, við höfum sendt ráðherrabréf og þetta hefur verið fjallað víða að okkar frumkvæði. Borgarfulltrúnum við lokið við að veita andsvar, svarar andsvari borgarfulltrúnum Vigdís Hauksdóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Það náttúrulega alveg dæmalust hjá þessum meirihluta að þegar málefnaskortur að grípa þá í það ráð að maður hafi kynnt sér málin. Ég get upplýst formann velferðarráðs Heiðu Björg Hilmisdóttir það að ég kynnti mig skýrslu umboðsmanns Alþingis mjög vel sem kom út í upphafi kjörtímabilsins þar sem Reykjavíkurborg fekk algjöra fallengun. Og þó að sé verið að tína hér til ykkur atriði sem hafa komið til framkvæmda, þá það ekki miðað við þær efndir sem okkur í minnihlutanum voru gefnar hér á þessum neyðarsumarfundi 2018. Þó það nú væri að eitthvað það hefur verið gert. Það eru komið 4 ár, þó það nú væri. En ég minni aftur á það að það skollin á 4. veturinn þessu kjörtímabili og vandinn fjölþættur, mjög fjölþættur. Ég misti af því hvað borgarfulltrúin sagði varðandi það að ég eða ykkur í bæjarfulltrúa Miðflokks hefði ekki verið að berjast fyrir húsnæðislausum. Ég vil biðja borgarfulltrúum að fara aftur með þá fullyrðingu svo ég geti svara fyrir hana. En þetta náttúrulega eins og allt annað og ég hvet borgarfulltrúan til þess að lesa og rifja upp aftur skýrslu umboðsmanns Alþingis sem að Reykjavíkurborg fekk algjöra fallengun í. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari, veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, takk fyrir það. Það auðvitað með nokkrum ólíkindum að fullera fyrst að ekkert hafi verið gert á þessu kjörtímabili og vísa síðan í skýrslu frá umboðsmanni Alþingis sem að kom út áður en þetta kjörtímabil hófst í upphafi kjörtímabils, áður en við gerðum aðgerðaáætlunina sem við höfum verið að framfylgja síðustu 2 ár og við höfum í rauninni bætt verulega í og gert ótrúlega margt, meira en ég þorði að vona og meðal annars vegna þess að það hefur verið full sátt í borgarstjórn að leggja áherslu á þennan málaflokk og ég held að það hafi verið okkur mikið gæfuspor. Borgarfulltrúin spurði með stefnu Sambands íslenskra sveitarfélaga hvar heimilisleysi væri þeirri stefnu. Sú stefna mótuð í upphafi hvers kjörtímabils á þingi allra landsfundarfulltrúa og ég man ekki til þess að neinn borgarfulltrúi eða sveitarstjórnarfulltrúi Miðflokksins hafi nefnt það að það væri viljið þeirra að sjá þennan málaflokk þar inni, frekar heldur en aðri sveitarstjórnarfulltrúar. En við í félagsþjónustunefnd sambandsins höfum engu að síður fjallað heimilisleysi og ég var einfaldlega bara að svara þeirri spurningu. Stefnumótunin gerð þar á þeim lýðræðislega vettvangi. Það sú stefna sem að sambandi vinnur að allt kjörtímabilið. En nú bráðum hefst nýtt kjörtímabil og við skulum bara passa það í sameiningu að við upp á næsta kjörtímabils þá verði þetta skýrt og skilmerkilega sýnilegt í stefnu Sambands íslenskra sveitarfélaga að þetta sé málefni sem við viljum vinna að í sameiningu. Til að árétta það að það engum vísa frá neyðarskýlum Reykjavíkurborgar. Það enginn að gista úti vegna þess að hann færi ekki inni. En það þannig að það fólk sem ekki treystir þjónustunni nægilega mikið til þess að þiggja þá þjónustu. Og að því erum við að vinna
Fyrir því kunna líka vera aðrar ástæður og við þurfum bara að læra af því. En það er ekki sérstakt markmið að fjölga neyðarskýlum. Það er sérstakt markmið að fjölga varanlegum búsetuúrræðum. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Já, forseti, ég þakka kærlega fyrir þetta andsvar úr því að hér er verið að vísi það að sé ykkur stefna hjá sambandi íslenska sveitafélaga mótuð í byrjun kjörtímabils, þá er rétt að árétta það að það hljóta allir hér á höfuðborgarsvæðinu allavega að sjá þann vanda sem komin upp í Reykjavík og þó þessi mótuð ykkur stefna í upphafi kjörtímabilsins þá hlýtur að vera hægt að grípa inn í neyðarráðstafanir af hálfu sambandsins þannig að sambandið fari í skoðun innanhús og reyna að ná peningum í þessa málaflokka frá sveitafélögunum. En sambandið er bara alltaf komið í þá stöðu að það er bara bent alltaf á ríkið og ríkið á bara að koma með peninga inn í allt. En varðandi það að hér er fullyrt að það hefði, ég sé að segja það að lítið hafi verið gert en borgarfulltrúin Heiða B. Hilmisdóttir segir að þau hefur mikið gert, þá skulum við bara láta það liggja milli hluta. Við erum ósammála um það, en ég árétta það að ég hef alltaf stutt það og stuttar tillögur sem hafa verið til úrbóta í velferðarmálum hér í borgarstjórn og borgarfulltrúin veit það. En að öðru þegar er verið að tala hér að skýrsla umboðsmanns Alþingis hafi ekki gild en þó sé verið að vinna þessa áætlun og þeirri skýrslu, þá minni ég á að Samfylkingin er búin að sitja hér við stjórnartaumanum frá meira og minna frá 2010, þannig að þetta var víst á vakt þeirra flokka sem eru nú að mynda meirihluta, það er Vinstri grænna, Samfylkingar og Pírata, þannig að þessi áfellisdómur féll á þessa flokka á síðasta kjörtímabili, þannig að borgarfulltrúin skal átta sig á því, þannig að þetta er á þeirra ábyrgð. En ég minna það þýðir ekki að kjafta, skrifa skýrslur og skrifa stefnur ef að efndirnar eru engar. Það bara einfaldlega gengur ekki upp. Þannig stendur þetta mál að okkur voru gefið hér loforð að sumri 2018 og það hefur ekki verið staðið við þau. En það er gott að borgarfulltrúin leiðrétti það. Ef það er búsett í Gufunesi þá er það fínt, en ég hafði aðrar upplýsingar. Það er blengið. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni, ekki hafa fleiri óska eftir að veita andsvar. Næst í pontu er borgarfulltrúin Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Forseti var ekki alveg skýr með það hvort að sú ræða hefði átt að loka umræðinni. Nei, allt í lagi, gjörðu svo vel. Glemdi ekki grímur minni hérna á það, Já, ég sækir það núna, Herri, ég vil þakka fyrir ræðumönnum fyrir sín innlegg. Mér langar líka að útskýra aðeins af hverju þetta neyðaratkvæði virkaði og af hverju neyðaratkvæði skipta máli og leiðir þetta aðrar rangfærslur. Það skiptir ekki máli við hvernig hún talar. Allir sem þekkja til að vinna í þessu málaflokk eru sammála að það vantar fleiri úrræði fyrir þannig hóp kvenna. Úrræðin sem er sérstaklega verið að kalla eftir eru einmitt svona lágþröskuldsúrræði. Eins og neyðaratkvarf. Því að konukvóta er bara því miður alveg sprungið. Það bara kom bersýnilega ljós þegar að skipholdið var opnað því að eftirspurnin var bara það mikil. Ástæðan fyrir af hverju lágþröskuldsúrræði eru einmitt svo mikilvæg er hreinlega svo að konur þurfa að líta á það eins og borgarfulltrúin Heiða Björg Hilmisdóttir kom inn á í ræðu sinni áðan og svörum að konur þurfa að líta á það sem raunverulega möguleika að komast í skjól, strax í skjól, eða þær skildu missa heimilið sitt eða gistinguna, eða þær skildu missa þessu ótryggu gistingu sem það kunna vera í. Það þarf bara að vera einhver raunverulegu valmöguleiki fyrir þær svo þurfi ekki að reiða sig þá einmitt á það að gista einhvers staðar annars staðar og veigra sig frá því að leita í þessi þjónustúrræði sem við erum að bjóða upp á eða viljum bjóða upp á. Það er þess vegna fyrir vikið til dæmis ekkert úrræði til fyrir heimilislausa konur sem eru með vímuefnavanda og að flýja heimilisofbeldi. Það er bara staðreynd. Ekki nema þá mögulega konukvót, en það er bara kannski ekkert endilega sama og það sem þær er leiti. Þannig að það er bara vegna þess aftur að konukvót er bara svolítið vel sprungið og það er bara það mikil eftirspurn að þá er bara ekkert úrræði til þar sem að kona sem lendir í heimilisleysi getur gengið beint inn og verið alveg 100% viss að hún muni koma strax í gistingu. Það er alltaf einhver bið fólkin
Stundum engin bið fólkin ef viðkomandi heppinn. En þetta óöryggi það sem gerir þetta fráhrindandi. Þess vegna vantar okkur fleiri neyðarákvörf, svo viðkomandi þurfi ekki að vera óöryggur það að hann komi strax inn beint á götunni. Úrræði sem hér lagt til að verði samþykkt af okkur sjálfstæðismönnum var ekki bara mjög árangursríkt því að eins og hún ágæta Heiða Björg Hilmarsdóttir borgarfulltrúi kom inn á að þá hafa allar konurnar sem leituðu í Skipholt fengið inn í framhaldsúrræði. Það að segja nákvæmlega sem segja þar árangurnana. Þannig var það góður árangurinn af þessu úrræði að allar konurnar vildu halda áfram í þjónustunni. Ég ætla bara að biðja fólk aðeins að staldra við það. Það 100% árangur. En þetta úrræði var líka bara rosalega hagkvæmt með við önnur og það var rosalega einfalt í framkvæmt. Og ég veit bara til dæmis af því að það stendur gistiheimilið til boða fyrir borgina til að breyta í neyðarákvarf eins og Skipholtið. Ég var bara að fá fregnir af því. Þannig að þetta sko það einfalt að setja þetta í framkvæmt strax í dag að ef þetta samþykkt hér núna að þá gætu við verið komin nýtt neyðarákvarf kannski bara jafnvel fyrir jól eða allan beint eftir jól. Þannig að rauninni snýst þetta allt það. Viljum við fá þetta bara núna strax og annað þörfni núna strax eða viljum við taka sensun að bíða eitthvað og sjá hvað gerist? Ég ætla aðeins líka að laga annað, eða sem leiðir þetta annað, að þegar að tillögur eru sendar í velferðarráð úr borgarstjórn, en þess að ég tók þetta allt saman, að þá eru langflest þeirra feldar eða sendar eitthvað staðar í stýruhópa þar sem engin veitur hvað verður þar vegna þess að það verður ekki lengi tekin ákvörðun af velferðarráð að gera, heldur stýruhópinn þá að taka ákvörðun hvort hann vilji framfylgja þessari tillögu. Að þeim örfáu sem voru þá samþykktar, að það var aðeins ein samþykkt óbreytt og það var blessaða talningin sem ekki enn komin til framkvæmda eftir því sem við best vitum. Hinum var öllum breytt og sumar orðnar alveg hálf getulausa með að hvernig liti út í upphafi, ef ég á að segja eins og Þannig að það bara, þú veist, það væri algjört kraftaverk ef það tækist að samþykkja þetta þá í velferðarráði og ég náttúrulega trú alveg á kraftaverk, þannig að hver veit. En annars sem ég vil líka tala það að því miður, þrátt fyrir því sem haldið fram hérna áðan, að þá bara, þessi tillaga ekki í vinnslu í velferðarráði. Ég bara gerði heimavinnunar mína mjög vel áður en ég lagði hana til og það engin vinna farin af stað til þess að framkvæma neitt í líkingu við þessa tillögu. Þó kannski það standi eitthvað tímann til að þá bara engin vinna hafin og hún ekki á döfinni og það einmitt vandamáli því að kjörtímabilið að klárast. Við getum farið heim núna og sofið örugg þó það sé bið vegna þess að við höfum hús til þess að sofa í. Þessar konur þola ekki biðina af þessum ástæðum. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti. Ekki ber að efast góðan vilja borgarfulltrúans Ragnhildar Öldu Vilhjálmsdóttur í þessu máli. En eins og farið hefur verið yfir, þá eru mál þeirra kvenna sem dvöldu í úrræðinu í Skipholti í farvegi og þær hafa allar fengið aðrar lausnir. Á sama tíma má benda borgarfulltrúanum á að líta sér nær, en flokkur borgarfulltrúans hefur ítrekað skipað sér í lið með þeim sem vinna gegn framgangi heimilis fyrir heimilislaust fólk, húsnæði fyrst verkefninu. Sama á hvaða forsendum einhver mótmælir staðsetningu slíkra húsa. Má treysta á að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins munu standa þar þétt að baki. Ef þeim fulltrúum eins andum fólk sem stendur í heimilisleysi og hægt væri að ímynda sér út frá eldræðu borgarfulltrúans, þá ættu þau að íhuga það alvarlega að raða þeim hagsmunum hærra en öllum mögulegum og ómögulegum mótbárum sem einhver getur talið til, smáhísum til foráttu. Það eins og við höfum séð hér í dag komið annað hljóð í strokkin. Ætli það sé rjómi að verða að smjöri eða ætli það séu kannski prófkjör á næsta leiti.
Ég fagna því ef það allt í einu komin áhuga á því innan raða Sjálfstæðisflokksins að gera vel við heimilislaust fólk, því hingað til hefur það ekki verið mín tilfinning. Ég vil nefna brot af sögu þess verkefnis að koma niður smáhýsum fyrir heimilislaust fólk í Reykjavík á kjörtímabilinu. Brot af sögu þess verkefnis. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í skipulags- og samgönguráði sátu hjá við afgreiðslu deiliskipulags vegna smáhýsa, heimila og skaðaminnkandi úrræða fyrir heimilislaust fólk 10. júní 2020. Sama gerðist 25. júní sama ár í borgarráði. Ekki skánaði það í ár. Í apríl og september í ár kusu fulltrúar Sjálfstæðisflokksins gegn smáhýsum, heimilum og skaðaminnkandi úrræðum fyrir heimilislaust fólk. Þetta fann ég með örstuttri leit, dæmin eru mun fleiri. Á fundunum hefur verið bókað svohljóðandi 10. júní 2020 með leyfi forseta. Mikilvægt að búsetuúrræði séu í sem mestri sátt við íbúa. Ekki gert ráð fyrir búsetu samkvæmt gildandi deiliskipulagi, þá óljóst hversu tímabundið þetta úrræði verði. Það allt fundið til foráttu. Eftirfarandi var bókað í borgarráði 25. júní 2020 með leyfi forseta. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks telja gríðarlega mikilvægt að kynna valkosti betur fyrir íbúunum þeirra hverfa í Reykjavík þar sem fyrirhugað að koma fyrir smáhýsum. Mikilvægt að þessi úrræði séu í samráði og betri sátt við nærumhverfið og betur sé vandað til allrar vinnu þegar kemur að skipulagi og samvinnu við væntanlega nágranna. Þá mikilvægt að úrræði sem þessi séu í samræmi við gildandi skipulag. Allt fundið til foráttu. Það enginn sem þarf að auglýsa neitt eða spyrja neitt það þegar ég að fara að finna mér heimili á einhverjum stað. Undarlegt að það sé verið að sýna þessi viðhorf gagnvart þessum hópi sem þarf nú frekar á stuðningi okkar að halda heldur en svona fordómafullum viðhorfum. Bókaða fulltrúum Sjálfstæðisflokksins á nokkrum fundum. Mikilvægt að taka á vanda húsnæðislauss fólks með raunhæfum og góðum lausnum. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks leggja áherslu á að Laugardalurinn fá að vera í friði fyrir íbúaáformum. Allt fundið til foráttu. Ég vil ítreka þetta, dæmin eru fjölmörg. Þetta eru sem sé bara nokkur dæmi þau viðhorf sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur hingað til staðið fyrir. Ekki fyrir mannréttindi jaðarsetts fólks, heldur nimbíisma, ekki fyrir mannréttindi jaðarsetts fólks, heldur fordóma. Ég vil einnig minna á að fulltrúar flokksins voru í forsvari fyrir fordómafulla umræðum Hagasel og heimili fólks með geðföllun árið 2019. Dæmin eru ansi mörg. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa ekki hingað til talað fyrir hagsmunum eða mannréttindum jaðarsetts fólks heldur þvert á móti. Mannréttindi jaðarsetts fólks virðist ekki vera í forgangi hér. En allt í einu í dag virðist það snúa einhvern veginn öðruvísi við. Ég spyr mig hvers vegna. Þvert á móti talað stanslaust að við séum svo ofsalega skuldsett, að illa sé farið með fé, þrátt fyrir að við séum að gera langmest í þessum málaflokki. Nú allt í einu barið á okkur fyrir að gera ekki nóg. Ég get svo sem tekið undir það að það þarf að gera enn meira og ég fagna því að sjálfsögðu að fá stuðningur þessari óvæntu átt. Spurningin bara hversu trúverðugt og raunhæft það að Sjálfstæðisflokkurinn myndi virkilega standa við stóru orðin ef hann fengi tækifæri til. Nú korter í prófkjör og kosningar hentar vel að láta eins og Sjálfstæðisflokkurinn sem ofsalega mikinn áhuga á málefnum heimilislauss fólks með flóknar stuðningsþarfir eða annarra jaðarsettra hópa sem ég hef hingað til ekki orðið vör við þar sem fulltrúarnir hafa haft tækifæri til að hafa áhrif á málaflokkin eins og ég hef rakið í örstuttu máli. Gott og vel. Greinum stöðuna varðar akkurat þessa tillögu og tökum upplýsta ákvörðun. Það faglegt og þannig vinnur þessi meirihluti og þess vegna verður tillögunni vísað til velferðarráðs þar sem fjölmargar tillögur minnihlutans hafa sannarlega notið framgöngu. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. 3 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar og verður því andsvarstími styttur í 1 mínútu. En fyrst það Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Heyru, það ágæti forseti og borgarstjórn, það bara var svo margt í þessari ræðu fyrir utan hrósti mín það ómerkilegt og ég ætla ekki að fara að telja það upp. En það ljóst að borgarfulltrúarnir þurfti að fara að draga fram mjög bjagaða mynd af hlutum til þess að fela sig á bak við það að viðkomandi ætla sér ekkert að samþykkja þessa tillögu. Þannig að þá svolítið áhugavert að skoða það að það verið að skjóta á okkur fyrir einhverjar einstaka athugasemdir við hinn og þessa staðsetningu en á sama tíma treysti borgarfulltrúarnir sér ekkert til þess að samþykkja tillöguna. Þannig þetta ekki bara alltaf auga fyrir auga við öndum öll blind. Hvernig væri þá bara mögulega að samþykkja þessa tillögu og sýna og aðeins að sanna sína dyggðarskreitingu hér og nú? Ég bara spyr. Hitt það
að þetta er lágþröskuldsúrræði. Þetta kemur bara nákvæmlega sem smáhýr sem ekkert við og það er rosalega sorglegt að þess vegna þurfa að fara að taka þau til vegna þess að það er rosalega margt sem má líka telja af hverju þau hafa ekki virkað sem skildi eins og ætlað var. En ok, þetta var verkefni sem færi af stað og vildi prófa og það er bara gott að blessa að prófa það áfram og læra reynslunni. Við erum hins vegar búin að læra reynslunni með skipholtið og þar af leiðandi liggur við að við ættum að geta samþykkt það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Næst veitir andsvar borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Stjórn og tileirendur, borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir, hún er að halda því fram að við séum á móti úrræðum. Það er þvert á móti þannig að henni til upprýjunar að þá stóðum við einmitt fyrir því að það var verið að setja málefni heimilislausra á dagskrá í upphafi kjörtímabilsins. Vegna vanrækslu fyrir meirihluta sem að Píratar, Samfylkingin og VG stóðu að, þar sem að heimilislausum fjölgaði 100%. Við báðum að setja þetta á dagskrá, það er að segja minnihlutin. Við óskuðum eftir aukafundi og við vildum úrræði. Þegar við gaggrínum útfærslu á úrræðum, þá erum við einmitt að vara við að þau mun ekki gagnast nægilega vel. Við viljum úrræði sem virka. Og þegar við bendum á að eitthvað sé ekki nægilega vel hugsað, þá er það einmitt til þess að vara við að þau kannski gangi ekki upp. Og það hefur sannarlega verið þannig að mikið af þeim úrræðum sem að fara að stað hafa ekki virkað. En ég ætla að fá að ræða þetta mál með öðrum hætti hérna á eftir. En það var svo mikið af rangkvæslum að það hálfa væri meira en nóg. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Næst veitir andsvar borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, já, ég tel mig núna til þess að segja nokkur orð og það kannski fyrst bara við borgarfulltrúann Dóru Björk Guðjónsdóttir einmitt að líta sér nær. Það er nú ekki langt síðan að hér voru aldeilis tillögur lagðar fram sem að maður hugsaði strax, já, það eru kosningar framundan, þannig að það gerist kannski hjá fleirum heldur en hjá Sjálfstæðisflokknum eða okkur hérna í minnihlutanum að hugsa svona. En hérna, það var eitthvað eitt annað sem ég ætla að segja, ég er búin að gleyma því, en þetta er kannski bara að fara að gerast núna næstu mánuðin, að fólk er að fara að slá sér upp með ýmsu, en það kom líka fram að hugsunin er góð og þannig hópa ræða sem að þarf sérstaka skoðun og ég er ekki að segja að það hef ekki neitt verið gert, en það má alltaf bæta sig og gera betur fyrir þá sem eru viðkomustir hér í borginni. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svarar andsvari borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, að sjálfsögur er alveg eðlilegt að fara af stað aukin umræða og mikill áhuga að koma sér á framfæri tengt kosningum. En þar sem að ég er að benda á er að það er alveg merkilegt að sjá að heitt flokkur snúi algjörlega við blaðinu í ákveðnum málaflokki rétt fyrir kosningar. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við... Það er ekki hægt að biðja andsvar eftir að ræðunni hefur verið lokið. Bíddu, var hún ekki með andsvar? Já. Hún var að tala Sjálfstæðisflokkinn. Já, forseti áréttar að eingöngu er hægt að veita andsvar við þeim sem að flytur ræðuna og ekki ætti í andsvari að beina spurningum eða áréttingum til annara en þeirra sem flytur ræðuna þar eða aðrir geta ekki komið í svör við andsvörum til þess að svara fyrir það sem þar kemur fram. En þar með er andsvörum lokið við þessari ræðu og næst tekur til máls borgarfulltrúinn Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég verð að koma aftur hérna upp af því að mér liggur svo mikið á hjarta með þetta mál. Þetta er eitt af mínum hjartansmálum að við sinnum þessum hópi borgarbúa vel og með miklum sóma. Ég skal reyna samt að halda mig innan tímamarka að þessu sinni. Ég vona einilega að við náum frekara samstarfi þessi mál. Það þýðir ekki að ég sé að góla á peninga frá einhverjum öðrum, bara hreint ekki. Ég held að við höfum sýnt það hér í meirihlutanum og við hér, borgarfulltrúar öll, að við erum tilbúin til þess að láta fé í þennan mikilvæga málaflokk. Við höfum nánast tvöfaldað framlögin í það þjónustu sem við erum að veita fyrir þennan mikilvæga hóp borgarbúa á þessu kjörtímabili.
En við þurfum að þróa þjónustuna áfram þannig að sú þjónusta sem við erum að bjóða, að hún, þeir sem að þurfa á hana að halda þiggjana, þeir treysta henni og þeir séu tilbúin til þess að nota hana. Og það auðvitað bara okkar verkefni að allar konur og allir kallar og fólk á öllum kynjum sem er heimilislaust fái skjól og öryggi. Þannig að það geti byrjað að takast á við sinn vanda og það auðvitað grunnurinn í húsnæði fyrst, að horfa á það að heimili grundvöllur þess að fara að taka á öðrum vanda. Þannig að fjölgun neyðarrýma ekki í anda húsnæði fyrst stefnunar. Neyðarrýmin þurfa að vera nægilega mörg þannig að við höfum þannig lág þröskuld þannig að fólk geti komið inn í neyðarrými en eins og það stendur greinilega í stefnunni, það áttu ekki að þurfa að reiða þig í lengri tíma á neyðarúrræði. Því það minnkar ekki þinn skaða. Þannig að við höfum verið að vinna því mjög ötullega á þessu kjörtímabili að fjölga langtímaúrræðum. Þó það þannig að þó fólki sé úthlutað húsnæði, þá ekki alltaf það að þá bara hætti fólk að nota vímuefni og búi þar sem eftir er. Alls ekki. Það bara áskoranir þeirra sem takast á við þennan vanda eru bara margvíslegar. Og mér finnst það starfsfólk sem hefur verið að vinna í vettvangs- og ráðgjafateyminu, teymi sem við köllum VOR teymi, sem ein heimilislaus kona sagði við mig, þarna sumarteymi þannig sem við erum með, sem ég ást mjög fyndið það, því að það var náttúrulega kannski ekki allir borgarbúar alveg með á hreinu hvað VOR stendur fyrir. Fólki sem að vinna þar, mér langar bara að nýta þetta tækifæri til þess að hrósa þeim og þeim sem í forystu fyrir innan málaflokki í Reykjavíkurborg, því að Reykjavík hefur verið í algjörum farabroddi í þessum málaflokki. Og bara löngu áður en að ég var borgarfulltrúi. Ég bara, það var enginn að tala um heimilisleysi eða úrræði fyrir heimilisleysa þegar Reykjavíkurborg byrjaði á því. Og ég efast ekki að þar voru mínir félagar í Samfylkingunni sem byrjuðu hér langt á undan mér, að þeir tóku mikinn og aktívan þátt í því. Og ég veit að Björk Vilhelmsdóttir til dæmis, sem var formaður velferðarráðs, átti bara heilmikið í þeirri þróun á þjónustunni sem var á þeim tíma. Það mikið rétt að minnihlutaflokkarnir ósku eftir sérstökum fundi í byrjun þessa kjörtímabils, en þeir allavega ósku ekki eftir því að þetta væri ávarpað í samstarfssáttmála meirihlutans, þar sem þetta sannarlega stendur, eins og borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds las upp fallega fyrir okkur áðan. Og við höfum sannarlega staðið við það sem þar stendur. Við höfum líka afgreitt þessa tillögu sem að koma borgarstjórn varðandi það að hafa alltaf kanna fjölda heimilislausra. Í lok síðasta kjörtímabils þá óskuðum við eftir því að fá fjölda heimilislausa. Við létum gera rannsókn á því og við byrjum á því að vinna hvernig við ætlum að bregðast við þegar við sáum að þeim hafi fjölgað. Þannig að það ekkert að segja að við höfum ekki sýnt þessu máli áhuga þegar við erum einmitt þau sem að létum rannsaka þetta og veltum því upp og deildum því með alþjóð hversu margir væru heimilislausir í Reykjavík. Þannig að við byrjum á því, við lærðum heilmikið. Ég ætla bara að fá að segja það, fyrst að borgarfulltrúi Ragnhildur Alda kom inn á þaðan, að ég þekki konur sem bjuggu í Skipholtinu, ég fékk að heimsækja þær nokkru sinnum, ég þekki fólk sem var að vinna þar, margir voru mjög ánægðir, aðrir voru mjög óánægðir. Þetta eitt af því sem við þurfum að læra af. Það engin heildarlausn að samþykkja hér í dag og segir ekkert okkar ástríðu fyrir þessum málaflokk að samþykkja hér í dag bara að opna annað neyðarskili. Bara hreint ekki, við höfum ástríðu fyrir þessum málaflokk, svona umræður eiga mjög vel heima hér, en þær verða dýpri og betri í velferðarráði þar sem við höfum sérfræðingana með okkur. Og þess vegna finnst mér rétt að vísa þessari tillögu og ég bara stolt af því sem kom fram að við værum að samþykkja 42% tillögum sem eru vísað á borgarstjórn til okkar og bara lofa því að við munum fjallum þessa tillögu af mikilli virðingu. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar. Vigdís Hauksdóttir, gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti og borgarstjórn og tilheyrendum. Nú aldeilis farið að snúa málunum við þér og hér fullyrt að við í minnihlutanum höfum bara alls ekki ávarpað það því að meirihlutasáttmálum verið bígerð að það yrði ekki fjallað það sérstaklega heimilislausa. Meirihlutin ber hér ábyrgð og auðvitað komum við ekkert að vinna meirihlutasáttmála, það sjálfsögðu ekki. En það hefði nú örugglega verið litið á okkur sem skrítin ef við ætlum að fara að skrifa ykkur að kafla fyrir meirihlutan inn í þennan sáttmála. Fyrir mættu nú vera. Borginni ber skylda til að hafa neyðarrými til að
brúa þetta millibils ástand sem er þarna á milli í stað þess að fólk sé hér á götunni. Því að ég veit að það er verið að vinna góða vinnu í sambandi við áframhaldandi úrræði sem snúa þá aðeinslega að edrúmennsku. Hér er verið að tala um annan hóp. Hérna er verið að tala um konur sem hafa vilst að leið, eins og kom svo vel fram í framsöguræðu hér áðan. Við erum að tala um millibilsástand og það getur bjargað lífum. Neyðarúrræði bjarga lífum þar til annað er komið upp á teningin. Og hér sagði formaður velferðarráðs borgarfulltrúin Heiða Björk Hilmisdóttir að það stæði ekki á peningum hjá meirihlutanum og borgarstjóra í velferðarmál. Þá spyr ég, hvar eru 10 milljónir á mánuði, 120 og 120 milljónir á ári fyrir 15 rúm í einstaklingsherbyggjum? Hvað stendur því til fyrirstöðu að halda þessu verkefni áfram með þessum hætti? Þetta er brotabrot. Eigum við eitthvað að minna á gæluverkefni sem búið að fara hér í borginni? 10 milljarðar í ykkur stafræna umbreytingu, 500 milljónir í braggan, 120 milljónir á mánuði. Þetta eru smáurar, forseti. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar, svarar andsvari borgarfulltrúin Heiða Björk Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er gott að það er komið á hreint að það var meirihlutin sem ber ábyrgð á því hvað stendur í meirihlutasáttmálanum og þetta var okkur ofarlega í huga þegar við sömdum hann og hefur verið lengi þeim flokkum sem hér hafa verið og kannski allt til að rífa það upp að þegar Björk Vilhelmsdóttir lagði til að konukvóti yrði stofnað þá efuðust sumir flokkar hér í borgarstundum að það væru heimilislausar konur í Reykjavík. Þannig að við höfum nú náð mörgum og miklum góðum áfröngum síðan þá. Það sem hér er verið að tala um, neyðarskýli, herbyggja, er ekki eitthvað sem við höfum verið endilega beint að skoða. Þær konur sem bjuggu í skipholtinni voru heldur ekki, þær komu ekki beint á götunni. Þetta var ekki lágþröskulda úrræði að því leyti. Þær komu úr langvarandi þjónustu. Við lærðum af því. Ég get alveg séð fyrir mér að við gætum búið til einhvers konar svona millibils úrræði sem væri með herbyggjum, sem væri þá eitthvað starf á milli konukóts og varanlegrar búsetu og það er á teikniborðinu. Á næsta ári erum við með 50 milljónir í það að þróa konukót og breyta því þar og það er áframhald á þeim peningum. Þannig að já, það er ekki helsta hindrun þess, það er ekki endilega fjármagn í málflokkin, það er það að við vöndum okkur að gerum það sem er rétt og gagnast þessum konum og þeim sem eru þessar aðstöðu best. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari, veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér erum við að komast að kjarnamálsins. Nú kemur í ljós að meira og minna erum við formaður velferðarráðs bara sammála þessi mál. Hér er komið fram að það er verið að skoða það, að það komið þarna eitthvað millibil sem að við erum hér að tala um og þessi tillaga gengur út á í raun og veru og þá skulum við bara taka höndum saman hér í dag og gera það að bara stoltið þessa borgarstjórnarfundar að samþykkja þessa tillögu. Ég vil minna það aftur að það er 4. veturinn í uppsiglingu og byrjaður, síðan okkur að lofað að það er tekið á þessum málum af meirihlutanum. Ég vil líka benda á það að konur eru í sérstaklega viðkvæmum hópi gagnvart í að vera heimilislausar, því það er staðreynd að þegar veturinn skellur á þá sjá þær kannski fyrir sér að það verði kannski jafnvel að fara heim aftur í ofbeldissambönd eða fara búa á einhverjum stöðum til að forðast að vera á götunni yfir vetrartíman. Þetta hafa tölur borgarna sín og ég tel að það sé mjög alvarlegt að borgin get ekki haft þessi neyðarrými eða þessa gistingu fyrir allar þessar konur yfir vetrartíman til þess að hindra ofbeldi á þessu kyni sem að er meira undirsett fyrir ofbeldi og ýmis erfið mál. Og ég ætla ekki að segja það sem ég er að hugsa en þið hljótið að skilja hvað ég er að hugsa. Þannig að ég minna á að þetta er 4. veturinn sem er núna í uppsiglingu og því miður þá hverfa þessar konur inn í miður skemmtilegan heim, suma hverjar og það er mjög erfitt að hugsa til þess. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Ekki að fleiri óska eftir að veita andsvör og verður næsta málefndagskrá borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir.
Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það er alveg deginu ljósara að það ríkir neyðarástand í málefnum heimilislausra kvenna. Og lokunin á Skipholti, ég held að hún eigi eftir að sanna það og sýna það. Það er með ólíkindum að meirihlutin í borgarstjórn skuli geta fengið af sér þegar vetur er að ganga í garð í svartasta skammdeginu að loka þessu úrræði. Er það fallegt? Er það umhyggjusamt? Nei, það er það ekki. Við viljum öll hafa húsaskjól og við viljum skjóta skjólshúsi yfir þá sem það þurfa. Mér fannst málflutningur borgarfulltrúar Stórubjartar Guðjónsdóttur algjörlega með ólíkindum. Þegar hún sakar okkur í Sjálfstæðisflokknum að við höfum allt í einu áhuga á því að sinna málefnum heimilislausra núna rétt fyrir kosningar og prófkjör. Það er rangt. Borgarfulltrúin hefur augljóslega ekki fylgst með umræðinu undanfarin misseri og undanfarin ár. Vegna þess að sú sem hér stendur flutti hér tillögu í lok síðasta kjörtímabils. Þegar við, borgarfulltrúar og borgarstjórinn í Reykjavík, gengum fram á fólk sofandi hér í bílakjallara Ráðhússins. Og ég flutti tillögu það að þetta fólk sem þar leitaði sér skjóls í vetrarkuldanum og vetrarhörkunni fengi að koma hér upp í Ráðhúsið og fengi að gista í Tjarnarsalnum. Sú tillaga var felld. Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi ætti að rifja það upp og hætta að kasta steinum úr glerhúsi. Ég veit ekki heldur betur en að við hér í minnihlutanum höfum látið það verða eitt af okkar fyrstu verkum á þessu kjörtímabili að beita okkur fyrir málefnum heimilislausra. Það er ekki nóg að telja heimilislausa hausa í borginni og gera sér ekki neitt. Það þarf aðgerðir. Jú, hér erum við sökuð það að hafa ekki viljað smáhýsi fyrir heimilislausa. Það er rangt. Við höfum einfaldlega bent á það að það þarf að koma fyrir þar sem ríkir friður þau. Ekki bara fyrir nágrannana sem búa þar, heldur fyrir fólki sem er að nota þjónustuna. Ekki síst. Við höfum komið tillögur og gerðum það hér á borgarstjórnarfundi ekki alls fyrir löngu að það væri 12.000 fermetra tilbúin lóð hér úti í Örfirisey til þess að koma fyrir fleiri smáhýsum sem standa enn út í Skerjafirði ónotuð og við gætum verið búin að koma og skjóta skjólshúsi yfir fleiri heimilislausa ef sú tillaga hefði verið samþykkt. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir, líttu þér nær, hættu að kasta steinum úr glerhúsi. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti minnir á að við ávörpum borgarfulltrúa með fullu nafni og titli. En það getur auðvitað gleymst, en reynum að passa upp á það. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilrendur, hér erum við að ræða tillögu úrræði sem full þörf er fyrir og enginn hefur efast hér í þessu sal. Tillögu sem að sómum væri að samþykja hérna því að við sjáum að það snjóar í Reykjavík og veturinn er svo sannarlega kominn. Sjáum það orðið dimmt klukkan 5. En í staðinn fyrir að ræða þetta mál málefnalega, þá er farið í einhvers konar hnútukast og rangfærslur. Og bara svona til þess að rifja upp forsöguna á þessu kjörtímabili, þá er rétt að geta þess að á þessum aukafundi sem var haldinn að okkar beiðni, minnihlutans, 31. júlí 2018 voru lagðar fram ýmsar tillögur sem við reyndum að sameinast um. Ein af þessum tillögum var tillaga 7 og ég ætla að lesa hana með leyfi forseta. Borgarráð samþykkir að fela umhverfis- og skipulagssvið að útvega 5 lóðir fyrir allt að 5 smáhýsi hver á árinu 2018. Greinargerð fylgir tillögunni samþykkt af öllum. Samþykkt af sjálfstæðismönnum. Samþykkt að 25 smáhýsi myndu rísa.
Því miður fækkaði þeim strax niður í 20 og bara fá þeirra núna árið 2021 hafa orðið virk. Við veit ekki ennþá hvað þau eru mörg sem eru virk eða hvað margir nýta þessu úrræði. En það stóð ekki á okkur að samþykkja þetta. Við samþykktum þetta. Það er síðan framkvæmdin sem að mistókst. Síðan var því haldið fram að sjálfstæðismenn væru á móti úrræðum fyrir heimilislausa. Til upprifjunar er ágætt að fara yfir söguna og árið 2013 þá var ég sjálfur á Selfossi formaður bæjarráðs og þá var ég að afhenda smáhýsi. 24. nóvember 2013, það eru 8 ár síðan og ég var farin að hugsa heimilislausa löngu áður en ég afhenda þetta smáhýsi. En þarna er ég að afhenda smáhýsi og 1 lítra mjólk. 1 lítra mjólk og 1 lítið smáhýsi. Og alveg eins og í öllum samfélögum, það voru ekki allir sammála um þetta. En ég beitti mig fyrir því að þetta úrræði kæmi. Og það stóð. Það stendur nefnilega ekki á sjálfstæðismönnum. Og þegar að fólk er komið út í þau öngstræti að fara með rangt mál til að reyna að verjast því að samþykkja góða tillögu, þá er illa fyrir okkur komið. Af hverju ræðum við ekki bara tillöguna? Af hverju afgreiðum við ekki tillöguna? Og síðast en ekki síst, af hverju samþykkjum við ekki tillöguna? Hvað er svona óþægilegt við það að koma konum sem eru heimilislausar í skjól fyrir jól? Í staðinn þá að vísa þessu inn í ráðið með mjög óljósum fyrirheitum og við erum ekki með neinar upplýsingar eða greiningar á stöðunni. Síðustu tölur eru frá 2017. Við hefum ekki fengið neinar tölur fjölda heimilislausra á þessu kjörtímabili, þrátt fyrir að það var samþykkt í þessum sal að gera greininguna. Nei, í staðinn er verið að kenna öðrum sem ekki hafa völd, í staðinn fyrir að valdefla minnihlutann, þá er farið að ráðast á hann. Í staðinn fyrir að nýta okkar tillögu til uppbyggingar, þá er farið með rangfærslur. Það er til minnkunar. En það er sjálfsagt að fara í frekari söguskýringar en menn vilja, en ég ætla ekki að eyða öllum tímanum í það. Ég legg bara áherslu á að við samþykkja þessa tillögu. Hún er góð, við höfum alla forsendur til þess og það væri borgarstjórn til sóma og kannski fengi borgarstjórn aðeins meiri virðingu ef við gætum bara sameinast um þessa litlu góðu tillögu. En það er ekki von á því. Í staðinn fáum við söguskýringar sem að standast enga skoðun. Og það er ekki góð fyrirmynd ef að borgarfulltrúar fara með rangt mál. Það er ekki gott þegar að það er í að því að þeir sem eru að koma með jákvæða tillögu séu á móti góðum lausnum. Það er ekki góðu málstæðar að verja. Snúma þeirri braut. Við höfum átt gott samstarf í velferðarráði. Af hverju getum við ekki átt gott samstarf í borgarstjórn? Þess til á heima hér. Konurnar eru á götunni í sumar. Hversu margar veit ég ekki. En ég veit það er komið vetur. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúin Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Og hún lokar mælendarskrá. Mælendarskrá er hér lokað. Jæja, kæru vinir og kollegar, við bara þakka náttúrulega líflegar umræður, bara byrjum á því. Og ágæta forseti og borgarstjórn. Ég ætla bara að reyna að vera eldsnögg, en ég ætla að útskýra eitt sem er svolítið mikið að fólk átti sig á. En þegar fólk er búið að vera lengi heimilislaust eða í ótryggu húsnæði, getur neyðaratkvæði þess anda þess sem að skipholtið var verið mjög mikilvægt skref líka fyrir fólk til þess að aðlaga sig aftur að sjálfstæðri búsetu. Því það er bara svolítið vesen að stundum að búa einn. Það er bara, var erfitt fyrir mig, jafnvel þegar ég flutti út í fyrsta sinn. Auðvitað er það líka ekkert alltaf mjög auðvelt fyrir einhver sem er búin að vera lengi án húsnæðis. Þannig að fólki vegna stundum bara betur í framhaldsúrræðum ef það hefur fengið góðan stuðning í til dæmis neyðaratkvæðinu eins og var í skipholti. Annað sem það er líka að hafa í huga, sem er einmitt sérstaklega ástæða þess að við þurfum að hafa 2 neyðaratkvörf í það minnsta, er að það þarf oft að skipta hópnum upp sem er í einu neyðarskýli. En svo hefur oft komið fyrir bara í gistiskýlunum fyrir kallana. Og þess vegna er svo mikilvægt að það sé annað skýli til fyrir konurnar.
Við verðum líka að muna að Housing First náttúrulega yfirstefnan en það þurfa þó alltaf að vera til neyðarskýli. Eðlilega þeirra hreinlega þannig það þarf alltaf að vera einhver staður til sem opinn allan sólarhringinn sem hver getur leitað til og strax komið sér í skjól. Ég ítreka bara aftur náttúrulega þessi tillaga mjög auðframkvæmanleg. Hún þú veist, að því við vorum að tala smávísinn, þá hefðum við getað verið búin að reka þrjú svona atkvörf í cirka 4 ár og þar leiðandi hjálpað, ég veit ekki hversu mörgum tugum kvenna fyrir þann sama pening. Ekki það að það eitt eigi að útiloka annað og það náttúrulega líka boðskapur sem ég veist mikið að koma hérna fram. Það má bara vera bæði og það frábært. Svo vil ég eitt sem benda líka með sem getur verið ákveðin ágalli því að það ekki neitt neyðarakvær til fyrir konur og það það að við teljum fólk sem þarf aðstoð út frá þeim sem leita sér aðstoðar. Þannig teljum við hversu margir þurfa aðstoð. Og ef við erum ekki með neinn úrræði eða úrræði sem sprungið þannig að fólk treystir sig ekki til þess að koma þangað, þá getum við ekki talið rétt. Þá vitum við ekkert endilega nákvæmlega hvert umfang vandans Hvernig við þá móta þjónustuna út frá þessum þörfum sem þessi hópur geti þurft að hafa. Þannig þetta snýst að vera með rosalega gott lágþröskulds umhverfi í þessum málaflokki, sömuleiðis eins og við erum með Housing First og þá erum við bara voðalega vænleg til vinnings í þessu. Og eins og hefur komið hérna fram, þá greinilega mikill metnaður og vilji fyrir það held ég bara hjá öllum borgarfulltrúnum sem í þessu herbyggi. Eigum við ekki bara að sameinast að samþykkja þetta? Redda málunum, vonandi fyrir jól, það hægt. Ég bara segi svona, það ekki? Annars þakka ég bara kærlega fyrir mig og bara þakka líka fyrir góðar viðtökur þar sem þær voru í ræðum og hvernig sem fer þá bara eigum við ekki að reyna að græja þetta samt. Hvernig sem það endur. Takk. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu. Þá eru ekki fleiri á mælendaskrá og göngum við því til afgreiðslu á tillögunni. En forseta hefur borist ein málsmeðferðartillaga en lagt hefur verið til að tillögunni verið vísað til meðferðar velferðarráðs. Þau ykkar Forseti vekur athygli á því hvað þetta ómfögur bjalla. En þá gengið til atkvæða málsmeðferðartillögu. En lagt hefur verið, forseti biður hljóð í salnum. Forseti biður hljóð í salnum. Lagt hefur verið til að tillögunni. Forseti biður hljóð í salnum. Lagt hefur verið til að tillögunni sé vísað til meðferðar velferðarráðs. Þau ykkar sem eru því samþykk og ég bið borgarfulltrúa sem eru í fjarfundi að vera í mynd, gefið þess merki. Málsmeðferðartillagan samþykkt með öllum. Og þeir sem á móti kunna vera? Þá tillagan samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Jú, var það ekki? Öllum atkvæðum sem voru greidd. Já, það voru allir upp með hend, var það ekki? Í samræmi við umræður á síðasta forsætisnefndarfundi ætlar forseti nú að taka upp þá nýbreytni að bjóða upp á 5 mínútna kaffi- og salernispásu. Jú, reyndar rétt. Nei, við skulum ekki gera það núna. Það verið að læst mér upp í lok fundar.
Fundi er þá framhaldið í borgarstjórn Reykjavíkur og næsta mál á dagskrá er menningarstefna Reykjavíkurborgar 2021-2030, samanber 24. lið fundargerðar borgarráðs frá 11. nóvember. Fyrstur tekur til máls borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson, Hjálmar Sveinsson. Forseti og ágæta borgarstjórn. Ég ákvað að standast á freistingu að fara með ljóð hérna í salnum, þó að við ætlum að fjalla listir og menningu, en ég man eftir frægum orðum bandaríska ljóðskáldsins William Carlos Williams sem að sagði það ekki margt fréttnæmt við ljóðum, en enga síður deyr margur maður en frekar ömurlegum dauðdaga vegna skorts á því sem þar að finna. Og þetta má kannski heimfæra upp á listir yfirleitt. Það oft ekki auðvelt að benda á það eða skilgreina nákvæmlega hvað þær gera, en þær eru okkar óhemjulega mikilvægar, listsköpun og auðvitað menningararfur og allt þetta sem þessi stefna tekur til. Enda hefur listsköpun fylgt manninum frá upphafi mannsins eftir því sem að best vitað. En ný menningarstefna hefur verið í undirbúningi og smíðum frá byrjun árs. Hún leysir af eldri menningarstefnu og hún heitir, eins og sést hér á tjaldinu, List og menning í Reykjavík 2030. Henni sem sagt ætlað að vera stefna til ársins 2030 og það er ekkit óskaplega fjarlæg framtíð. Árið 2022 er að koma, þannig að þetta líður allt alveg ótrúlega fljótt. En þessi stefna var samþykkt einróma í menningar, íþrótt og tómstundaráði 8. nóvember síðastliðinn. Maður getur spurt af hverju menningarstefna, er þörf á henni? Er ekki Reykjavík menningaborg sem býr yfir mjög frjóri listasönu og öflugu menningarstarfi? Jú, hún er það svo sannarlega. Fyrir vikið verður til ríkidæmi sem við öll eigum að geta notið. Líf okkar verður innihaldsríkara, fjölbreyttara og skemmtilegara. List og menning eru snar þáttur í lífsgæðum okkar og leið mikilvægir drifkraftar í þróun samfélagsins. En sem sé á hverju menningarstefna, þeirri spurningu er svarað á einn veg í formála sem að fylgir stefnunni. Þar stendur með leyfi forseta: menningarstefnan gerir meðal annars listafólki og þeim sem að reka menningarstofnanir kleift að hafa áhrif á hvaða markmiðum skuli stefnt að næstu árin og til hvaða aðgerða skuli gripið til að ná settu marki. Menningarstefnan byggir á víðtæku samráði við fulltrúa allra listgreina, menningarstofnana og félaga sem að borgin styrkir. Stefnan brýnir borgaryfirvöld til að leggja metnað í að skapa sem bestar aðstæður fyrir listsköpun og öflugt menningarstarf. Hún lýsir markmiðum og gerir grein fyrir því hvernig þessum markmiðum skuli náð. Tilvitnun lýkur. Í stefnunni er áréttað að Reykjavíkurborg styðji nú þegar við menning og listir á fjölmarga vegu og ég ætla að telja aðeins upp af því að ég er ekki viss það geri sér allir grein fyrir því hvað það er í rauninni mikið sem að borgin styður og rekur. Hún rekur auðvitað söfnin 3, Borgarbókasafn, Listasafn Reykjavíkur og Borgarsögusafn Reykjavíkur og þessi söfn eru hýst í 16 húsum víðsvegar borgina. Reykjavík styður sérstaklega við bókmenntar og tónlist með sérverkefnunum tónlistaborginni Reykjavík og Reykjavík bókmenntaborg UNESCO og þar að auki styður borgin við rekstur Sinfóníuhljómsveitar Íslands, tónlistar og ráðstefnuhússins Hörpu og leikfélags Reykjavíkur. Reykjavík stendur fyrir ýmsum viðburðum, þar má helst nefna menningarnótt, vetrarhátíð, 17. júní, barnamenningarhátíð. Þar að auki styður borgin 15 aðrar hátíðir og tónleikaraðir með samstarfssamningum til tveggja eða fleiri ára. Reykjavíkurborg er með fjölda annarra samstarfssamninga við ýmis menningarfélög, listrými og listahópa og árlega veitir svo borgin styrki til sjálfstæðra listamanna og hópa. En víkjum þá að sjálfri stefnunni, þessari nýju stefnu, List og menning í Reykjavík 2030. Hún byggir á, eins og þegar hefur komið fram, á víðtæku samráðsferli.
Samráðið hófst með 5 fundum með faghópum, listamenn skipaðir af BÍL, Bandalagi íslenskra listamanna, fulltrúar menningarstofnana sem borgin á í samstarfi við og starfsmenn á ýmsum sviðum borgarinnar sem að tengjast menningu og listum. Hóparnir voru tónlist, myndlist, sviðslistir og kvikmyndir, menning og listir í borgarlandinu, bókmyndir, menningararfur og handverk. Það var ítarlegra samráð, það var ákveðið til að greina betur ákveðin málefni sem að kom upp í faghópum, fóru fram svo kvöldu djúp viðtöl við eldri listamenn, fatlaða listamenn, sjálfstætt starfandi, skapandi framleiðenda, sérfræðingi í málefnum listkennslu og hverfistjóra Breiðholts. Og síðan voru rýnihópar, listamenn og aðrir sem að starfa við list og menningu, svo sem innflytjendur og ungmenni. Og það var enn meira samráð, öllum borgarfulltrúum var boðið á fund þar sem unnið var með niðurstöður samráðsins til mótunar og markmiða og aðgerða. Og þegar búið var að móta markmið og aðgerðir var farið yfir aðgerðirnar með þeim aðilum innan borgarinnar sem koma til með að bera ábyrgð á aðgerðum og framkvæma þær. Aðgerðirnar voru mótaðar enn frekar til að þær verðu raunhæfari og síðan var opið samráðsferli í sumar og fram á haust þar sem allir gátu sent inn sínar athugasemdir. Stefnan byrjar á því að setja fram skýra framtíðarsýn og hún hljómar svona með leyfi forseta. Menningarstefna Reykjavíkur hefur það markmiði árið 2030 hafi allir íbúar jöfn tækifæri til að njóta lista, menningar og menningararfs, bæði sem þáttakendur og neytendur. Lista- og menningarlíf borgarinnar á ekki að vera einsleitt, heldur endurspegla hið fjölbreytta mannlíf borgarinnar. Reykjavíkurborg stefnir á að í borginni verði framúrskarandi aðstæður til listsköpunar og að Reykjavík verði borg sem listafólk sækist eftir að búa og starfa í. Reykjavík á að verða þekkt menningarborg allan heim og ferðamenn komi hingað gagger til að upplifa reykvíska list og menningu. Og að lokum, en ekki síst, öll hverfi borgarinnar eiga að vera suðupottur lista og menningar sem endurspegla sérstöðu og sögu hvers borgarhluta. Allir íbúar skulu hafa jöfn tækifæri til að taka þátt í og njóta menningar og lista í sínu hverfi. Nú eins og sjá má á þessari mynd að þá eru það 3 megin áherslur, ég kýs að kalla þetta eru 3 megin þræðir í stefnunni sem að fléttast saman og bera hann uppi. Fyrsti þráðurinn er kallaður ævilöng inngilding og aðgengi borgarbúa að menningu og listum. Inngilding er nýtt orð í þessu samhengi, þetta er þýðing á enska orðinu inclusion, en inngilding þýðir að fólki sé tryggður aðgangur sem annars gæti verið útilokað eða jaðarsett frá tækifærum og úrræðum. Annar þráður felst í því að Reykjavík sé borg þar sem að listafólki finnst gott að búa og starfa. Ef svo ekki hætt við að listalífið í borginni verði fátæklegt og rýrt. Hér þurfa að vera svo eitthvað sé upptalið og þetta er ekki allt upptalið í stefnunni. En hér þurfa allavega að vera vinnustofur, sýningarrými, æfingarrými, tónleikastaðir, leikhús, listasöfn, borgarhátíðir, sýningastjórar, tónleikahaldarar og útgáfu fyrirtæki. Og ég nefni þessi 3 síðustu atriði, sýningastjórar, tónleikahaldarar og útgáfu fyrirtæki, vegna þess að það kom fram í samráðinu að þessir stuðningsaðilar við menningu og listir eru mjög mikilvægir og megi ekki gleymast og það er einmitt tekið fram líka í stefnunni sérstaklega að listir séu mjög mikilvæg atvinnugrein í Reykjavíkurborg. Nú í 3. lagi er það svo hverfamenningin sem að, eins og kom fram hér áðan að öll hverfi borgarinnar eiga að vera suðupottur list og menningar og að íbúar hverfana hafi jöfn tækifæri til að njóta listar og menningar í sínu hverfi. Ég ætlaði til að gefa ykkur aðeins innsýn inn í, betri innsýn inn í stefnuna og hún er auðvitað í gögnunum en ég ætlaði
að rétt að tæpa á helstu fyrirsögnum. Þetta eru sem sagt 3 kaflar eins og gefur að skilja og fyrsti kafli heitir Ævilöng inngilding og aðgengi borgarbúa menning og listum. Og það nummer 1, Reykjavíkurborg gerir öllum íbúum borgarinnar kleift að njóta list og menningar á öllum æviskeiðum. Númer 2, fjölbreyttar menningarstofnanir borgarinnar gegna lykilhlutverki í framkvæmd menningarstefnunar. 3, menningarlíf Reykjavíkur endurspeglar fjölbreytileika mannlífsins og 4, menning og listir í Reykjavíkurborg eru inngildandi og aðgengilegar öllum. Síðan er það þáttur númer 2 sem að heitir Reykjavík, borg þar sem að listafólki þykir gott að búa og starfa í. Og þar er liður 1, listin er frjáls og auðgar líf okkar og það kemur skýring á því í texta, við hvað er átt. Listir eru mikilvæg atvinnugrein í Reykjavíkurborg og Reykjavíkurborg á lokum Reykjavíkurborg er alþjóðleg borg lista og svo síðasti þátturinn sem að fjallar menning og listir í öllum hverfum borgarinnar. Og það er í fyrsta lagi menning, listir, hönnun, arkitektúr, auka lífsgæði borgarbúa og eru lykil þættir í borgarþróunar. Reykjavíkurborg styður við staðbundna hverfamenningu sem íbúar hafa frumkvæði að og að lokum menning og listir eru mikilvægur þáttur í grænum áherslum borgarinnar. Hvað er nú meira hér á glærunum? Já, það kemur hérna fram að sem sagt öll menning sem Reykjavíkur styður í stefnunni og það er vísað til heimsmarkmiða og annarra stefna Reykjavíkurborgar og stofnanir og verkefni og það er vísað í undirstefnur og samþykktir. Ég segi að tíminn minn er að verða búinn þannig ég kemst ekki lengra en hérna áskil mér rétt til þess að geta komið hér upp aftur. Stefnunni fylgir ítarleg aðgerðaráætlun þar sem að eru tímasetningar og fjárhagsáætlanir en sú aðgerðaráætlun er ekki til samþykktar hér heldur eingöngu stefnan eins og hún er kynnt í gögnum. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvörum. Björn Gíslason, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Mér líst nú bara vel á þessa menningarstefnu, ég held að þetta er bara ágæta mál og gott að sjá að þetta menningin er að fara meira út í hverfin í borginni. En mér langaði að spyrja Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi að því, varðandi 17. júní hátíðahöld sem er að færast út í hverfin, er það viðbót eða mun það koma niður á hátíðahöldum í miðbænum til dæmis? Verður auka fjármagn að ræða í hverfin eða þessar hátíðahöld í hverfunum? Þetta er einmitt tekið fram. Fyrirgeðu, ég gleymdi mér aðeins. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, 17. júní er einmitt nefndur í stefnunni og í aðgerðaráætlun og í stefnunni kemur fram að það sé rétt að hverfi borgarinnar í ljósi þessara áherslu á hverfismenningu að 17. júní hátíðahöldin færist meira út í hverfin og það hefur þegar gerst og er vel og þannig að það er fólkið í þessari stefnu. Það kemur til einhver aukakostnaður að því að við viljum ekki draga úr þessum svona látlausu hátíðahöldum sem eru hér í miðbænum, þannig einhver aukakostnaður hlýst af. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að svara andsvari, þá telst andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Ellen Kalmon. Forseti, ágæta borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Ég fagna framkominni menningarstefnu Reykjavíkurborgar til ársins 2030 og ég tók þátt í vinnu stýrihópsins sem var bara gjöful og markviss
og þar var víðtækt samráð haft eins og borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson fór yfir hér áðan. Frelsi til sköpunar og athafna, inngilding, aðgengi, þáttaka en líka geta staðið til hliðar og hlustað, horft og notið eða setið til hliðar, vaggað og hreyfst, allt eftir því hver listsköpunin er, allt eftir því sem listamaðurinn, neytandinn, listunnandinn og umhverfið býður upp á. Þannig vil ég að menningarstefna þessi raungerist þar sem borgarbúar og listamenn skapa, upplifa, njóta og taka þátt. Í stefnunni segir orðrétt með leyfi forseta, menningarlíf borgarinnar á að standa öllum opið þannig að hver og einn skynji hlutdeild sín í menningarlífinu, geti tekið þátt í því á eigin forsendum og allir hafi jafnt aðgengi. Lögð er rækt við að allir einstaklingar vaxi, dafni og uni sér saman. Tilvitnun lýkur. Hér fyrir á fundunum voru samþykktar almennar aðgerðir menntastefnu Reykjavíkur 2022-2024 og mér þykir sérstaklega skemmtilegt að aðgerðaráætlun menntastefnunar og menningarstefnan séu hér tekin fyrir á sama fundunum. Því í menntastefnunni sem byggir á barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna eru fjölmörg atriði sem snerta börn og ríma einkar vel við menningarstefnuna sem núna er til umfjöllunar. Í aðgerðum menntastefnunar er talað um mikilvægi þess að hlúa að umhverfi nýsköpunar, lista og menningar þar sem áhersla er lögð á samfélagslega nýsköpun og framsæknar lausnir. Þá kom fram í ræðum hér á undan mikilvægi þess að unnið verði með læsi í víðum skilningi en tryggja á að börn verði læs á umhverfi sitt, samfélag og menningu, efla á samskiptafærni, félagsfærni og tilfinningagreind og eru þetta allt þættir sem vel er hægt að vinna að, þróa og þroska í gegnum listir og menningu. En menningarstefna Reykjavíkur sem hér er til umfjöllunar og verður lögð fram til samþykktar byggir meðal annars á heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna en hún byggir ekki síst á öðrum stefnum sem borgin hefur sett á þessu kjörtímabili. Mér langar sérstaklega til að nefna þau atriði sem varða börn og menningu og barnamenningu. Því mér þykir alveg sérstaklega mikilvægt að við byggjum vel þar undir. Eins og sagt er lengi býr að fyrstu gerð. Með því að ala börn upp í að skapa, njóta listar og menningar, sækja menningarstofnanir og viðburði, taka þátt og vera með, eru við ekki bara að ala upp nýja listunnendur eða menningarvita, heldur eru við að bjóða upp á umhverfi sem ýtir undir og víkkar skynjun barnanna. Við erum að bjóða upp á aukin tækifæri barna til að hugsa út fyrir ramman, skapa og uppfinna. Ég trúi því að þannig skapist jarðvegur til samfélagslegra nýsköpunar þar sem hugmyndir að hvers kyns framsæknum lausnum á ýmsum sviðum geta orðið til. Við viljum gera fjármagns- og þarfagreiningu á stofnun barnamenningarhús, við viljum efla listrænt vægi barnamenningarhátíðar þar sem öflug listræn stjórnun á sér stað og framleiðsla listviðburða. Við viljum sníða menningarstarfi þannig að öll börn séu velkomin og geti tekið þátt og orðrétt stendur með leyfi forseta, lögð áherslu á þátttöku fjölbreytts hóps barna óháð uppruna, efnahags og búsetu í borginni. Með það markmiði að ná sem best til fjölskyldna sem upplifa sig fyrir utan menningarlíf borgarinnar. Tilvitnun lýkur. Þá að endurskoða barnastarf og skólaheimsóknir á söfn og sýningar, sníða á starfið þvert á stofnanir og samræma við aðalnámskrá. Í stefnunni er einnig talað um mikilvægi ævilangrar inngildingar og aðgengi borgarbúa menningu og listum. Ungum sem öldnum verður boðið upp í menningardans. Öllum íbúum á að vera gert kleift að njóta lista og menningar á öllum æviskeiðum en það tengir svo einnig velferðarstefnun okkar og lýðheilsustefnu borgarinnar, til dæmis er varða virkni eldri borgara. Frístundakortið er lykilatriði að jafna aðstöðu barna í listnámi óháð efnahag og við viljum skoða þátttöku barna á aldrinum 13 til 18 ára í menningarstofnun borgarinnar og koma til móts við þau með möguleika á frekara samstarfi við framhaldsskóla til dæmis. Við viljum einnig gera ráð fyrir barnarýmum í menningarstofnunum þar sem bæta má úr og sérstaklega skal horfa til þeirra þegar verið er að endurhanna eða byggja nýtt húsnæði fyrir menningu og listir. Grófarhús við Tryggvagötu á að endurgera en það verður lifandi menningar og samfélagshús sem mun meðal annars bjóða upp á fjölbreytt barnastarf. En endurgerð Grófarhússins rímar svo aftur við græna planið þar sem stefnt er að því að öll endurgerð hússins verði unnin eftir umhverfisvænum leiðum. Annað sem mér þykir mikilsvert að nefna er að allar menningarstofnanir Reykjavíkur munu ljúka við innleiðingu regnbogavottunar sem er svo í takti við mannréttindastefnu borgarinnar. En menningarlíf Reykjavíkur á að endurspegla
fjölbreytileika mannlífsins. Við ætlum að leggja áherslu á að bæta stöðu fatlaðs listafólks og þá munum við bjóða upp á dagskrá í menningarstofnunum okkar þar sem jaðarsettir og viðkvæmir hópar hafa dagskrárvald. Það er fjölmörgu stefnu sem hefur markað okkur á þessu kjörtímabili. Það er bara kjarnast í því að gera góða borg enn betri, að gera líf borgarbúa innihaldsríkara þar sem öll eru velkomin, velferðar þeirra gætt og þjónusta við hæfi er veitt. Nú hefur menningarstefnan bæst í þessa flóru og styrkir enn frekar heildarsýn þess meirihluta sem nú er í borgarstjórn. Heildarsýn sem snýst að gera Reykjavíkurborg að sem ákjósanlegustu heimili. Sérstakar þakkir fá Arna Skram, Anna Kristín Sigfúsdóttir, Sif Gunnarsdóttir og síðast en ekki síst Signý Leifsdóttir fyrir fyrirmyndar og skörulega verkefnastjórn og öll önnur sem komu að samráði og vinnu við þessa stefnu. Og nú er bara brett bermar, útvíkka sjóndeildarhringinn og kannski bara halda á staðinn í nýja vídd, eða hver veit. Borgarfulltrúi Ellen Kalmon hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Við erum að ræða menningarstefnu og íslenskan á þetta góða orð, menning, sem yfirleitt er kallað kúltúr. Kúltúr og agrikúltúr eiga svona sömu rót, en við eigum þetta góða orð menning, sem að tengist orðinu menn, það sem gerum okkur mennsk. Og alveg svo vorum að ræða í skólamálum að þá er það enn mikilvægara þegar við erum á þessari tölvuöld sem að núna er framöndan að leggja áherslu á það sem gerir okkur mennsk, bæði í skólastarfi og ekki síður í menningu yfir höfuð. Og það er búið að deila öldum saman hvað er menning og hvað er list. Og menning er stærra og yfirgripst meira orð heldur en list, en listin er náttúrulega mjög stór hluti í þeirri menningarstefnu sem við erum að ræða hér. Svona til gamans að þá má rifja upp eina fræga skilgreiningu á hvað er list. Það var lögfræðingurinn og tónskáldið Stravinský sem að skrifaði bókina Ljóð í músík og hann átti mjög erfitt með þetta vegna þess að hann var lögfræðilega menntaður. En hans niðurstaða var sú að list væri það sem maðurinn gerði. Og þess vegna er orðið menning dálítið gott. Hann aðgreindi listina frá náttúrunni og sagði náttúran er það sem að náttúran gerir en maðurinn gerir list. Og það er dálítið skemmtileg skilgreining því hún nær þá yfir þessa alla undirþætti sem er ekki endilega í listasöfnum eða tónleikasölum. Og það er einmitt gott að sjá í þessari stefnu að við erum að tala um að flytja út í hverfin listina, bæði í upplifun og sköpun með ýmsum hætti. Og ég er líka mjög ánægður að það er lögð áhersla á jöfn tækifæri því að það er það sem að við eigum öll að vera sammála um. Við erum ekki öll eins og sum erum hrifnari af einni list og aðrir af annarri en við eigum öll að gefa borgarbúum, sérstaklega ungum borgarbúum, jöfn tækifæri. Og það er línan í gegnum þetta og ég er ánægður með setninguna, þetta markmið, meginmarkmið menningarstefnunar með leyfi forseta, að árið 2030 hafi allir íbúar jöfn tækifæri til þess að njóta lista, menningar og menningararfs bæði sem þátttakendur neytendur. Og enn fremur, með leyfi forseta, öll hverfi borgarinnar eiga að vera suðupottur lista og menningar sem endurspegla sérstu og sögu hvers borgarhluta. Þetta er líka áhugavert vegna þess að við erum ofta að tala um sjálfbær hverfi og efla hverfin og við tölum mikið um það í kosningabaráttunni líka og það er oft verið að tala um að valdefla og kannski hluta því að valdefla að hverfin fái meiri styrk. Og ég var að vinna í tónlistarstefnunni hérna fyrir á þessu ári og átti gott samstarf þar við þá sem þar voru og þar tókum við eftir því að tónlistarnemendur voru mismargir eftir hverfum. Það eru til dæmis 70% færri tónlistarnemendur per íbúa í 112 heldur en 107. Og það er dálítið skemmtileg skilgreining því hún nær þá yfir þessa alla undirþætti sem er ekki endilega í listasöfnum eða tónleikasölum. Og það er einmitt gott að sjá í þessari stefnu að við erum að tala um að flytja út í hverfin listina, bæði í upplifun og sköpun með ýmsum hætti. Og ég er líka mjög ánægður að það er lögð áhersla á jöfn tækifæri því að það er það sem að við eigum öll að vera sammála um.
og þá læðist að manni sá grunnur að það hafi ekki allir jöfn tækifæri þegar munurinn er svona mikill. Og í tónlistarstefnunni sem að gildir einmitt til 2030 eins og þessi menningarstefna sem við erum að ræða hér núna, að þá er bent á þetta og það er kallað á með leyfi forseta jöfnuð tækifæra til tónlistarnáms eftir svæðum í borginni. Eitt stærsta verkefni næsta áratuginn er að nýta allar tiltæka leiðir til að auka jöfnuð hvað varðar tónlistarnám milli hverra borgarinnar, tilvitnun lýkur. Þetta markmið fellur að menningarstefnunni sem við erum að ræða núna, en það er stutt til 2030. Það er 2022 eftir mánuð rúman og þá eru bara 8 ár eftir. Og þess vegna held ég að það sé mjög mikilvægt að þegar við samþykjum fyrst tónlistarstefnu og núna menningarstefnu, að við förum eftir þessum áherslum, ekki að samþykja bara stefnuna og fara ekki eftir henni. Og ég legg áherslu á að það sjáist, til dæmis í fjárhagsáætlun sem við munum afgreiða núna í desember, að við meinum það að við ætlum að jafna tækifærin og jafna þau upp á við, ekki jafna þau niður á við. Nú, það eru nokkru hlutir þarna sem að við höfum nú gert fyrirvara þar að segja varðandi fjárveitingar, og það eru ófjármagnaðir hlutir inni, eins og varðandi þríjæningin og líka þetta með 4,5 milljarða í gróðurhús, það hefur eitthvað verið sem við höfum ekki viljað samþykja hingað til. En við munum engar síður styðja stefnuna, bara með því fororði og fyrirvara að annars vegar að fjármögnun þurfa að liggja fyrir og er sér mál, og svo líka með þeirri áskorun til okkar allra að við sýnum þess merki að við meinum það sem við segjum í stefnunni og það fari inn í fjárhagsáætlunina núna í desember. Jöfn tækifæri í stefnu vigtar létt. En ég held að við hefum öll að geta verið sammála þessa yfirskrift, nú þurfum við bara að standa við það. En við erum ánægð með mjög margt í stefnunni, bæði yfirmarkmiðin og líka þessa áherslu á hverfin. Og kannski síðast en ekki síst, Reykjavík er og verður menningarborg í víðum skilningi og það er mikill styrkur fyrir Reykjavíkurborg og við höfum að halda vel utan það og passa það sem vel er gert og ekki skemma það. Takk. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarbúar. Með leyfi forseta ætla ég að lesa úr menningarstefnunni, það stendur: Það er grundvallaratriði að allir íbúar hafi jafn tækifæri til að njóta lista, menningar og menningararfs, bæði sem þáttakendur og neytendur. Enginn má vera útilokaður, það er rauður þráður í þessari menningarstefnu. Tilvitnun lýkur. Ég fór í fyrsta skipti til Viðeyjar sumarið 2020. Ég veit ekki af hverju ég hafði ekki farið fyrr. Ég fór með mömmu og við skoðum okkur og það var mjög skemmtilegt. Kannski fórum við mæðgur ekki saman áður þegar ég var yngri af því að hún var svo oft í vinnunni. Kannski var það tímaskortur, en það kom alveg tímabil þar sem ég sá hana mjög lítið. Eða kannski var einhver önnur ástæða sem lá að baki að við höfum aldrei farið saman til Viðeyjar. Ef við skoðum ferjugjaldið þá er það núna 1700 krónur fyrir fullorðna, en ég myndi líta á ferð til Viðeyjar sem menningarferð. Það kostar ekkert fyrir barn á aldrinum 0 til 6 ára en 850 krónur fyrir þau sem eru á aldrinum 7 til 15 ára. Þegar við tölum jöfn tækifæri, þá er mikilvægt að skoða þætti eins og fátækt. Er gjald að standa í vegi fyrir því að íbúar ná að njóta lista, menningar og menningararfs? Hvernig bætum við það? Þurfum við að skoða launastefnu borgarinnar? Þurfum við að skoða hvar lægstu launin eru greidd og spyrja hvernig aðgengi að menningu er háttað á lægstu launum borgarinnar? Hvernig aðgengi er háttað að menningu á lægstu tekjum borgarinnar, líkt og á fjárhagsaðstoð? Hefur allt fólk efni á að njóta menningar?
Þurfum við að skoða gjaldtöku á menningarstofnunum, skoða gjaldtökuna þar sérstaklega. Almenningsbókasöfn í Chicago í Bandaríkjunum ákvaða að afnema allar sektir í október 2019. Sektir sem að koma ef viðkomandi skilar ekki bók eða skilar henni of seint. Og fólki sem að hagnaðist mest af þessu var fátækt fólk og ungt fólk. Árið síðar var búið að skila 1000 bóka, notendur bókasafnanna hafði fjölgað og fjöldi útlána jókst 7%. Það er að segja að fleiri nýttu sér þjónustuna eftir að þessi breyting var gerð. Þessi aðgerð gerði það að verkum að bókasafnið náði til fleiri. Og í umfjöllun þessi mál það var bent á að fólk í auðarahverfum væri líklegra til þess að hala niður bókum með rafrænum hætti og rafbækur bjóða ekki upp á sektir eftir skiladag þar sem þær eyðast bara sjálfkrafa út af tækinu við skiladag en það ekki við bækur frá bókasöfnum. Með leyfi forseta þá ætla ég að vitna í talsmann borgarbókaráðs og þýða það sem hann sagði þetta verkefni sem var að innheimta sektir ekki að fara að kenna fólki að taka ábyrgð. Sektir efla bara muninn á milli þeirra sem geta greitt fyrir þessi algengu mistök og þau sem geta það ekki. Tilvitnun lýkur. Kannski landslagið og sektirnar þar í landi og hér ekki af sömu stærðargráðu en þetta vissulega eitthvað sem getur verið hindrun fyrir að fólk noti góða þjónustu bókasafna og eitthvað til þess að leiða hugan að þegar við hugsum aðgengi út frá fjárhagslegu og efnahagslegri stöðu. Og svo að lokum þá vildi ég tala inngildingu og hvað þetta gott skýringakort og góða skýringar sem fylgja hér með í menningarstefnunni og hvað það mikilvægt að þetta nái yfir fleiri þætti samfélagsins í heild sinni og þessi skýringamynd geti gagnast víðar. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvörum. Aron Leví Beck, gjör svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Já, mér langaði bara að varpa þið fram að sektirnar á Borgarbókasafninu eru gríðarlega lágar og bókasafnið opið fyrir alla, þeim bara kostnaðarlausum og á bókasafnum borgarinnar má nálgast menningu að ýmsu tagi. Þar meðal annars oft myndlistarsýningar og annað slíkt sem kostar ekki inn á, staður fyrir börn til þess að koma á og lesa bækur með foreldrum sínum sér að kostnaðarlausu. Þannig mér langaði bara að kasta þessu allavega inn en einhver síður bara takk fyrir. Borgarfulltrúi Aron Leví Beck hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti og borgarbúar, ég þakka borgarfulltrúanum Aron Leví Beck fyrir þetta. Bókasöfnin náttúrulega bara mjög góður vettvangur fyrir menningu og félagslegt rými til að koma saman og varðandi gjaldtöku að þó hún sé mjög lág þá getur hún einhverjum tilfellum og jafnvel mörgum verið bara mjög fráhrindandi fyrir fólk sem að glíma við sektir og komið með bara óþol fyrir þeim, þannig að mér bara mikilvægt að hafa þetta bak við eyra þegar við erum að skoða aðgengi og veltaði fyrir okkur hvort að þetta gæti jafnvel verið leið sem við viljum skoða, hvort að við getum náð til fleiri einstaklinga jafnvel og hversu stórt þetta hvort það sé ákveðnir einstaklingar eða hópar sem eru helst að upplifa þetta. Þannig að litlar upphæðir getur verið stórar hjá mörgum og stór hindrun, kannski ekki endilega í krónum talið, heldur bara skoða þetta, vera meðvitið þessa þætti. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið. Þá tekur til máls borgarfulltrúi Diljá Ámundadóttir. Hvar aftur hérna? Til að setja aðeins niður.
Ágætu borgarfulltrúar, forseti og mögulega aðrir áheyrendur sem eru að horfa á þennan mikla menningarviðburð hér í salnum í dag. Mér langar til að óska borgarbúum til hamingju með menningarstefnu Reykjavíkur. Oft deilt mikilvægi menningar og lista í lífi þjóðar. Fólk leggur stundum mismunandi skilning á hvað menning hvar hún byrjar og hvar hún endar. Samkvæmt Wikipedia, með leyfi forseta, tilvitnun hefst. Menningar svo heild þekkingar samfélags svo sem trú, siðir, saga og tungumál. Margar mismunandi skilgreiningar eru til á menningu. Menning hefur einnig verið skilgreind sem lífsmynstur heilla samfélaga. Menningarstofnun Sameinuðu þjóðanna, UNESCO, hefur einnig lagt til að menning sé skilgreind sem samansafn þeirra trúarlegu, efnislegu, vitrænu og tilfinningalegu þátta sem einkenna hvert samfélag eða samfélagshóp. Listir og bókmenntir teljast til menningar en einnig lífstíl, sambúðarform, mannleg gildi, hefðir og skoðanir. Tilvitnun lýkur. Árlega tekist á listamannalaun og þörfina að ríkið styðji við störf listamanna. Andstæðingar vilja meina að þetta sé áhugamál sem eigi ekki að vera ríkisstyrt. Staðreyndin reyndar svo að listur og menning spilar stærra og mikilvægara hlutverk í líf okkar en við gerum okkur grein fyrir. Nokkuð sem ég sjálf alltaf að skilja betur og betur. Ég hef áður velt því upp hér í pontu hvort það að neyta menningar og lista sé eina frumþörfum okkar. Ég var mynd rækilega á þetta þegar ég las bók Viktor E. Frankl, Leitin að tilgangi lífsins. Fyrir þá sem ekki vita skrifa Frankl, sem var menntaður geðlæknir, reynslu sína sem fangi í fangabúðum nasista í Auschwitz. Eftir að Frankl lýsir því að samfangar hans hafi nánast með öllu verið búin að missa alla lífsvon, tilgang og neista, örþreyttir og einnig búin að missa kynhvötina á meðan að þeir voru í pyntingabúðunum. Þá kemur hann inn á hversu mikið þeir vildu fórna til að komast á kabarett eða söngskemmtun. Tilviljun hefst með leyfi forseta. Þeir komu til þess að hlæja og gráta svolítið að minnstokasti til að gleyma stund. Það var sungið, lesin ljóð, sagðar skrýtlur, sumar með beiskum brotti og lífið í búðunum. Allt þetta átti að hjálpa okkur til að gleyma og það hjálpaði. Samkomurnar voru svo áhrifamiklar að nokkrir venjulegi fangar fóru til að sjá kabarettinn þrátt fyrir þreytuna og þó það kostaði þá að missa matarskammtinn sinn þann daginn. Tilvitnun lýkur. Í ljósi þess að allt bendi til þess að það að njóta hvers konar menningar eða lista okkur mannfólkinu nauðsynleg, því afar mikilvægt að menning sé aðgengileg öllum. Ævilöng inngilding og aðgengi borgarbúa að menningu og listum fyrsta áherslan í framtíðarsýn menningarstefnunnar sem við ræðum hér í dag. Mér þykir þetta svo falleg setning. Setningin staðfestir það sem að mér finnst mikilvægast af öllu í þessu samhengi, að inngilding og aðgengi allra ólíka borgarbúa að því að taka þátt í að skapa og njóta lista og menningar sé sett á oddinn. Aðgengi sem slíkt getur verið svo margbreytilegt. Flestir hugsa þó yfirleitt fyrst til aðgengi fyrir hjólastóla, sem nú alveg eðlilegt. Gott aðgengi þó að mínu mati allt sem hindrunarlaust. Hindrun getur nú verið huglæg og hluti af viðhorfi hóps. Oft eru það kallaði fordómar. Það því svo mikilvægt að svona stefna taki fast á því að gera inngildingu allra og aðgengi allra að sínu efsta forgangsmáli. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Diljá Ámundadóttir hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, hérna erum við að ræða menningarstefnu Reykjavíkurborgar. Margt ágæta menningarstefnu og ég reikna með því að hún verði staðfest og samþykkt með öllum greiddum atkvæðum eftir. Reikna með því.
Langar aðeins að taka út ákveðin þátt menningarstefnunnar og stuðningi við menningu og listir. Aðeins að ræða það því að auðvitað er stór hluti af þeirri menningu og þeirri list sem að framferir ekki sem reiðir sig á stuðning opinberra aðila og sérstaklega borgarinnar, og það er það sem að ég hefði áhuga á að nefna. Nú, þekki það, sitjandi sjálfur í ráðum og nefndum sem oft á tíðum þurfa að veita stuðning eða styrki til menningar og atburða eða listaviðburða eða til listafólks. Áhugaverða hluta sem full ástæða til þess að styðja við, og ég styð það að það sé stutt við listafólk með þessum hætti. En hitt er annað að við höfum svolítið verið að vandræðast með þetta, eins og ég segi, og mér er oft á tíðum fundist styrkveitingarnar ekki nógu agaðir eða vandaðir eða skipulaðir eða skýrar. Stundum hefði ég haft á tilfinninguna að einhvers konar geðþáttaákvörðun eða skyndi ákvörðun séum að ræða. Og þá er ágætt í því sambandi að rifja upp frá 23. júní 2020, fyrir 1,5 ári síðan, var kynnt til sögunar vinna akkurat nákvæmlega við þetta mál, að setja gagnsæi og aðgengilegri ferla varðandi styrkja úthlutanir hjá Reykjavíkurborg. Og í því sambandi er rétt að nefna að til grundvallar þeirri vinnu sem var verið að vinna fyrir 1,5 ári síðan var lögð skýrsla sem að starfshópur á vegum Mannréttinda- og lýðræðisráðs sendi frá sér skömmu fyrir mitt síðasta sumar. Vöndu skýrsla, vel unnin, sérfræðingum sem hafa þekkingu á þessum málaflokkum, og þess vegna segi ég núna þegar við erum að fara kjósa eða ganga frá því að innlega þessa menningar stefnu sem að reiði sig á styrkveitingar, að við dustum ríkja að þessari fínu skýrslu, sem fínu tillögum og þessum fínu hugmyndum sem við höfum þá að setja þetta í markaðsværi farveg til þess að auka gagnsæi og eftirlit, fylgjast með úthlutunum og tryggja sýnileika og einfalda aðgengi íbúa að styrkjum. Ég finnst það að vera mjög mikilvægt að við gerum það, þannig að það sitji allir við sama borð. Og ég treysti því að þetta verði tekið upp núna og loksins klárað, þó eitthvað sé liðið frá því að við vorum að ræða þetta fyrir 1,5 ára síðan. En að því sögðu treysti ég því að þessi ágæta menntastefna, hún verði allavega, henni verið vel tekið, og sjálfur ætlaði að greiða atkvæði meiri. Takk. Borgarfulltrúi Þórðarson hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarstjóri Dagur Bjarnason. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er nú stundu sagt að menning sé maður, og það sem skilgreinir okkar eins og margir hafa komið hér inn á frá mismunandi hliðum. Ég veit svo sem ekki það, en hitt veit ég að Reykjavík væri ekkert án menningar og listalífsins sem að blómstrar og þrífst í borginni. Og menningarstefnan nær utan þetta, en líka horfir til framtíðar þar sem að menning er ekki eitthvað að auka, eitthvað til þess að vera krydd, heldur er líka bara kjarni þess að þróa góða borg. Og þessi áhersla á menningu sem atvinnugrein og Reykjavík sem góðan stað til að búa á fyrir starfandi listamenn er áhersla sem að fellur mjög að mínu skapi og er kannski eitthvað sem að hefur verið vanrækt að hluta til að hugsa í menningarstefnu borgarinnar, sem að hefur oft hort á stofnanir, hort á grasrót og listalíf, en menning og listi sem atvinnugrein er sannarlega eitthvað sem að skilgreini borgir, bara svipað og háskólar og stúdentalíf og fræðasamfélag skilgreina borgir.
Og mér finnst þess vegna bara mjög spennandi að vinna áfram á grundvelli menningarstefnunar. Við erum með á sjóndeildarhringnum býsna stór mál sem geta nýst og verið sóknarfæri. Við vitum af ákvörðunum að Listaháskólinn er á leiðinni í Tollhúsið. Við sjáum kvikmyndaþorpið og þorpsskapandi greina í Gufunni sem verið að þróast býsna hratt, en líka Grandinn og í raun svona stærra svæði miðborgarinnar. Það væri áhugavert að sjá metnað af hálfu ríkisins við þróun á Listasafni Íslands sem hefur verið kannski óbreyttri mynd býsna lengi, og leikhúsin okkar starfa með miklum blóma eins og tónlistar- og ráðstefnuhúsið Harpa. En ég verð að hafa orð á því að ef við tölum aðstöðu fyrir starfandi listamenn, að þá vorum við mjög mikið að ræða fyrir 5 og 10 árum að staðir með lifandi tónlist ættu undir högg að sækja. Þetta kom í svona svipað leyti og í kjölfarið og opnun Hörpu vissulega, en líka bara út af þróun borgarinnar og þróun sérstaklega miðborgarinnar í takt við aukna ferðaþjónustu. En ef við horfum yfir þetta svið, að þá eru vissulega nokkri tónleikastaðir sem hafa lokað, en það sem vekur alveg sérstaka ánægju og athygli er að margir þeirra hafa opnað í staðinn. Gamla bíó hefur opnað aftur. Við erum með staði eins og Mengi, við erum með staði eins og Mál og menningu, við erum með staði eins og Skuggabaldur, Iðnó og þetta fjölnota hús eins og Tjarnabíó og fleiri svona tilraunakendari staði mætti nefna. Við erum að fá NASA aftur seinna í vetur en þetta er eitthvað sem að við vitum að borgir þurfa að vera býsna vakandi fyrir. Það rann allavega sannarlega upp fyrir mér þegar ég var einhvern tímann í pallborði með fólki og tónlistarsinni í London sem að vitnaði það að á einungis 3 til 4 árum hefði tónleikastöðum með lifandi tónlist fækkaðu meir en helming í London. Og þannig að þessar áherslur, en líka áherslurnar á hverfin sem að verður spennandi að vinna með og þróa áfram, áherslurnar á þáttöku allra og inngildingu sem er orðið sérstakt áherslaatriði líka á listahátíð í Reykjavík sem að heyrir til tíðinda, eru hlutir sem að fólk tekur upp hér í umræðinu og gerir að sínu og er stolt af, og mér finnst það gott. Það bendir til þess tvímælalaust að þetta hafi verið unnið í breiðu og góðu og dýnamísku samráði, njóti breið stuðnings allra í borgarstjórn og sé þannig bæði leiðarljós og siglingakort inn í framtíðina, þar sem að Reykjavík mun halda áfram að vera stolt okkar og framvörður í menningu og listum, og við erum að fara að stakka við okkur með húsi orðsins í Grófarhúsi, við erum að fara að stakka við okkur með húsi myndlistar í Hafnarhúsi og sækja fram á fjölmörgum sviðum, er ég sannfærður. Takk. Borgarstjóri Dagur Bjarkesson hefur lokið máli sínu, þá tekur næstur til máls og lýkur umræðinni borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka mjög góðar umræður og jákvæðar. Ég er náttúrulega fegin því að ekki kom fram hörð gagnrýni og vinnubrögð eða endanlega útkomu og það er eins og borgarstjóri gat þá er það rétt eins og hann ályktar að þetta var unnið í breiðu og mjög góðu samstarfi. Og ég nefnilega komst ekki í það áðan að þakka þeim sem voru með mér í stýrihópnum, Elín Sjaklín Kalmón og Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, og ég tek líka undir þakkir til Önnu Skram sviðsstjóra, Signýjar Leifsdóttur verkefnisstjóra og Sivjar Gunnarsdóttur fyrrum deildarstjóra.
En ég ætlaði líka, Eyþór Laxdal Arnalds kom inn á þetta með menninguna og það hefur svolítið vafist fyrir mönnum að skilgreina það. Ég held að Steinar hefur sett menning, það bara eitthvað sem rímar á móti þrenning. En Þorsteinn Gylfason heimspekingur og hann kom með dálítið góða skilgreiningu og menning það það að vanda sig. Það mjög svona einfalt, menning það að vanda sig. Og auðvitað tekið líka undir hvatningu Eyþórs Laxdal Arnalds það að láta þetta ekki bara vera orðin tóm, heldur að þetta komi til framkvæmdar eftir því sem að tímana líður fram og án þess að líði mjög langt þangað til eða eitthvað kemst til framkvæmdar. Megin hlutin af þessu eins og þið hefði séð í aðgerðaráætluninni raunar innan ramma, þannig að það engin auka kostnaður en nokkur liðir þarna eins og menningar þríaringur augljóslega fyrir utan og eitthvað meira. Ég tek undir það sem að hún Sanna sagði að því að við erum að tala aðgengi allra og inngeldingu að þá má fátækt ekki verða til þess að einhverjir borgarbúar telja sig útilokaða og þannig að ég get bara tekið undir það má ekki vera þannig. Og það var nú nefnt aðeins líka í sambandi við bókasöfnin að þá veit ég að það hefur verið rætt hjá þeim sem reka bókasöfnin fyrir okkur í borginni, hafa mitt rætt þessa fyrirmynd frá Chicago og fleiri borgum sem hafa ákveðið það að leggja ekki á sektir og í stað þess að allt hrindi og allar bækur hyrfu að þá gaf þetta í rauninni ótrúlega góða raun. Þannig að það svolítið merkilegt. Þannig að allar svona bölbænir eða svona öll bölsýni varðandi þá ákvörðun reyndist ekki standast. Og Örn Þórðarsson minntist á styrkveitingar. Það vill nú svo til að það mjög vandað til þeirra á menningarstöðinu því að pólitíkusar koma ekki lengur að styrkveitingum, heldur það eingöngu faghólp og faghópar og það rauninni eingöngu hlutverk okkar sem eru fulltrúar í ráðinu að samþykkja það sem að fagfólkið stingur upp á. Og það ekki mjög langt síðan að pólitíkusar höfðu puttana í því hvernig styrkjum var útdeilt en það liðin tíð. Og í þeim skilningi þetta allt tiltölulega gagnsætt. Það gagnsætt hverjir í styrkjanefnd og og svo framvegis. En því ekki að neita að það kom fram í undirbúningsferlinu, í samráðsferlinu að fólk hafði svona mismunandi skoðanir á styrkjunum. Sumir vildu hafa fáa en stóra styrki, aðrir vildu hafa svokallaða skyndistyrki og smærri styrki. Þannig að það svolítið erfitt að feta þar svona meðalveginn En það samt sjálfsagt að skoða styrkveitingarnar betur svona út frá þessu samráði. Og það mikilvægt, ég tek líka undir orð borgarstjóra að það mjög mikilvægt að minnast þess að listir og menning, þetta eru mikilvægar atvinnugreinar og þær eiga mjög stóran þátt í því að gera borgir að aðlaðandi stað til að heimsækja sem ferðamaður, aðlaðandi stað til að búa sem skapandi einstaklingur. Þannig að ég fein að heyra og þykist heyra það á ræðumönnum hér í dag að allir eru sammála því og það svona ákveðin rauður þráður í stefnunni. Þannig að ég þakka bara fyrir góðar undirtektir. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið máli sínu og umræðu telst lokið þennan lið. Forseti vill að gefnu tilefni minna borgarfulltrúa á að nota starfsheiti í máli sínu þegar þið tala til annarra fulltrúa. En þá göngum við til atkvæðagreiðslu þennan dagskrárlið. Það menningarstefna Reykjavíkurborgar 2021 til 2030. Samanber 24. lið fundargerðar borgarráðs frá 11. nóvember. Hún borin upp til samþykktar. Allir borgarfulltrúar komnir í salinn?
Við göngum þá til afgreiðslu þessara liðar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja menningarstefnu Reykjavíkurborgar 2021-2030 vinsamlega skrifið merki. Hún er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum nema einni hjásetu. Já, einhverjir sem að óska eftir að vera með mótatkvæði við stefnuna. Svo er ekki, þá telst stefnan samþykkt með öllum greiddum atkvæðum nema einni hjásetu. Og þá telst þessum lið lokið, ekki nema borgarfulltrúar vilji nýta tækifærið og lesa upp bókanir við liðin áður en við förum í matarhlé. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur óskað eftir að lesa upp bókum. Gjörðu svo vel. Hún er svona: ágæti forseti og borgarstjórn. Stefnan er ágætlega metnaðarfull. Fulltrúi Flokks fólksins vill leggja áherslu á að menning og listir séu í öllum hverfum. Því miður vantar mikið upp á að hægt sé að segja öll hverfi státi af slíku. Áherslan er að mestu á miðbæinn og nágrenni. Til dæmis ef horft er til hátíðar Reykjavíkurborgar, fastra liða svo sem 17. júní, menningarnótt, aðventan og barnamenningahátíð. Fulltrúi Flokks fólksins þekki marga í menningargeiranum, sumum finnst þeir ekki hafa aðgang að tækifærum, útilokaðir eða jaðarsettir. Hvernig á að komast hjá þessu? Allir verða að hafa rödd. Í þessum geira þarf að vera sveigjanleiki og rammar verða að geta færst til án þess að gliðna. Samfélagið er að breytast ört, þarfir breytast, áhugi fólks breytist, sýn þeirra og upplifun samhliða. Það sem var gamaldags er það kannski ekki í dag. Kannski er of þröngur hópur sem leggur línunar. Nýjar hugmyndir flæða heim allan. Í og með tilkomu COVID-19 þarf kannski að færa út kvíarnar, búið til stærri og fjölbreyttari vettvangur sem fólk upplifir og nýtur menningar á þess að vera ónálægt öðrum. Rekstur margra menningarsmiðja er þungur nú. Hvernig tryggjum við jafnræði? Á því tekur stefnan ekki nógu vel að mati fulltrúa Flokks fólksins. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að lesa bókum. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur óskað eftir að lesa bókum. Lesa bókum saman. Gjörðu svo vel. Menningarstefnan List og menning í Reykjavík 2030 byggir á viðamiklu samráði við listafólk, forstöðumenn menningarstofnana, listhópa, skapandi framleiðendur og fleira. Í stefnunni fléttast saman 3 meginþættir. Allir íbúar eiga að hafa jöfn tækifæri til að njóta listar og menningar, lista, menningar og menningararfs, bæði sem þáttakendur og neytendur. Í borginni eiga að vera framúrskarandi aðstæður til listsköpunar. Reykjavík á að vera borg þar sem listamenn sækist eftir að búa í og starfa. Í þriðja lagi eiga öll hverfi borgarinnar að vera suðupottur lista og menningar sem endurspegla sérstöðu og sögu hvers borgarhluta. Stefnan brýnir borgaryfirvöld til að leggja metnað í að skapa sem bestar aðstæður fyrir listsköpun og öflugt menningarstarf. Hún lýsir markmiðum og gerir grein fyrir því hvernig þessum markmiðum skuli náð. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að lesa bókun. Þá telst þessum lið lokið og við tökum stutt matarhlé eða í hálftíma.
Ég set fund að nýju. Næsta mál á dagskrá er liður 4 tillaga borgarfulltrúa fólksins breytingar á skipuriti og innra skipulagi þjónustu og nýsköpunarsviðs. Tekur til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Fá annan svona. Allt flægt hérna. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér langar að flytja hér tillögu breytingar á þjónustu og nýsköpunarsviði vegna þess að eins og áður hefur komið fram hjá mér í flokki fólksins þá hefur mér þótt afspyrnu illa farið með fé hjá þessu sviði í verkefni stafrænnar umbreytingar. Tillagan er svona: lagt er til að borgarstjórn samþykki að gera svohljóðandi breytingar á skipuriti og innra skipulagi þjónustu og nýsköpunarsviðs Reykjavíkur. Nafn sviðsins verði breytt í upplýsinga- og þjónustusvið Reykjavíkur sem skiptist í eftirfarandi starfseiningar. A. Skrifstofa sviðsstjóra ber ábyrgð á fjármálum, áætlanagerð og því að markmiði sviðsins sé náð. B. Þjónustuskrifstofa. Þjónustu við Reykjavíkurborgar ásamt einnig rafrænni þjónustumiðstöð sem heldur utan allar rafrænar umsóknir fyrir öll svið og skrifstofur borgarinnar. C. Upplýsingatækniskrifstofa, öll grunntölvu þjónusta, kerfisrekstur, umsjón með verktökum og fleira, umsjón með stafrænni umbreytingu, vefstjórn og öll innri rafræn þróunarvinna og forritun verði undir þessari skrifstofu og unni í nánu samstarfi við rafræna þjónustumiðstöð Reykjavíkurborgar. Og D. Gagnaþjónusta, borgarskjalasafn og öll rafræn gagnavinnsla. Leita verði eftir auknu samstarfi við Stafrænt Ísland og Ísland.is stafræna þróun borgarinnar, innskráningu notenda í gegnum Ísland.is og sameiginleg innkaup á tækjabúnaði og hugbúnaðarleyfum. Með þessum breytingum verði lögð enn meiri áhersla á stafræn umbreyting auðveldi aðgengi borgarbúa að rafrænni þjónustu á vefjum borgarinnar í stað þess að stór hluti fjármagnsins fari í innri umbreytingar á sviðinu sjálfu. Greinagerð. Í þessum breytingatillögum mun felast sparnaður þar sem Reykjavíkurborg, ríki og sveitarfélög leggjast á eitt við að veita almenningi sambærilega rafræna þjónustu. Sparnaður felst í því að fækka skrifstofum og yfirbyggingu sviðsins með því að sameina skrifstofur sem hafa með samþætta upplýsingatækniferla að gera. Rafræn þjónusta Reykjavíkurborgar í grunninn ekkert öðruvísi en svo rafræna þjónusta sem aðrir opinberir aðilar eru að veita. Reykjavíkurborg ekki hugbúnaðarfyrirtæki, heldur á að leita samninga við reynslumikil hugbúnaðarfyrirtæki á einkamarkaði tilbúna lausnir og þróun ásamt því að leita formleg samstarfs við Ísland.is. Með því markmiði að komast miklu undir Ísland.is og hægt er. Þegar farið yfir verkefnastöðu þjónustu og nýsköpunarsviðs má glöggt sjá að ekki liggja fyrir skýr verkefnatengt markmið með nákvæma tíma og framkvæmda áætlun. Flest verkefni hafa verið og eru enn í einhvers konar tilrauna og þróunarfasa eins og verið sé að finna upp hjólið. Samtök iðnaðarins og aðrir fagaðilar hafa bent á að Reykjavíkurborg hefur verið að ráða til sín tugi sérfræðinga með það að markmiði að hefja hugbúnaðarframleiðslu í beinni samkeppni við fyrirtæki á einkamarkaði. Þær tillögur sem hér eru lagðar fram fela í sér að notendarannsóknum í þeim mæli sem þær hafa verði hætt og gróðurhúsið svokallaða og aðrar tilraunasmiðjur með tilheyrandi kostnaði verði lagðar niður. Leita verði þess í stað til fagaðila sem tækja sér stutt verkefni greiningaferla þegar á þarf að halda. Áralöng hugmynda og tilraunastarfsemi sem þjónustu og nýsköpunarsvið hefur verið með í gangi undir merkjum gróðurhússins og annarra verkefnastofa hefur hvorki skilað afurðum né raunverulegum lausnum til borgarbúa að heitið geti. Tilraunastarf þarf ekki að vinna þegar lausnir eru til. Fulltrúar Flokks fólksins finnst að áfram megi að nýta þjónustu verktaka á álagspunktum
eins og áður en samhliða föstum þjónustukjarna fastra starfsmanna. Fulltrúaflokks fólksins hefur þótt ólíðandi að horfa upp á hvernig þjónustu og nýsköpunarsvið Reykjavíkurborgar hefur farið með fjármagn borgarbúa í þessari uppgötunar og tilraunastarfsemi þegar þess hefur ekki þurft. Stafrænar lausnir eru framtíðin og munu létta mjög á ferlum og flýta fyrir þjónustu. Staðan í Reykjavík er slæm. Það líður varla svo vika að þjónustu þegar kvart ekki yfir seinagangi í afgreiðslu umsókna hjá borginni. Hvort sem það eru umsóknir tengdar byggingaferli eða útborsferli, þá er umsóknarkerfi hjá borginni þannig að ekki er hægt að senda inn möppur með rafrænum skjölum, heldur verður að tína skrárnar inn hverjar fyrir sig. Kerfið er því hægt og styrkt sem veldur ómældum áhyggjum og álagi hjá umsækjöndum og þjónustuþegum. Svona er staðan þrátt fyrir að minnstakosti 3 ár, ef ekki meira, eru síðan ferlið hófst til að bæta aðgengi að þjónustunni og einstaka ferla. Það virðist vera sem stór hluti þeirra fjármuna sem úthlutað hefur verið í stafrænu umbreytingu hafi endað inn á sviðinu sjálfu í margvíslegar innri breytingar sem margar hverja munu í þokkabót þýða enn meiri útgjöld þegar framlíða stundir. Það er hlutverk innri endurskoðunar að fara gaumgæfilega yfir kostnað með framangreinda kostnaðaraukningu í huga. Fulltrúaflokks fólksins telur að sviðið sem er ábyrgt fyrir því hvernig fjármagnið er notað hafi leikið sér með peninga útsvarsgreiðenda. Strax í byrjun hefði átt að leita lausnum sem þá þegar voru til og farin að virka og dæmi það eru rafrænar undirskriftir sem þjónust og nýsköpunarsvið er enn með í uppgötunarfasa og er að fara með í þróunarfasa á meðan lausnin hefur í langan tíma verið til. Hagkvæmast hefði verið að eiga samvinnu við Stafrænt Ísland í upphafi þessarar vegferðar. Sveitarfélagið Reykjavík hefur enga sérstöðu nema fyrir það helst að vera stærst sveitarfélag. Það eru sömu þarfir sem þarf að uppfylla hjá notendum og því mikilvægt að komast sér saman stafrænar lausnir. Fulltrúaflokks fólksins hefur gagnrýnt í bráðum 1 ár með bókunum, blaðaskrifum og fyrirspurnum og lifir enn í þeirri von að dropinn holi steinin. Því miður eru tugir eða 100 milljóna flognar út gluggann í óskilgreinda ráðgjöf frá erlendum og innlendum fyrirtækjum og tilraunaverkefni án skilgreindra markmiða. Og ég vil halda aðeins áfram, þetta er svona eins og ég hef upplifað þetta. Þá gerist það sennilega fyrir einhverjum 3 árum að hvort það er Capacent, já, sem að gerir einhverja greiningu og mat og það kemur í ljós að það er allt í klessu hér í Reykjavíkurborg. Í þetta er veitt gríðarlegt fjármagn sem er samþykkt en það sem gerist er að það er ekkert plan. Peningarnir koma fyrst og síðan á að fara að setja plan og þá verður bara allt vitlaust þarna í þessum geira og það er eins og það hefur verið farið á fyllirí og þá á ég við stafrænt hugmyndafyllirí. Það er eins og bara að það hafi ekki verið neinar hömlur eða nein bönd og það er sest niður og ráðið fullt af ungum hönnuðum sem þykir þetta náttúrulega æðislegt flott fólk og þetta er ekki neitt, það er enginn að gagnrýna það fólk og þarna er sest niður og hugurinn bara að fara út víðan völl. Það er brainstorming alveg eins og enginn sé morgundagurinn. Og það er ekki verið að forgangsraða hvaða verkefni ætti að koma fyrst. Þarna er bara ægir öllu saman og við erum nýlega búin að sjá verkefnalistan með 33 verkefnum. Og það er alls konar og þriðjungur er ekki einu sinni nauðsynleg verkefni að telja sundlaugagesti, einhver mælaborð. En hvað með verkefni sem beðir eftir hérna, sem að þjónustuþegarnir bíða eftir að fá, sem að starfsmenn hér bíða eftir að fá til þess að einfalda úrvinnslu þó væri ekki nema bara eftir fund. Hvar eru þau verkefni? Þau eru ekki sett á oddinn. Nei, það verður bara allt vitlaust og þetta er orðin ein verkefnahrúga sem búið að kroppa í hér og þar en hvað er tilbúið? Það er kannski einhverja 2-3 lausnir sem eru nokkurn veginn komin í gagnið af 33 sem flestar eru ennþá í einhvers konar tilraunar eða þróunarfasa, einhver eiga dettin fyrir jól, einhver fara á flug í janúar og hvað með restina?
Þannig að svona hefur þetta gerst og þegar að byrja þeir að setja mikið fjármagn í einhverja svona vegferð án þess að fyrirliggja nákvæm plön, framkvæmdaáætlun, tímasetning, markmið, skilgreining, þá gerist þetta og þetta eru mistökin og hér þarf að fara að stoppa. Nóg komið að horfa á eftir milljónum, tugir, bráðum milljarðar án þess að setja á þetta einhver mörk. Það er enn hægt að stoppa og fara virkilega að skoða forgangsröðuna. Ég ætla að fá að koma að halda áfram hér á eftir, en takk fyrir í bili. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu, veitið á andsvar borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég get ekki orða bundist því að það er alveg magnað að hlusta á borgarfulltrúan. Það stendur ekki steinni við steini í þessum rakalausa málflutningi. Það er ýmist bent á það að hér sé að fara af stað 3 ára átaksverkefni og síðan kvarta yfir því að öll verkefni átaksins sé ekki búin. Það er verið að tala það að það er að verja þetta miklum peningum og þetta séu gríðarlega brýn verkefni en það sé brýnast af öll að stoppa. Og síðan kemur borgarfulltrúinn með einhvern undurfurðulegan málatilbúnað nýtt skipurit fyrir það sem er samt brýnast að stoppa. Og það er talað að það sé engin forgangsröð. Ég sé ekki betur en að borgarfulltrúinn hafi verið áheyrnarfulltrúi í borgarráði 11. febrúar á þessu ári þegar var sérstaklega kynnt fylkið sem er forgangsröðunarkerfið þar sem að verkefnum er forgangsraðað eftir því hvað er lögbundið, eftir því hvað skapar hagræðingu, eftir því hvað er mest í þágu notendana. Og það eru nefnilega notendurnir en ekki borgarfulltrúinn sem er í miðdepli þessa máls. Við erum að fara í stafræna umbreytingu í þágu þjónustu við borgarana og fyrirtækin í borginni og borgarfulltrúinn hefur einsett sér í að tala bara út á suðu og reyna hvað borgarfulltrúinn getur til þess að koma einhvers konar óorð á þetta með því að segja bara eitthvað. Bara eitthvað. Þeir eru búin að eyða öllum peningunum en samt eru það að fara af stað. Þeir eru að vera búin með öll verkefnin en samt á að stoppa. Það er bara ekki þráður í því sem borgarfulltrúinn var að halda þér fram. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu, hefur lokið andsvari, að veita ansvar, svara þá ansvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú bara byrja á að segja að ég tek það ekki nærri mér að borgarstjóri reynir að gera lítið úr fulltrúa flokksfólksins sem hér situr. Ég er búin að rýna í þetta og það er ekkert eitthvað búin að eyða og ekki búin að eyða, þetta liggur alveg ljóst fyrir. Í þetta var sett mikið fjármagn og það var ekkert plan. Það var ekkert plan og við vitum vel að Stafræna Ísland er akkurat fyrirtækið sem er til að taka við svona sveitarfélögum, aðstoða sveitarfélög og af hverju, það er ekki enn búið að svara því, var ekki byrjað að hafa samstarf við þá sem höfðu lausnirnar sem tilbúnar eru. Og ég veit ekki hvort að borgarstjóri hefur yfir höfuð skoða verkefna yfirliti sem var lagt fyrir okkur hér daginn og farið yfir hvað af þeim lausnum sem þar eru nauðsynlegar, eru nauðsynlegar til að létta á starfsfólki borgarinnar, eru nauðsynlegar til að einfalda ferla fyrir umsækjendur eða eru bara einhver gælu verkefni, gælu lausnir sem eru bara verulega margar, eiginlega nánast allar. Öll þessi mælaborð, sorphirðudagatal, kosningaforrit og svona mætti lengi telja. Er þetta það sem er brýnt núna? Nei, það sem er brýnt núna er að koma með lausnir til þess að létta á bæði starfsfólki og borgarbúum. Það er það sem sveitarfélag á að gera. Það á ekki að dúlla sér í því að fara að þróa og vera með tilraunir, brainstorma í gróðurhúsinu og láta sér þetta
allt þetta yndislega skemmtilega í hug, þetta allt voða gaman, en þetta ekki það sem við þurfum á þessum síðustu og vestu tímum og þegar starfsfólk hér gjörsamlega drukkna í handavinnu sem að vera búin að leysa fyrir löngu nákvæmlega með lausnum eins og stafrænum lausnum. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Veitað á andsvari annarsinn borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn. Þetta bara heldur áfram. Það annars vegar verið að kvart yfir því að það hafi verið kallað til verka margt besta fólk landsins í þessu lausnum og hins vegar verið að segja að þetta fólk sé á fylliríi. Og síðan vill borgarfulltrúin láta taka sig alvarlega í umræðunni. Þegar hennar helsta innlegg fyrst og fremst að sverta það starf sem unnið út frá leikreglum sem hafa verið lagðar fyrir borgarráð og ræddar þar. Forgangsröðunin nefnilega þjónusta í þágu fólks og þó að borgarfulltrúanum láti sér sæma að tala út í loftið eitthvað annað, þá hefur það bara ekkert gildi. Því að eftir því sem borgarfulltrúin birtir fleiri greinar sem eru rugl, heldur fleiri ræður sem eru rugl og verður berari og berari að því að vera fyrst og fremst í einhvers konar furðulegum leiðangri að reyna að sverta störf þessa sviðs og þessa fólks að þá tekið minna og minna mark á því sem borgarfulltrúin segir. Minna og minna mark. Ástæðan fyrir því að önnur sveitarfélög horfa til Reykjavíkur og ætla og óska eftir því að nýta sér lausnir sem borgin að þróa að við erum þarna í fararbroddi. Ástæðan fyrir nánu samstarfi Reykjavíkurborgar og Stafræns Íslands við innleiðingu og lausnum fyrir allt sveitarstjórnarstigið einmitt vegna þess að við erum í fararbroddi. Og ekkert sem borgarfulltrúin segir og þessar reykbómbur sem slegið fram munu breyta því. Nútíminn heldur áfram, lausnirnar koma og þetta verk verður unnið þannig að við getum öll verið stolt af því alveg óháð þeirri óboðlegu, ruglingslegu og þvælulegu orðræðu sem hér boðið upp á í einhvers konar pólitískum tilgangi og öðrum ekki. Það bara miður að starfsfólkið sem að sinna af trúmennsku og fagmennsku fyrir að sitja undir þessu. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, mér langar nú bara að brýna fyrir borgarstjóra að vera málefnalegur og ekki sífellt fara í mannin. Það ekki verið að ráðast á neitt hér, ég hef ekki ráðast á borgarstjóra og sannarlega ekki að ráðast á starfsfólki sem ráðið fullt af krafti og elju tilbúið í þetta, en það sem hefur líka gerst að borgin og þetta sviðið er búið að nappa sérfræðingum frá einkageiranum. Hvað verið að borga í laun? Verið að yfirbjóða að fá fólk beint úr einkageiranum í þessi störf? En aftur vil ég benda á að Sveitarfélag Reykjavík sveitarfélag og á að hugsa fólki hér í borginni, fæði, klæði og húsnæði, sjá til þess að börnin fái þjónustu, en ekki að vera hugbúnaðarfyrirtæki sem ætla að vera svo rosalega fremst og bara stæðst á heimsmælikvarða helst. Og það sjáum við nú með bara hvað orka og kappar lagt í að komast þannig inn undir hjá honum Bloomberg, vini ykkar. En ég vil aftur minna á að við höfum hérna Stafrænt Ísland og fá að lesa hérna aðeins upp þeirra hlutverk sem að sjá rekstur og það sem sagt að þróa og reka miðlæga lausnir sem gagnast öllum þvert á ríkið og styðja við stafræna vegferð stofnana og sveitarfélaga til að tryggja ekki sé unnið með að sambærilegum lausnum á mörgum stöðum. Flestar þessar stafrænu snjalllausnir þegar komnar í virkni annars staðar og því óþarf að finna upp hjólið. Ég vil bara minna aftur á að ég eins mikið eins og borgarstjóri vill lítillækka mig hér í þessum sal, í þessar umræðu, þá ég bara ekki svo eina sem stígið fram og gagnrýnt þessa vegferð sem ótrúleg eyðsla á peningum í eitthvað sem hefði ekki þurft að gera. Ég vil minna á að Stafræna Ísland hefur tjáð sig þetta og Samtök iðnaðarins hafa tjáð sig þetta og það hefur samanskapi verið reynt að snúa út úr fyrir þeim. En þetta bara ekki alveg svona einfalt. Þannig að borgarstjóri má vel halda áfram á þessari vegferð sem að lítillækka mig hér í þessu sambandi. En ég veit að það sem ég að segja
á við rök að styðjast og ég er búin að horfa upp á allt og mikið af sóun og bruðli á fé borgarbúa og ég neita að taka þátt í svona lengur. Forseti vil minna á leyfi forseta fyrir beinu tilvitnunum. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Kom á mælindaskrá, takk. Já. Allt klárt. Löngu komið. Forseti, stafræn umbreytingarvegferð borgarinnar er okkar stolt. Ég stend heilshugar að baki henni. Hvernig við erum að gera þetta byggir á reynslu þeirra sem best þekkja til og greiningum á stöðunni. Þetta er engum tilviljunum háð. Þetta byggir á upplýsingum, allt er kyrfilega ígrundað og yfirfarið. Verkefnin eru vel skilgreind, starfsfólk vinnur sín störf af mikilli elju og dugnaði, fyrir liggja tímaáætlanir og verkáætlanir. Verkefnum sem fara inn í borgarráð fylgja greinagerðir þar sem farið er yfir markmið, tilgang, ávinning og hvernig fjármagni verður ráðstafað. Og þetta gengur líka vel. Tugir verkefna, eða tæplega 50, voru kynnt á síðasta fundi mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráðs, sem eru þau verkefnin sem verið er að ljúka við á þessu ári. Þannig er það ekki rétt að ekkert sé að koma út úr þessu. Það er fullt að koma út úr þessu. Borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir hefur sjálfur séð margar afurðir gróðurhússins sem hann elskar að tala niður. En gróðurhúsið snýst fyrst og fremst að innleiða þjónustuhugsun hjá starfsfólkinu, að styðja við skilning á þörfum notenda, að breyta menningunni. Vegna þess að meginþáttur stafrænnar umbreytingar er einmitt breyting starfa. Skil ekki hvernig er hægt að tala niður slíka vinnu. Ég held að okkar stafræna umbreyting sé hreinlega of jákvætt verkefni. Það er líklega málið. Nú nálgast kosningar og þá hamast minnihlutin við að reyna að kasta rýrð á þessa vegferð vegna þess að hún er hreinlega of góð. Þau vilja ekki leyfa okkur að státa okkur af þessu án þess að þurfa að svara fyrir eitthvað rugl sem fólk getur upp eftir þeim, sem byggir þó allt á vanþekkingu og vitleysu. Tillagan sem hér ræðir er ansi sérstök, vægt til orða tekið. Lagt er til að gera umfangsmiklar breytingar án þess að nokkur rökstuðningur fylgi. Ekki fæst séð hvernig það sem lagt er til nái okkar markmiðum sem eru að nútímavæða þjónustu borgarinnar á forsendum notenda á hagkvæman hátt. Líklegra er að þetta myndi eyðileggja verkefnin. Hvers vegna borgarfulltrúin vill eyðileggja vegferð sem snýr að því að bæta lífsgæði íbúa, skapa mikil verðmæti og draga úr sóun, veit ég ekki. Áður en ég ræði tillöguna efnislega verð ég að segja að það væri auk þess undarlegt fordæmi að fara að taka þau upp hjá okkur hér á vettvangi borgarstjórnar að breyta skipuritum einstakara sviða síðsvona og að tillögunni efnislega. Starfsfólk þeirra skrifstofa sem borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir leggur óskiljanlega til að leggja niður án allra útskýringa nota bene er nauðsynlegur okkar verkefnum og stafrænu vegferð. Þarna er að finna kraftmikið og klókt fólk sem full þörf er á og verkefnin sem þarna er unnin eru mikilvæg og brýn. Á að leggja niður skrifstofuna Stafræn Reykjavík vegna þess að þar er að finna orðið stafræn. Er það málið? Er það kannski bara eina ástæðan? Vegna þess að þetta er engin önnur í hug. Veit borgarfulltrúin eitthvað hvað í rauninni er gert á þeirri skrifstofu? Hvað með skrifstofu þjónustuhönnunar? Veit borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir eitthvað hvað það er gert? Þrátt fyrir þær mörgu kynningar og útskýringar sem borgarfulltrúin hefur þó fengið. Hvers konar skilaboð heldur borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir eiginlega að verið sé að senda starfsfólkinu með þessu? Ég ætla að fyrri umfjöllun borgarfulltrúans þennan málaflokk að dæma að leyfa borgarfulltrúnum þó að njóta vafans og gefa mér að þessi hugmynd byggi á vanþekkingu eða einhvers konar kreddu frekar en grimmd eða einhverjum alvöru dómi yfir störfum þessa fólks sem ég efa þó að borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir þekki eitthvað til. Þetta er bara óábyrgt raus. Talað er að auka samstarfi Stafrænt Ísland og Ísland.is stafræna þróun borgarinnar.
Það reyndar þegar náið samstarf á milli þessara aðila, en reyndar minna við aðrar einingar ríkisins sem eru raunverulega í stafrænni umbreytingu. En þetta veit borgarfulltrúinn náttúrulega ekki. Málið nefnilega það að Stafrænt Ísland stendur ekki í stafrænni umbreytingu eins og borgin að vinnana, heldur verið að vinna á annan hátt sem verkefnastofa tæknilausnir. Og þær geta vissulega verið mjög gagnlegar og ýmis mjög fín vinna þar unnin. Þetta samt bara einn þáttur af 4 þáttum stafrænnar umbreytingar. Það eru stofnanirnar sjálfar hjá ríkinu sem að vinna að stafrænni umbreytingu og þeim breytingum starfa sem felst í henni. Víða innan þessara stofnana ríkisins sama leið farin og borgin að fara, með innvistun þróunarvinnu. Vegna þess að það oftast hagkvæmast og gengur hraðast fyrir sig. Það nefnilega mikill misskilningur að ríkið sé að fara allt aðra leið en við. Sá misskilningur hefur hér með verið leiðréttur. Ég vil bara fara vel með fé borgarbúa og tryggja að verkefnin gangi hratt, örugglega og faglega fyrir sig. Þannig hægt að nýta peninga og tíma starfsfólks allra sem best. Til þess að sinna öðrum brýnum verkefnum en tilbreytingarlausum hlutverkum. Þess vegna stend ég að baki þeirri leið sem farin og þeirri stafrænu vegferð sem við ákváðum að ráðast í þessum sal. Að baki tillögu og umræðu borgarfulltrúans Kolbrúnar Baldursdóttur virðast liggja aðrir hvatar sem ég átta mér hreinlega ekki alveg á. Að segja að fólk sé að leika sér með peninga borgarinnar alvarleg ásökun á hendur starfsfólks. Við meirihlutanum erum mjög ánægð og virkilega hreykin af þessum verkefnum, af sviðinu og starfsfólkinu. Þetta einhver mikilvægustu og brýnustu verkefni borgarinnar þessar mundir. Lagt til að flytja verkefni eins og hægt til Ísland.is algjörlega án þess að skýra það nánar. Ég verð þá að spyrja hvort ríkið hafi einhvern áhuga á því að taka við þessum verkefnum af Reykjavíkurborg. Mér skilst að ríkið sé að kljást við alveg nógu risavaxið verkefni. Af hverju ætti ríkið að taka við þessum verkefnum frekar en einhverjum öðrum verkefnum sem borgin vinnur að? Vill ríkið allt í einu taka yfir fullt af verkefnum borgarinnar? Ætlar það þá að taka yfir alla þjónustuveitinguna í heild sinni vegna þess að málið að þessi verkefni og þessar breytingar eiga sér mikið til stað inn á gólfi hjá sviðunum. Því í raun ómögulegt að gera þetta nema þá hreinlega með því að láta starfsfólki að baki þjónustunni inn á sviðunum fylgja með. Verið að leggja til að færa öll svið þar sem verið að umbreyta ferlum til ríkisins. Fullyrti af þessum breytingum hljótist sparnaður, án þess þó að útskýra það nánar. Ég vil benda á að kostnaður gufar ekki upp við það að fara í samstarf við ríkið eða sveitarfélög. Verið að segja að borgin ætti að fara að greiða ríkinu fyrir þessa vinnu? Það annars líklegt eða sennilegt að ríki framkvæmi þessi verk án endurgjalds fyrir borgina? Af hverju einhvern veginn talið betra að greiða starfsfólki ríkisins fyrir stafræna umbreytingu borgarinnar? Við erum að fara að hagkvæmustu leið samkvæmt greiningum, reynslu og þekkingu á málaflokknum. Við kaupum inn það sem skynsamlegt, vinnum innanhús það sem skynsamlegt. Haldið að ríkið hafi raunverulega einhvern áhuga hreinlega getu til að taka við þessum verkefnum? Ég skil heldur ekki þennan hluta rafræna þjónustumiðstöð verið að leggja til að flytja nýstofnaða rafræna þjónustumiðstöð frá velferðarsvið. Talað að rafræn þjónusta Reykjavíkurborgar sé í grunninn ekkert öðruvísi en sú rafræna þjónusta sem aðrir opinberar aðilar að veita. Þetta einfaldlega ekki rétt. Rafræn þjónusta ólík á milli allra aðila eftir umfangi hennar á hverjum stað. Fjárhagsaðstoð og framkvæmd þeirrar þjónustu fyrir borgarbúa umtalsvert öðruvísi en heldur en fjárhagsaðstoð og framkvæmd hennar í til dæmis Fjallabyggð. Frammyndin kannski eins, sem og hluti af umsóknargögnum en annað ólíkt. Þetta sést til dæmis á því að Reykjavík smíðaði fjárhagsaðstoðarkerfi sitt af því að slíkt kerfi var ekki til á Íslandi. Kerfi á Norðurlöndunum sem skoðuð voru þörfnuðust umtalsverða breytinga og þýðinga og það var ekki metið hagstætt að fara í þær aðlaganir. Reykjavík afhendi sambandi í sveitarfélaga fjárhagsaðstoðarkerfið snemma á þessu ári. Þau hafa verið að vinna í því síðan þá að koma því í virkni, en munu í fyrsta fasa opna kerfið fyrir nokkur tilrauna sveitarfélög áður en áfram verður haldið. Það ekki one size fits all. Sú mantra að þessi kerfi séu til og ekki þurfa að finna upp hjólið því miður algjört bull. Forritunarmálin og gagnagrunnar eru til en það þarf að smíða kerfin, virknina og þjónustuupplifun.
Hvar vill borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir annars meina að þessi kerfi séu til og að við getum fengið þau? Það sannarlega búið að leita en ekki hefur verið fundið nema hluti. Mér finnst vant í umræðuna hvað hefur verið að skapa mikil verðmæti fyrir markaðinn með þessari vegferð stafræna umbreytingu. Það hefur verið að setja langstærsta hlutan í útboð og innkaup en samt kvartað yfir því að allt fari ekki út. Þetta bara vitleysa. Þessi tillaga afleidd, fullkomlega órökstudd og byggir á mikilli vanþekkingu á málaflokknum. Það kemur auðvitað ekki annað til greina en að fella þessa slæmu og illa ígrunduðu tillögu. Takk. Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið máli sínu, veitir þá andsvar borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það ekki verið að skafa af lýsingarorðunum, kredda, vanþekking, bull, einhverju hvatar. Ég held að það væri nú skemmtilega að vera ekki að eyða orku í þetta og reyna bara að ræða þetta saman því að við erum einu sinni að reyna að finna hluti sem eru bestir fyrir borgarbúa. Og það ekki flóknar en það að sjálfsögðu ekki verið að segja að setja allt yfir í stafræna Ísland. Stafræna Ísland náttúrulega ekki að reka sveitarfélag en ef að borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir hefði aðeins hlustað á eitthvað af þessu sem búið að fara hérna fram, að þá hefði hún ekki haldið þessa ræðu. Og ég bara aftur fá að lesa upp hérna hvert hlutverk stafræna Íslands. Og það nákvæmlega að þróa og reka miðlægar lausnir sem gagnast öllum þvert á ríki og styðja við stafræna vegferð stofnana og sveitarfélaga til að tryggja ekki sé unnið að sambærilegum lausnum á mörgum stöðum. Svo ég skil ekki okkur að þetta kemst ekki inn fyrir. Reykjavíkurborg á ekki að vera með frumkvöðla vinnu á kostnað borgarbúa. Það ekki hér sem að þróunin og tilraunir eiga að fara fram. Það á ekki að vera að taka áhættu með peninga borgarbúa. Þetta til. Þetta löngu til. Þetta hægt að kalla yfir, þetta að fá grunninn og vinna þetta áfram hér. Ég meina að þetta blasir við. Hver á að gera hvað? Hér erum við að hugsa að fólki líði vel í þessari borg en ekki að búa til heilu skrifstofurnar, ráða 10 sérfræðinga sem búið að nappa frá einkafyrirtækjum. Það þarf ekki að segja mér annað en að launin þurfa að hafa verið verulega hækkuð fyrir þetta fólk til þess að koma yfir hingað og við skulum bara fara yfir þessi verkefni lið fyrir lið. Hvað það sem nákvæmlega að henta borgarbúum og starfsfólki og hvað bara gaman? Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar, svarar þá andsvari borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ég tek undir það væri betra að vera ekki að eyða tíma í að svara þessu rugli hér og nota frekar tíman í að tala hvað raunverulega best fyrir borgarbúa. Stafrænt Ísland hefur aldrei sýnt annað en fullan stuðning við aðferðir Reykjavíkur og þau leita ráða hjá okkur líka. Við eigum í miklu samstarfi, það eru reglulegir stöðufundir og mikið samráð og það felst nú einmitt í því að styðja við eins og borgarfulltrúinn minntist á. Björt Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari, veiti þá andsvari annarsinn borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, stafrænt Ísland að leita ráða hjá borginni? Ég meina, hér eru lausnir, það eru 33 taldi ég af þessu verkefnalista. Það voru þarna einhver 3 sem vörðuðu innri breytingar á sviðinu sjálfu og þar af leiðandi engar lausnir. Ég held að 2 séu komnar í svona einhvers konar ekki einu sinni fulla virkni. Allt hitt ennþá í tilraunafasa og hér sagt að stafræn Ísland sé að leita ráða hjá borginni. Og ég búin að heyra þetta áður, leita ráða hjá borginni, hrósa borginni og ég veit ekki hvað, mér ekki svo leiðilegt að ég veit þetta vel gefið og gott fólk sem situr hérna að það skuli raunverulega hafa verið hægt að plata ykkur svona. Og þarna búin að fjúka ótrúlegar upphæðir síðustu 3 ár og ekkert láta á. Áfram á að halda áfram með tilraunir og þróun
Og hér beðið eftir hlöðunni og gagnsjáni og það beðið eftir hinn og þessu til þess að létta á starfsfólki. Og svo líka mér ekki að það sé verið alltaf að reyna að koma því yfir á fulltrúaflokks fólksins sem ræði þessi mál, að það sé verið að tala illa til starfsfólksins. Það bara akkurat enginn að því, en mér þykir heldur ekki fallegt að starfsfólk sé nota eins og sköldur til að fela sig á bakvið. Og þegar varnirnar eru komnar á þetta plan, að þá veit maður að það eitthvað mikið að. Þarna og þegar borgarstjóri æsir sig og þegar maður sér svona viðbrögð í þessum andsvörum sem hafa verið hérna, þá veit maður að það verið að koma eitthvað við viðkvæma punkta. Ég meina það myndi enginn bregðast annars svona við. En við skulum bara skoða þetta áfram og halda áfram að tala um þetta og ég vil minna á að það eru 3 ár síðan þessi vegferð hófst. Ég var þá komin hér í borgarstjórn, ég man þegar þessi dómur kom frá Kapasendum, það var allt í klessu og það áttu nú aldeilis að fara að taka til hendinni og þið mistuð tökin á þessu. Hefur lokið við að veita ansvar annarsinn, svara þá ansvari annarsinn borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir. Spurt hvort að Stafrænt Ísland sé að leita ráðgjafar til borgarinnar. Svarið já, þau gera það, ég endurtek það. Alveg eins og ráðuneyti og fyrirtæki gera, Háskóli Íslands líka. Og ég skil ekki alveg hvernig það á að vera að tala vel starfsfólk, að leggja til að störf þeirra séu fullkomlega óþörf og hvernig fólk á að túlka það sem eitthvað annað en að það sé verið að tala niður störf starfsfólks. Þetta verkefni hófst 1. janúar. Það var nú bara fyrir ári síðan sem var ákveðið að ráðast í þetta stóra verkefni, þetta umfangsmikla verkefni og leggja mun meira fjármagn og effort í það og ef að borgarfulltrúin vill eitthvað allt í einu gleyma því þá verði honum að því. Borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir hefur lokið að svara andsvörum annarsinn. Tekur þá til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, það lærdómsríkt að sitja hér undir þessum umræðum hér í dag, en þetta alveg sannar það sem að við í minnihlutunum höfum verið að benda á, að þetta mjög viðkvæmt mál. Enda ekki á hverjum degi sem tekin ákvörðun það hjá sveitarfélagi sem að skuldar brátt 400 milljarða, samstæðan öll, að verið sé að taka 10 milljarði það sem kalla stafræn umbreyting þegar allar, má segja, tæknilausnir eru til nú þegar. Æsingurinn í borgarstjóra var eftirtektarverður. Það ekki að segja annað. Svona í upphafi ætla ég nú að minna á það að eins og tillöguflytjandi Kolbrún Baldursdóttir benti á að það kom hér stóri dómur inn í þessa nefnd sem kallast víst í dag nýsköpunar, hvað heitir nú nefndin aftur? Nýsköpunar og lýðræðisráð, að það væri allt hér í klessu. Það urðu gagnalekar, það var engin vandi víst að brjótast inn á innri vef Reykjavíkur og vinnubrögðin hjá Reykjavíkurborg varðandi varnir var í klessu. Og til að minna á það að Píratar hafa það nú á stefnuskrá sinni að með minnir í lið 4 í stefnuskrá Pírata að hafa mikið gegnsæi og hérna allt upp á borðum, að þá á þessum tíma voru nokkrum fundagerðum stungið undir stól og gögn lögð fram í algjörum trúnaði. Þannig að kjörnir fulltrúar náðu aldrei að sjá það sem var lagt fram. Þetta var nú allt gegnsæið á þessum tíma. Í kjölfarið svo farið í þessa vitleysu og eytt miklum peningum man ég að stoppa upp í þessa kerfiskalla sem að fundust í úttekt Capacent. Og svo fór borgarstjóri ásamt embættismönnum Reykjavíkurborgar á borgarstjóranámskeið hjá Bloomberg. Heilt ár
Og þetta var afurðin af því og þetta kom heim í ferðartöskunni. Bloomberg leggur hér til 300 milljónir inn í stafrænu umbreytingu. Borgarstjóri er ekki enn búinn að geta svara því á hvaða lagagrunni er verið að taka á móti þessum 300 milljónum. Því þetta er ekki einu svona aðili innan EES-svæðisins heldur fyrir utan EES og við vitum að lög á Íslandi varðandi bæði peningaflutninga og peningaþvætti eru mjög skýr. Það liggur nú þegar erindi frá mér hjá sveitarstjórnarráðuneytinu þar sem ég óska eftir hjálp við það að útskýra fyrir borgarstjórum meirihlutanum á hvaða lagagrunni móttaka þessa fjár gæti verið runnin. En þetta kostar útsvarsgreiðendur í Reykjavík 10 milljarða í mótframlag. 10 milljarða í mótframlag. Og þetta á að ganga yfir á 3 árum. Á 3 árum. Ég hef sagt það áður hér í ræðustól og ég hef lagt það fram í bókunum að þetta er ferð án fyrirheits og Reykjavíkurborg er ekki hugbúnaðarfyrirtæki eins og kemur hér fram í tillögunni og greinargerð með henni. Við Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi Flokks fólksins erum sammála um það. Reykjavíkurborg er ekki og getur aldrei orðið hugbúnaðarfyrirtæki. Þetta er með svo miklum ólíkindum að fara í þessa vegferð núna þegar rekstur borgarinnar í mólum. Skólahúsnaði víðast hvar borgina, stútfullt af meglu. Það þurft að flytja börn úr skólum og setja þau í önnur hverfi langt í burtu, heila vetur eins og er núna með ástandið í Fossvogsskóla og svo framvegis. Þá farið í þetta. En ég minni á tillögu sem var samþykkt í borgarráði, líklega fyrir 2,5 ári frá Kolbrúnu Baldursdóttur borgarfulltrúa, tillöguflytjanda hér í kvöld, að Reykjavíkurborg myndi sjá til þess að það væri hægt að gera það á einfalda máta að hver borgarfulltrúi myndi birtast á forsíðu Reykjavíkurborgar og þar undir væru allar tillögur, mál og bókanir við hvert nafn, svona eins og er á Alþingisvefnum. Þessi tillaga var samþykkt og það fylgdi henni fjármagn og það er komið 16. nóvember og það eru 7 mánuðir eftir að kjörtímabilinu og svo virðist að þjónustu- og nýsköpunarsvið ráði ekki við þetta verkefni, þetta einfalda verkefni. Og svo er verið að fara hér í ykkur hugbúnaðarsmíð, ráða hér 60 aðila inn á sviðið í stað þess þó að útvista og fara með því útbúð verkefni. Þegar það er gagnrýnt, þá er sagt við ætlum nú bara hérna að bjóða út bara megnið af þessum verkefnum. Býtu til hvers var þá verið að ráða 69 starfsmenn inn á sviðið? Hvað er bara hér í gangi? Og ég tek undir það. Það er orðið tímabært að innri endurskoðandi fari ofan í öll þessi mál og bara skoði það hvað er í gangi. Ég styð þessa tillögu. Þessi tillaga er á þann hátt að draga saman seglin í þessari rafrænu vitleysu, einfalda málin og spara peninga og á þeim grunni styð ég þessa tillögu. Að lokum ætla ég að lesa hér bókun, virðulegi forseti, og hún hljóðar svo með þínu leyfi. Æsingurinn í borgarstjóra undir þessum dagskrárlið var eftirtektarverður. Hjólaði hann í tillöguflyti þetta persónulega í stað þess að vera málefnilegum nótum. Bloomberg þar greinilega sitt. Myndir á að skrifstofa borgarstjóra hefur enn ekki svarað fyrirspurn frá mér síðan í ágúst á hvaða lagagrunni móttaka 300 milljóna íslenskra króna byggi. Það er að renna í rekstur borgarinnar. Mótframlagið er útsvarsgreiðandi Reykjavík upp á 10.000 milljónir, 10 milljarða í hina svokölluðu stafrænu umbreytingu Reykjavíkur. Hvað liggur hér að baki? Hér er ferð án fyrirheits. Lokið máli sínu, næst tekur til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Ágæta borgarstjórn, já, það er sárt að horfa upp á þetta
sérstaklega fyrir flokk eins og flokk fólksins og mig hér sem maður reyna að hugsa þessa biðlista og annað sem að borgarbúar þurfa. Vegna þess að þetta svo stjórnlaust og þetta ekki að taka neitt enda virðist vera og það veldur áhyggjum og þess vegna mitt þessi tillaga til þessi að kjarna þetta aðeins, draga aðeins saman og fara að fókusera á það sem skiptir máli og það eru lausnir fyrir borgarbúa, fyrir starfsfólkið númer 1. Það enginn sem mótmælir því að við erum að fara inn í stafræna vegferð allstaðar og víða það komið í fjöldafyrirtækja, stóra og sveitafélaga. Við erum nýbúin að hlusta á fyrirlesara frá einum sveitastjóra og það búið að vera námskeið og allt sem þau segja styðja það sem ég hér að segja í kvöld. Þannig að ég heyri samhljóm bara ansi víða. Fyrst var maður svona aðeins óöruggur, þetta stafræna, hef ég vita á þessu, ég kannski bara vittlaus eins og borgarstjóri var að ýja að. En þegar ég heyri þennan samhljóð, hvert sem ég fer, það var stafrænt námskeið daginn og 2 og þetta var allstaðar sami tónninn. Þannig að ég bara nokkuð góð með mig hérna og ég bara hafna því að ég sé eitthvað heimski í þessum málum en ég auðvitað ekki hvorki kerfisfræðingur né tölvunarfræðingur, að sjálfsögðu ekki. Og það ekki þar með sagt að það sé ekki hægt að læra og ég aldeilis búin að lesa og stúdera. En það verið að tala um starfsfólkið og það sífellt verið að nota það á mig þegar ég tala þessi mál að það sé eitthvað starfsfólki sé að verða fyrir einhverju og það finnst mér verið að nota starfsfólki eins og skjöld, mér finnst einstaka borgarfulltrúar hérna og einnig sviðstjórinn setja starfsfólkingunum fyrir sig og eiminga þetta veslingsfólk sem komið hérna auðvitað fullt af kapp og elju að sjálfsögðu, sumir reyndar komnir frá einkafyrirtækjunum þar sem að þau fengu hærri laun hérna hjá borginni. En hvað á svo að gera við allt þetta starfsfólk þegar þetta búið? Á þá ekki bara fleygja því í burtu? Það viðbótar húsnæði búið að leigja, það búið að möblera og gera alls konar aðstæður, rándýrar og síðan ráða tugi sérfræðinga og hvað svo þegar lausnirnar eru allar tilbúnar og allar borgin að fara að selja þær, allar að fara inn á samkeppni, samkeppnismarkað. Þeir nú þegar komin á samkeppnismarkað með starfsfólk frá einkageiranum borð. Það farið að byrja samkeppni, sveitafélaga, þetta á ekki að vera í samkeppni. Og síðan á sennilega að fara að selja þessa æðislega lausnir á samkeppnismarkaði og starfsfólkinu fleygt út leið og tíminn á viðbótarhúsnæðinu rennur út. Þannig að það stendur ekki steinn við steini hér og það þarf að fara að koma inn einhver skynsemi hérna. Og ég rýndi í þennan verkefnalista og flokkaði þetta eins og ég lifandi gat og tilbúna lausnir fyrir borgarbúa. Þar fann ég, fyrir hluti rafrænnar umsóknar fjárhagsaðstöð, nokkur tölfræðileg mælaborð, kosningakort eins og það sé nú aðalatriði í dag, við getum kannski alveg geymt það þar til síðar, sorphirðu dagatal, hverjum ekki nákvæmlega saman hvenær ruslið tæmt hjá manni þegar að 1500 börn bíða eftir sálfræðingi og talmeinafræðingi. Hverslega spilin hér í gangi eiginlega? Viðbótur kerfi vegna sérstaks frístundastöð, það flott. Þannig að það eru 2 lausnir sem eru einmitt efst í forganginum og ég myndi setja líka sem eru farnar eitthvað að tikka inn. Og tilbúna lausnir fyrir starfsfólk, nokkur tölfræðileg mælaborð, sem mælaborð eru hist og her og út allt en þau eru góð ef þau gagna starfsfólkinu. Svo þetta X-Road sem ég þurfti nú aðeins að klóra mér í hausnum og googla. Nýtt símkerfi, komið á 1 starfstað fann ég út og einhverju samþættingar og ferlakerfi. Svo koma hérna innri breytingar á sviðinu, opinberi innkaup, útboð kerfistjórnun, útboð tæknilegri framlínuþjónustu. Þetta ekki einhverjar sérstakar snjallausnir sé ég. Svo kemur restin, bara ókláruð verkefni. Gæðastýring, innovation team, vörusgagna, gagnavinnslustöð, þjónustu beiðnakerfi, þekkingabrunnur, ferlateikningarkerfi og svona mætti áframtelja ef ég hefði tíma, þróunarlínur og innviðir, gagnvirk framsetning, hvirfill, viðburðar dagatal, oh my god, með leyfi forseta, hversu mikilvægt ekki þetta? Og miðlægt fræðslukerfi að voða gott og skemmtilegt, en kannski ekki alveg númer 1 núna,
þegar við erum í skuldasúpu dauðans líku við að segja, hérna aldrei verið eins slæmt ástand. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu, veiti þá andsvar borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, sko ég get eiginlega alla farið í athugasemdir á þessa umfjöllun þessi verkefni. Ef að borgarfulltrúin skilur ekki mikilvægi gagnsæis og mikilvægi þess að hafa tölfræði upplýsingar sem grundvöll ákvarðanatöku, þá bara höfum við bara mjög lítið að tala held ég. Ég vil nefna það sem ég hef oft nefnt, starfsfólki ekki yfirborgað, við erum ekki yfirbyggð á markaðinn, það hefur verið fjallað það oft, það alveg ljóst, það ekki þess vegna sem að starfsfólki að koma. Það líka tímabundir á því, það hefur líka oft komið fram. Lausnirnar eru gefnar, það eru opnar, það nýtast öðrum. Og svo einhver misskilningur uppi hvernig verkefni eru valin, sviðin forgangsraða verkefnum. Þau hafa beðið þessi verkefni. Borgarfulltrúinn þarf að tala við sviðin ef hann vill breyta því eitthvað. Þó hann að styðja sviðin í stafrænni umbreytingu. Á þeim verkefnum sem sviðin telja mikilvægast að umbreyta. Takk. Að veita ansvar svarar, þá ansvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég get alveg rétt ímyndað mér að sviðin hafi beðið eitthvað af þessum lausnum og kannski hafa sviðin beðið einhverjar svona lausnir sem bara skipta akkurat engu máli núna meðan að sækjum í leikskóla þarf, ég veit ekki hvers konar ferli að fara úr einu kerfinu inn í annað því að það akkurat ekkert þar sem að hjálpar til sem heitir rafræn lausn, meðan að önnur sveitafélög eru komin með það. Þannig, en sko þegar farið nú að tala gegnsæi og mikilvægi gegnsæis, þá maður nú eiginlega öllum bara eða nóg boðið því að það er aldrei svona skondið að fara að slá því fram núna í þessu sambandi. Já, ég myndi nú gjarna vilja sjá mikilvægi gegnsæis víða, en það sko aldeilis ekki verið þannig á þessu kjörtímabili því að ótrúlegustu skýrslur og niðurstöður kannana hafa akkurat bara smolli beint ofan í skúffu og ekki ennþá sýnilegt okkur hérna í minnihlutanum sumt af því. Þannig að ég kaupi þetta ekki, en já, ég held einmitt að það sé kannski bara málið að borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir, hún treysti sér ekki í þessa umræðu, hún kannski ekki alveg farið ofan í þetta, ég reyndi auðvitað að undirbúa mig vel fyrir þetta, en mig langar til að leggja samt það til að við stöldrum nú hér við og aðeins og skoðum hvað við ætlum að gera við restina af þessu peninga. Mikið auðvitað tapað í tilraunir og þróunarfasa og flest af þessu ennþá fast þar, síðan hafa verið bakslög og þá sagt bara, já, það í lagi að gera mistök þegar við erum í svona stafrænu einhverju. Þetta einmitt þannig þar sem að mistök eru nánast bara svona samþykkjanleg og þannig að það fara bara fleiri milljónir og milljarðar, en það eitthvað smá eftir og ég mun leggja það til hérna í síðar umræðu að eitthvað af þessu fjármagni verið dregið tilbaka þannig að það verið lækkað fjárframlög til þessa sviðs og þessi peningar færðir yfir á velferðarsvið sem að ég myndi nú gjarna vilja fá stuðning formanns velferðarráðs hérna til að fá meira fé yfir til það sviðs. Við vitum alveg hvernig það statt og eins skóla og frístundasvið, það eitt ekkert að fá nokkra krónur úr þessari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að svara ansvari, veiti þá ansvar annarsinn borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, þetta klassískt fyrir málflutning borgarfulltrúans Kolbrúnar Baldursdóttir. Í aðra hendina gerir hún lítið úr verkefnum sem snúast auki gagnsæi og styrkingu gagnamála og í hina hendina þá talar hann mikilvægi þess. Þannig að það talaði mikilvægi þess og svo talaði að þetta sé algjört rugl. Þetta bara algjörlega típist, þetta svona hringavitleysa. Ég vil líka spyrja hver að plata okkur? Ég væri til í að skilja það eins betur. Ég líka bara komið algjörlega nóg að því að það sé verið að tala tala starfsfólk niður á hann hátt. Við getum alveg borið það byrði að hafa tekið ákvörðun í þessum salum hvernig við notum okkar fjármagn. Það ekki búið að nota allt þetta fjármagn, það bara búið að nota hluta þessu fjármagni í verkefnin sem hafa verið unnin, en það verið að fara vel með þetta fjármagn og tryggja að
að það sé að nýtast sem allra best, þannig að það er ekkert búið að nota þetta allt saman. Ég veit ekki, það er ekki hægt að segja mikið meira. Þetta er bara of skrítið allt saman. Borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég hef margt meira þetta að segja og get talað mjög lengi hérna þess vegna, en ég vil aðeins nefna það fjármagn sem er farið í að kaupa ráðgjöf frá erlendum og innlendum fyrirtækjum. Það eru ekki litlir peningar. Ég hef óskað eftir að fá að vita hvað það er mikið sem búið að fara í þetta og fyrir hverslags ráðgjöf var þetta. Það væri mjög líka forvitilegt að vita. Nú erum við ekki að tala um eitthvað sem byrjaði í gær eða fyrradag. Við erum að tala um eitthvað sem byrjaði fyrir löngu, 2-3 ár, byrjaði upphaflega bara fljótlega eftir að þetta kjörtímabil hófst. Þannig að já, það er ekki verið að fara vel með fjármagn borgarbúa. Ég hef átt 2 fundi með innri endurskoðanda sem hlustar á þessi mál og vonandi mun leggja það til að þetta verði skoðað nánar. Því að við berum ábyrgð á útsvarspeningum borgarbúa, fara vel með það og þó svo kannski eitthvað núna sé að byrja að skoða, að fara vel með og tala við Stafræna Ísland og ná í einhverja lausnir, þá er það bara þá eitthvað nýlega og kannski er það þetta með dropan sem hólar steinin. Ég vona það. Ég veit þetta er leiðilegt og ykkur þykir þetta pirrandi en ég á rétt á því að nefna þetta vegna þess að þetta eru miklu peningar. Þetta er ekki 1 milljarður, þetta eru 10 milljarðar og gott betur. Þannig að mér finnst málið bara þesslegt og þetta eru það háar upphæðir að það er ekki hægt að ætlast til þess að minnihlutafulltrúar sitji bara og snarhaldi kjafti ef þeim finnst að eitthvað sé skrítið verið að fara með peningana. Og það er enginn að segja mér að borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir hafa átt hugmyndir af þessu öllu. Það hlýtur að koma frá einhvers konar sérfræðingum og það er þá sem ég segi að ég held að það hafi verið illilega plötuð og ég bara spyr hvernig endar þetta? Öðru sinni, forseti vill vinsalegast biðja borgarfulltrú að koma ekki með spurningar í andsvörum þegar hinn borgarfulltrúin er búið með andsvarrétt sinn, eða svarrétt sinn. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Alexandra Brím. Forseti, borgarstjórn og aðrir sem að kunna aðhlusta. Jæja. Ég kom inn upp með undirbúna ræðu og ég veit bara varla hvar ég á að byrja. Það er svo margt búið að gera síðan ég skrifaði hana að ég veit varla hvernig maður á að bregðast við, sko. Umræðan hérna hefur verið algjörlega skelfileg. Ég verð að segja það. Hér er til umræðu tillaga breytingar á skipuriti og innra skipulagi þjónustu og nýsköpunarsviðs. En fyrsta tillagan er að nafninu verið breytt í upplýsinga- og þjónustusvið. Sú breyting segir kannski allt sem segja þarf tillöguna. Henni er ætlað að fjarlægja nýsköpun úr starfi sviðsins. Mér eiginlega féllust, eins og ég sagði, hér bara algjörlega hendur undir bæði ræðu og andsvörum umræðu hefjanda hér áðan. Það er að segja borgarfulltrúans Kolbrúnar Baldursdóttur. Ef ég á að vera alveg hreinskilinn, þá hefði ég eiginlega ekki getað beðið betri útlistun á því af hverju borgarfulltrúi Flokks fólksins ætti helst ekki að fá að ráða nokkrum hlut en akkurat það sem hún sagði sjálf í sinni ræðu sjálfa sig. Það er að segja borgarfulltrúanum finnst ekki að borgin eigi að þróa lausnir, borgarfulltrúanum finnst ekki að borgin eigi að vera í sniðugu nýsköpunar og hugmyndastarfi, borgarfulltrúanum finnst ekki að við eigum að gera neitt nýtt eða bæta neitt. Með fullri virðingu, kæri forseti, þá fékk ég bara algjörlega nóg. Til samræmis við þessa hugmyndafræði
lagt til að leggja niður heilu skrifstofurnar að því virðist valið eingöngu á grundvelli nafns þeirra eða einhvers konar sjálfvirkra hugrenningatengsla sem koma upp við að lesa titilinn. Segja upp fjölda manns, fólki sem í dag vinnur hörðum höndum að innleiðingu stafrænar umbreytingar. Þetta ekki bara slæm tillaga, hún sorgleg. Það virðist sem engin skilningur sé á því mikla og góða starfi sem unnið á þjónustu- og nýsköpunarsviði né á þeim gríðarstóru verkefnum sem fyrir stafni eru. Stafræna umbreytingin mun viðameiri en það ágæta starf sem unnið á Ísland.is og mun viðameiri breyting en bara að koma núverandi þjónustuferlum á rafrænt form. Ég fór nýlega og fékk stutta kynningu á starfinu á þjónustu- og nýsköpunarsviði. Bæði þjónustuverinu og það sem var verið að setja upp aðstöðu fyrir stafrænu umbreytinguna. Mér var það strax ljóst að sú risavaxna umbreyting sem við biðjum þetta fólk að innleiða fyrir okkur má síst við því að fækka fólki eða minnka fjármagn. Ekki að við ætlum að umbreyta þjónustunni, gera hana markvissari, fyllilega innleita í stafrænt umhverfi þar sem notendur geta fengið upplýsingar réttindi sín og þá þjónustu sem í boði og sóttum og fengið afgreiðslu hratt og örugglega. Fylgst með stöðu sinna mála og fengið aðstoð þar sem þess þörf. Verkefnið risavaxið. En einmitt þess vegna erum við að vinna mikið af vinnunni með aðkeyptri þjónustur sérfræðinga. Það oft í formi ráðgjafar, en borgarfulltrúum virðist ekki skilja þá skilgreiningu. Ráðgjöf getur bæði snúist það að miðla til okkar reynslu, en getur líka beinlínis snúist það að leysa fyrir okkur tiltekið úrlausnarefni. En svo erum við líka að beita útboði á stórum verkþáttum, þó að við höldum eftir kjarna yfirsýn og utanumhaldi, hönnun þjónustunar, þá það síður en svo að borgin sé að gerast hugbúnaðarfyrirtæki. En við verðum að tryggja það að innleiðingin sé unnin á okkar forsendum og að við höldum þekkingu og eignarhaldi á okkar upplýsingum og á þeim kerfum sem við kaupum eða eru þróuð fyrir okkur. En það ekki einu sinni það skelfilega. Og ég finnst það í rauninni versta við þessa tillögu að það verið að koma með tillögu sem að gefur því undir fótina heilu skrifstofunar, tugir starfsfólks séu óþörf og ætti að vera sagt upp. Jafnvel þó slík tillaga sé ekki samþykkt, þá getur það vel haft áhrif á það hvernig starfsfólk upplifir sitt starfsöryggi eða traust til borgarstjórnar. Það ekki sanngjarnt gagnvart þeim og fyrir neðan virðingu borgarstjórnar að gera því skóna á opinberu vettvangi. Og þá ég ekki að segja að það megi ekki leggja til að setja minna fjármagn til tilteknar aðgerðir almennt. Auðvitað má leggja það til að skera niður tilteknar upphæðir eða setja minna í tiltekin verkefni. En í þessari tillögu gengið miklu lengri en það. Beinlínis lagt til að tilteknar skrifstofur og stöðugildi séu lögð niður. Borgarfulltrúi Flokks fólksins ætti að hafa það í huga að þessi störf eru unnin af fólki. Fólki sem kom til starfa til borgarinnar í góðri trú til að vinna mikilvægt verkefni með sína menntun og sérþekkingu að vopni. Fólk sem kemur til okkar að því við buðum upp á spennandi verkefni og áhugaverða reynslu, ekki að því við verðum að yfirbjóða laun á markaði. En það ekkert til í síendurteknum yfirlýsingu borgarfulltrúans að borgin yfirbjóði laun til að fá til sín fólk og ræna þeim hálfpartinn af markaði eins og það sé yfir höfuð hægt. Svo vil ég fara að lokum í það að borgarfulltrúin heldur því stöðugt fram að hún sé ekki að gagnrýna fólkið og talar, þó að borgarfulltrúin tali niður til þeirra og kalli þau klára unglinga eða eitthvað svoleiðis sem sé að fara fram úr sér eða eitthvað, þá tönglast borgarfulltrúin þó einhvað síður á því að það sé ekki tilgangurinn að tala þau niður eða þeirra störf. En svo segir borgarfulltrúin jafnframt að við höfum verið blekkt, að það sé verið að segja okkur að það sé annað í gangi eða gangi betur eða verkefnin séu bara á allt öðrum betri staðaldur en þau raunverulega séu. Þá verð ég að spyrja, hver það sem á að hafa blekkt okkur ef ekki annað hvort starfsfólk, embættismenn eða aðráðnir ráðgjafar eða fólk sem hefur komið til okkar í gegnum útboð. Hver það sem að blekkjur okkur samkvæmt borgarfulltrúa Flokks fólksins? Það nefnilega ekkert hægt að koma upp og halda því fram annars vegar að það sé verið að blekkja okkur og það sé verið á algjöru eyðslu fé með peninga borgarinnar án þess að vera þó jafnframt að halda því fram að það sé einhver sem sé á þessu eyðslufyllirí og það sé einhver sem að blekkja. Það ekki einhver varnarviðbrögð í okkur að rífa starfsfólkið upp og skella því fyrir framan okkur að taka einhverja kúlu. Það ekki þannig. Borgarfulltrúi Flokks fólksins og fleiri hafa
með grófum og endurteknum árásum farið gegn starfsfólki þegar það hentar þeim pólitískt og þegar þau ættu frekar að fókusera á ákvarðanir sem eru pólitískar og ákvarðanir meirihlutans. Komið endilega upp og gagnrýnið okkar ákvarðanir það hvernig við eyðum peningum, en að koma hérna upp með tillögur sem beinlínis ganga út á ákveðin störf og ákveðnar skrifstofur og þau séu óþörf og þau séu að ljúga að okkur og þau séu á eyðslufylliríi, það er ekki í lagi. Að lokum vil ég segja að það er ljóst að ef þessi tillaga væri samþykkt þá væri ómögulegt að standa við áætlanir Reykjavíkurborgar stafræna umbreytingu. Því kemur ekkert annað til huga, annað til greina í mínum huga en að tillagan verið felld, enda hún skelfileg. Borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur lokið máli sínu, veitir þá andsvar borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég tek þessu bara og ekkert annað hægt að bara skjótið á mig og skjótið mig niður, allt í góðu. Ég átti svo sem ekki vona á neinum strokum. En ég byrjum aðeins á að ræða starfsfólkið. Þegar hendar meirihlutanum þá þið eitthvað svo umhugað starfsfólkið að maður fær bara alveg tár í augun og auka hjartaslag, en samt voru hópi starfsfólk sparkað hérna frá einmitt þessu ákveðna sviði á síðasta ári. Þannig að það er bara skófar á annar raskinn á þessu fólki og ykkur finnst það allt í lagi. En núna er bara aumingja starfsfólk og núna er það notað hiklaust að ég, fulltrúi Flokks fólksins og fleiri, og hverjir eru það sem þarna er verið að vísa í? Mér finnst þetta nú bara svona ómaklegt því að þarna getur bara allir verið undir, þannig að það er bara best að segja það hreint út hverjir eru þessi fleiri, er það einhver hér inni eða einhver út í samfélaginu, vegna þess að borgarfulltrúi Alexandra Brím, þú veist að aðrir hafa líka stigið fram og gagnrýnt þessa vegferð og já, sveitarfélagið á ekki að verja tugum, ekki milljörðum í áhættu samt tilraunar, þróunar, starf, bara eins og enginn sé morgundagurinn. Þetta er ekki hlutverk sveitarfélags og þetta segja hinn sveitarfélaginu líka og hefur þú verið á þessum námskeiði sem var boðið upp á daginn þá hefur þú heyrt það sama. Auk þess sem nauðsynlega lausnir til þess að létta hérna á vinnustarfsfólks og liðka fyrir ferlum borgarbúa eru til og búin að vera í nokkur ár. Á hverju voru þær ekki sóttar? Hvað með rafrænar undirskriftir sem hafa verið sem dæmi í Barnaverndarnefnd Reykjavíkur í bráðum 8 ár? Og ég sjálf skrifaði undir fjölmörg viðkvæm skjöl árum saman rafrænt. En er þetta ekki í tilraun á þróunarfasa hjá þjónustu og nýsköpunarsviði enn í dag? Og verið að bíða eftir að eitthvað af þessu sýni sig. Og ég fer hérna eftir í lokaræðu minni þessi mál, þá ætla ég bara að lesa upp öll verkefnin sem eru núna að dúllast ennþá í tilraun og þróunarfasa. Og ég vil bara taka það enn og einu sinni fram, ég veit ekki hvernig ég á að koma því að, það er enginn að segja neitt um þetta unga fólk og það sem að borgarfulltrúin Alexandra Brím sagði áðan var ekki rétt, ég ætla ekki að hafa það eftir vegna þess að mér fannst það ljótt. Ég hef einmitt talað um þessa kláru, ungu hönnuði sem eru ráðnir, að sjálfsögðu er þetta geggjað tækifæri fyrir þennan hóp, að sjálfsögðu, og það er, ég bara hafna því að þetta fólk sé notað sífellt sem skjöld til þess að verja sjálfan sig. Að veita andsvar svarar þá andsvari borgarfulltrúi Alexandra Brím. Forseti, það var áhugavert svar. Ég vil þó benda á það að það voru ekki borgarfulltrúar meirihlutans sem að komu upp og heldur ræður það að starfsfólk sem hefur verið sagt upp á þjónustu- og nýsköpunarsviði væri gagnslaust og ætti að missa vinnuna. Það var ekki pólitísk ákvörðun meirihlutans. Það er hins vegar alltaf á forræði sviðsins að forgangsraða og ákveða að tiltekin mannauðsstjórnun sé eitthvað sem þau þurfa að fara í.
ég tek ekki afstöðu til slíkra starfsmannamála, en ég dreg algjörlega línuna við það að við séum að koma hérna upp og tala niður tiltekin störf eða að hvetja til þess að þau séu lögðu niður í pontu í borgarstjórn. Það er algjör reginmunur þar á og ég frábið mér samanburð á því. Svo vil ég bara segja að jú, sveitarfélögin eiga bara algjörlega að vera í því að búa til nýjar og betri þjónustuleiðir fyrir íbúana, og ef við þráum það ekki áfram að gera það enginn. Það er augljóst. Það má sjá að því að öll hins sveitarfélögin, ef að það er satt sem borgarfulltrúinn segir, hafa bara engan áhuga á því. Þannig að ef að við gerum það ekki, hver gerir það þá? Takk. Brím loki við að svara andsvari, veiti þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ef við gerum það ekki, hver gerir það þá? Ég á bara ekki orð. Rafrænar undirskriftir eru sem dæmi búin að vera til í mörg herrans ár og eru út allt. Á hverju eru þær ekki gegnum gangandi hér í borgarkerfinu núna á 4. og loka árið þessa meirihlutans? Þetta er náttúrulega bara með ólíkindum að hlusta á þetta. Og að borgarfulltrúin Alexandra Brím skuli tala þetta sem skelfilega umræðu þegar við erum að tala fjármagn af þessari stærðargráðu á meðan staðan er slæm og við í COVID-inu og biðlistar og fólk er ekki eins og með örugt húsaskjól, sértækt húsnæði, eigum að fara yfir þann lista. Er þetta skelfileg umræða? Ættu þið ekki einmitt að fagna þessari umræðu, að við skulum vera að ræða þessi peningamál og kannski að það megi dreifa þeim öðruvísi og gera hlutin eitthvað öðruvísi. Hér er verið að þróa alls konar rafrænar lausnir sem er engin nauðsyn á. Það er ekkert neyðar ástand í sorphirðu málum, þó svo við höfum ekki sorphirðu dagatal. Það er ekkert neyðar ástand. Þarna vantar alla forgangsröðun, þarna var farið á bratt, þarna var farið á stafrænt hugmyndafyllirí segi ég, og varðandi þetta starfsfólk að ykkur fannst allt í lagi að sparka þessum hópi á starfsfólki, meira sér þegar búið var rétt að segja við alla að það ætti að standa vörð störf. Þetta var á versta mögulega tíma og þarna var bara eins og ekkert af þessu fólki væri hægt að nota það í neitt hérna áfram. Og allt þetta fólk sem búið að ráða hérna núna, það áttu þetta aldrei að gerast. Það hefði ekki þurft vegna þess að það eru lausnir sem sveitarfélagið þar fyrst og fremst eru til. Og það þarf ekki að búa til skrifstofur 3 og 4, fá 60 nýja starfsmenn, nýtt húsnæði, nýjar aðstæður, nýjar möblur til þess að ná í þær nauðsynlega lausnir sem þetta sveitarfélag þarf. Og ég finn til með starfsfólkinu sem er að handvinna bara eftir þennan fund. Hvað heldur að vera mörg handtökin? Baldursdóttir loki við að veita andsvar annarsinn, svara þá andsvari öðru sinni Alexandra Brím borgarfulltrúi. Forseti, fyrir það fyrsta vil ég benda á það að það er búið að kynna í borgarráði innkaup á rafrænum undirskriftum. Það er ekki eitt af því sem við erum að búa til innan gæsalappa, heldur er það eitt af því sem við kaupum af því að það er vissulega til. Ég vil líka benda á það að stafræna umbreytingin er miklu meira heldur en bara að innleiða stafrænar undirskriftir. Og ég vil líka benda á það að borgarfulltrúinn, ef einhver í salnum hefur stundað hræsni í þessu máli, er það borgarfulltrúinn sem talar gegn úthýsingu þegar það varðar sum störf en með úthýsingu þegar það varðar önnur störf. Og það virðist eingöngu, ef ég á að leyfa mér að geta í eyðurnar tengjast því hverja er að ræða en ekki hvort að það sé í eðli sínu gott að bjóða út eða ekki. Á meðan höfum við eingöngu tekið þá afstöðu að það eigi að fara í þessa vinnu, það sé fínt að bjóða út eitthvað af því en annars látið einstök starfsmannamál starfsfólki og sviðsstjóra eftir. Takk. Hefur þá lokið við að svara andsvari öðru sinni, tekur þá til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Mælendaskrá lokuð. Borgarstjórn. Ég veit ekki eiginlega hvort ég eigi að þakka þessa umræðu því að hún er búin að vera svo ótrúlega eitthvað
lítið fagleg, en allt í góði, það ekki í mínum höndum og ekki minni stjórn. Ég vil þakka þeim sem komu hér upp og töluðu bara af skynsemi og með heilbrigða sýn, en í rauninni var allt og mikið, fannst mér í sér umræði bara árás á mig sem mannsku. Og ég veit ekki hvort að ykkur finnst í lagi að tala svona til fólks, að maður sér með kreddu og maður sé með hvatir og maður sé með vanþekking og ég veit ekki hvað, en það bara ekki mitt vandamál. En það líka svona sérkennileg viðbrögð alltaf, og það hefur komið hér oft áður í mörgum öðrum málum þegar verið að tala að það nú eitthvað skrítið þegar að stundum á að gera þetta og svo það á móti þessum, svo vil ég gera þetta. Það alltaf svona verið að stilla svolítið hlutunum upp annarkvort að við séum að tala jöklega eyra eða viljum stundum þetta og stundum hitt og svona reyna svolítið bara að rugla málið. Það alveg skipt í mínum huga hvað á ekki heima í sveitarfélaginu af þessu. Það auðvitað þessi nýsköpun, eilíða tilraunar, þróunarstarfsemi með tilheyrandi mistökum, með tilheyrandi fjármagni sem fer í það, sem að lokum lítur þetta bara út og við vitum bara hreinlega verið að leika sér af fjármunum. Þarna það er engin markmið nema bara að njóta þess að brainstorma. Þetta kostar. Og þetta ekki í boði í sveitarfélagi eins og þessu. Þetta gera aðrir, þetta gera hugbúnaða fyrirtæki. Þetta eitthvað sem einmitt Stafræna Ísland að deila með öllum þessum sveitarfélögum og ég búin að ræða við nokkur önnur sveitarfélög. Þannig að ég tala bara af öryggi þessi mál hvað þetta varðar, að þarna og löngu fyrr hefði einmitt Reykjavíkurborg geta sótt sér allt mögulegt. Og auðvitað ætti rafrænu undirskriftir að vera löngu komnar hér, það var ekki fundið upp í gær. Og svona mætti lengi telja og ég langar bara að líka rétt aðeins hver átti hugmyndina þessu öllu. Ég trúi því ekki að borgarfulltrúarnir Alexandra Brím og Dóra Björk Guðjónsdóttir hafi setið saman og brainstormað að gera þróunarlínu innviði, átak í teknikaskönnun, nýr vefur Reykjavíkurborgar. Það nauðsynlegt, gagnvirk framsetning á skipuriti borgarna, hvirfillin, viðbragðsdagatal. Hvaðan kemur þetta? Þetta brainstorm einhvers hóps? Og síðan bara algjörlega gagnrýnislaust sagt, já þetta geggjað, gerum þetta, hvað kostar þetta? Já það skiptir ekki máli, það eru 10 milljarðar komnir þarna inn á sviði. Þetta bara svona lausung, þetta svona eins og svolítið kæruleysislegt og auðvitað þetta skemmtilegt ef mér þið boðið í svona eitthvað hugmyndafyllir á mínu áhugasviði, þá myndi ég segja já takk, þetta geggjað að fá að vera með í þessu, maður aldrei bara upplifa annað eins, en hverju borg þetta? Og hvað komið hér fyrir fólkið? Það jú viðbótur kerfi vegna sérstaks frístundastyrks og fyrri hluti rafrænnar umsóknir fjárhagsaðstoð. Síðan ég búin að prófa að leita mér að ýmsu öðru og ég finn ekki neitt. Og svo óklárið verkefni til langs tíma sem að ekki einu sinni séð kunna verður búið. Það til dæmis gæðastýring, innovation team, vörus gagna, það alveg óvíst hvenær það búið, gagnavinnslustöðin, alveg óvíst hvar það statt. Þjónustubeiðnakerfi, það í prófunarfasa, þekkingabrunnur í prófunarfasa, ferlateikningarkerfi, það í prófunarfasa. Allsins óvíst hvar það statt. Þróunarlínur og innviðir. Og hvað með það? Það til? Já, þrátt fyrir þessar lausnir sem þón ætlar að þróa, þá þær bara samt til. Nú hlaðan, það alveg góð spurning hvað að verða hana. Hún komin einhvers staðar í einhverja innleiðingu og hvernig gengur það? Svo beðið eftir átaki teknikaskönnun. Guði sé lof að það nú loksins að koma, eimingja þeir sem að sækja og senda inn teikningar. Hefði það nú ekki átt að fara kannski í forgang og það til út allt hjá verkfræðistofum, fullt af slíku og síðan mætti lengi telja, viðburðardagatal bara mátt bíða þar til Guð má vita hvenær og miðlægt fræðslukerfi ekki akút og svona mætti halda áfram. Þannig að ég að tala forgangsröðun, markmiðasetningu, fyrst að ákveða hvað á að gera, hvernig á að gera það, hvenær á að vera tilbúið, svo átt að koma peningar. En það var farin öfug leið í þessu öllu og þess vegna sitjið þið núna
í súpunni og ég held að ballið sé bara rétt að byrja. Hún Baldursdóttir lokið máli sínu, gengur fá alla borgarfulltrúa í salinn. Og þeir borgarfulltrúar sem eru í fjarfundi fá þá í mynd. Vantar ekki eitthvað? Mér finnst vera eitthvað þunnt þarna hjá Sjálfstæðismönnum. Já. Má ég sjá. Allir hérna megin. Og öll komin hérna megin eða. Og við erum hér. Gengið verður þá til atkvæðagreiðslu. Fyrir þau sem að mun ekki hvað vorum að tala þá er að tillaga borgarfulltrúa Flokk fólksins breytingar á skipuriti og innra skipulagi þjónustu og nýsköpunarsviðs. Þeir sem samþykkja tillöguna gefi þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Já, tillagan er þá felld með 12 atkvæðum gegn 2, restin situr hjá. Gengið verður til næsta liðar á dagskrá sem er liður 5, umræða erindi ESA til samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytisins reikningsskil Reykjavíkurborgar að beiðni borgarfulltrúa Flokk fólksins, Miðflokksins. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Ekki með 10? Já, bara gerum það í lokin. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, við í minni hlutanum erum oft sökuð mikla vanþekkingu þegar við höldum fram mál okkar hér og rökum. Ég hef verið sökuð slíkt í þessu máli sem hér er til umræðu. Akkurat þetta mál með uppgjörsreglur og meðferð félagsbústaðinn í samstæðureikningnum. Nú bárust það því fréttir 11. nóvember síðastliðinn að það hafði borist bréf til sveitarstjórnarráðuneytisins frá ESA þar sem að það er tilkynnt að ESA hefur sent inn fyrirspurnir sem ráðuneytið verður að svara vegna uppgjörsreglna og hvernig ráðuneyti túlkar alþjóðlega reikningsskilastaðla og hvort að ráðuneyti telji ekki að þeir séu fullgildir hér samkvæmt lagasetningu. Það er mjög merkilegt. Þannig að þetta er hér undir málinu mínu hér í kvöld ef að fólk vil kynna sér þetta bréf. Þetta er hér á 5 blaðsíðum en hér efst í þessu bréfi kemur fram að ESA hafði borist 23. ágúst 2021 erindi þar sem að efast var lögmæti uppgjörsaðferða félagsbústaða og hvernig þeir eru settir inn í samstæðuna Reykjavík. Það er nú svo að þetta mál er búið að vera hér á dagskrá mjög lengi, alveg frá því að með minni fyrst ársreikningurinn var hér settur fram, ársreikningur samstæðunar. En Reykjavíkurborg, eitt sveitafélaga, færi sínar félagslegu íbúðir með þessum hætti hér á landi og ekki nóg með það. Þetta þekkist ekki á Norðurlöndunum og það kemur hér fram að þetta þekkist ekki heldur á EES-svæðinu. Þannig að þetta er einhver heimatilbúin uppgjörsregla hjá Reykjavíkurborg sem að hefur það í för með sig, virðulegi forseti. Förum aðeins yfir tölurnar í þessu að það var byrjað á þessari vitleysu hér hjá Reykjavíkurborg 2013. Það er komin ný fjárhagsáætlun sem er til 2026 og að áliti Reykjavíkurborgar, borgarstjóra og meirihlutans
þegar árið 2026 er runnið upp, þá verður froðan sem fæst inn í rekstur Reykjavíkurborgar 100 milljarðar. 100 milljarðar. Þannig að hér eru gríðarlega miklir hagsmunir undir. Gríðarlega miklir hagsmunir. Og þegar var nú verið að kynna fyrir okkur hér fjárhagsáætlun fyrir 2022, þá svitnar maður nú, því að útgönguspá í þessu fasteignabraski og eins og ég hef stundu kallað þetta er nokkurs konar spilavíti sem Reykjavíkurborg rekur. Samkvæmt útgönguspá fyrir árið 2021, þá er áætlað að froðan sem sett verður inn í samstæðuna verði 17,5 milljarður. 17,5 milljarður á einu ári. En þetta, virðulegi forseti, þetta spilavíti er rekið á lóðaskorti. Því þetta er fasteignamat, félagsbústaða sem eru settir á matsvirði inn í rekstrarreikningin. Þannig að þegar fasteignaverð hækkar, þá hækka eignir félagsbústaða og fyrir árið 2021 er áætlað að það verði 17,5 milljarður bara á þessu ári. Bara árið 2021. Áður samanreiknað eru þessar matsbreytingar vegna félagsbústaða komnar inn í samstæðuna upp á 54 til 56 milljarða. Spátíminn eins og ég sagði áðan þegar hann er runnin sitt skeið og enda 2026 þá verða þetta 100 milljarðar en munum það Reykjavíkurborg er haldið áfram í lóðaskorti þannig það er engar líkur á því að þetta verði svona lágar upphæðir árið 2022, 2023, 2024 og 2025. Það er áætlað 4 milljarðar á næsta ári, rúmið 3 milljarðar árið 2023 og svo ykkur er 2,5 árið 2024-2025. Gleymið því. Þessi upphæð verður langt hærri, það er að segja ef að ESA stoppar ekki þessa vitleysu þegar ESA er búin að sjá svör sveitarstjórnarráðuneytisins. Sveitarstjórnarráðuneytið hafði til 15. nóvember að svara þessum nýju spurningum sem eru hér. Það er upplýst hér að ráðuneytið fékk frest en ESA gaf ráðuneytinu bara frest til 29. nóvember. 29. nóvember. Þannig að það verður spennandi að sjá hvernig ESA kemur til með að taka á þessu því að þetta mál er búið að vera mjög erfitt hér í Ráðhúsinu. Það hefur mikið reynt á bæði endurskoðunarnefnd, það hefur mikið reynt hér á kjörna fulltrúa þar sem að þeir eru taldir að hafa farið með fleipur. Það hefur verið sendt erindi þess efnis meðal annars ég til sveitarstjórnarráðuneytisins og reikningsskila og upplýsingarnefndar sveitarfélaga og svo hefur aðili sem satt í endurskoðunarnefndinni sendt þetta á reikningsskilaráð líka, bæði reikningsskilaráð og reikningsskilu upplýsingarnefnd sveitarfélaga hafa skilað álitum. Þau skarast að ykkur leita á því að reikningsskilu og upplýsingarnefnd sveitarfélaga var meira afgerandi í að þetta væri ekki í lagi en þá var brugðið á það ráð að senda erindi Reykjavíkurborg sjálf til KPMG til að fá hvítþvotta minnisblað að þetta væri réttar uppgjörsaðferð hjá Reykjavíkurborg. Þannig að þetta mál er búið að vera í miklu hnút meiri sig enda þetta mál þannig að einn aðili í endurskoðunarnefnd Reykjavíkurborgar sagði þessu úr nefndinni vegna ágreinings. Ég þurfti að óska eftir því að það væru aðilar í reikningsskilu og upplýsingarnefnd sveitarfélaga sem væru vanhæfir vegna þess að þeir sitja í störfum fyrir Reykjavíkurborg og svona gekk þetta fram og tilbaka. En svo kom úrskurðurinn sem ég var að minnast á. Þannig að þetta liggur svona núna. En hins vegar var það svo skrítið að þann 19. mars síðastliðinn þá var allt í einu birt tilkynning frá reikningsskilanefndin á vef stjórnarráðsins þar sem fjalla var þessu óvissu sem að fyrir lagi og sökum innbyrðis ósamræmi í löggjöf og reglum snúa reikningsskilum sveitarfélaga. Það var búið einhvern veginn að breyta þessu í það. Ýmist, og svo sagði í tilkynningunni, ýmist er vísað til samstæðu reikningsskila eða samantekinna reikningsskila og því má segja að ekki liggi fyrir með afdráttarlausum hætti hvernig eigi að setja fram reikningsskil fyrir A og B hluta. Af þeim sökum lítur nefndin svo á að sveitarfélag geti beitt
óbreyttu reikningsskilaðaðferðum eins og undanfarin ár þar til veittar voru leiðbeiningar annað. Hefur borgin því kosið að fylgja þessu og enga breytingar gerðar á framsetningu samstæðu A og B hlutu ársreikningum. Þarna var verið að henda gulrót í borgina. Þetta eins og þessi skrifa fyrir Reykjavíkurborg. Að vera að vísa í það að þessi ósamræmi milli laga og reglugerða þess að þessi borginni heimilt að halda þessu spilavíti áfram svona með þessum hætti. Þetta hreint með ólíkjundum. Svo það sem gerist í framhaldinu, að á þessum grunni, þessari tilkynningu frá reikningsskilanefndinni sem birtist á vef stjórnarráðsins, þá var kynnt fyrir okkur í borgarráði hinn 29. apríl 2021 endurskoðunarskýrsla vegna endurskoðunar ársreikning 2020 af ytri endurskoðundum Reykjavíkurborgar, Grant og Thornton og þá var þetta notað sem rökstuðningur fyrir því. Ég minni á ábyrgð endurskoðenda. Hvað gerðist ekki hér í bankahruninu? Hvar voru endurskoðendur þá? Þegar var verið að skrifa upp á hand ónýta bankastofnanir. Hvað hér í gangi? Þetta grafalvarlegt mál. En því ber að fagna og þetta ákveðin sigur fyrir okkur sem höfum haldið því fram fullum fetum að þetta sé ekki í lagi eins og borgin búin að gera þetta 2013 en það snýst þetta svo gríðarlega mikla peningaupphæðir, þá þetta ákveðin viðurkenning á málflutning okkar að ESA hafi nú sent sveitarstjórnarráðuneytinu bréf þess efnis sem krafist upplýsingar það hvernig sveitarstjórnarráðuneytið sem ábyrgðarráðuneyti á sveitarfélögum landsins túlki þessi mál. Og þetta mál sem verður mjög athyglisvert að fylgjast með í framhaldinu og þegar ráðuneytið hefur skilað 29. nóvember þá ætla ég að fara fram á það samstundis að fá afrit af svari ráðuneytisins. Ég óska eftir að komast aftur á mælendaskrá. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Við erum hér að ræða erindi ESA, EFTA Surveillance Authority, sem stílað á sveitarstjórnarráðuneytið en snýr að ársreikningum sveitarfélaga og við sjáum náttúrulega í bréfinu að það verið að vísa fyrst og fremst til Reykjavíkurborgar vegna þess að spurningarnar til ríkisins snúa að félagsbústöðum. Það hefur margan undrað hvernig félagsbústaðir hafa getað skilað milljarða hagnað á hverju ári og samanlagður hagnaður komin langt yfir 50 milljarða og fer að teygja sig upp í 70 milljarða af endurmati fasteigna á síðustu árum. Félag sem gat ekki fjármagna sig á almennum markaði án stuðnings sveitarfélagsins sem gekkst í ábyrgð fyrir lán. Félag sem ekki gat greitt niður skuldir heldur hefur aukið skuldina sínar jafnt og þétt. Hvernig þetta félag gat verið svona rosalega arðsamt. Hagnaður af félagsbústöðum hefur á tíðum verið svipaður og heildartekjur. Þrátt fyrir að félagið eigi erfitt með að borga af afborgunum. Og þessi endurmatsaðferð, hún notuð hjá félögum sem kaupa og selja eignir. Kaupa eignir til að selja eignir. Félagsbústaðir hafa ekki verið reknir sem slíkt félag. Félagsbústaðir starfrækja húsnæði sem notað sem félagslegt úrræði. Það sem kappkostað að hagnast ekki á leigusamningunum, heldur hafa leiguna eins lága og hægt Það allavega hugsunin og uppleggið með félagsbústöðum. Það ætti í raun og veru að vera algjör stílbrot að akkurat félagslega úrræðið væri rekið með svona svakalegum hagnaði.
Þannig að eina spurningunum eru félagsbústaðir fjárfestingafélag sem að hámarkar arð sinn? Eru þetta fjárfestingaeignir sem félagi á? Ef svarið já við því, þá það náttúrulega allt annað félag heldur en hefur lagt upp með hér í þessum sal. Og þegar að félagsbústaðir voru stofnaðir, þá var náttúrulega tilgangurinn að hafa sem lægsta leigu fyrir íbúa. Umboðsmaður Alþingis hefur einmitt tekið af allan vafa það að þetta félagslegt úrræði, þar sem að þarf að vanda til þegar að verið til dæmis að fara með fólk úr íbúðunum af heimilunum vegna þess að þetta ekki bara heimili, þetta líka félagslegt úrræði. En við höfum séð að ásetningar félagsbústaða ekki bara bólgnir af hagnaði, 20 milljarði hagnaði, heldur hefur Reykjavíkurborg sem eini eigandi félagsbústaða tekið þennan hagnað upp með tvennum hætti. Annars vegar inn í efnahagsreikninginn og eigið féð verið metið meir en 50 milljörðum meira út af þessu bara síðustu ár og stefnir í að þetta verið endurmetið 20 milljarði viðbót. Heldur hefur Reykjavíkurborg líka tekið þetta í gegnum rekstrarreikninginn. Það að segja, reksturinn, hann hefur skilað hagnað upp á svipaða tölu vegna þess endurmats. Það hefur ekki verið að selja þessar íbúðir. Það stendur ekki til að vinda niður af þessu eignasafni. Þvert á móti þá verið að kaupa fleiri íbúðir á hverju ári. Og kveður svo ramt að því að Reykjavíkurborg með sérstök samningsmarkmið þegar kemur að skipulagsmálum, þar sem að aðilar eru skyldaðir til þess að selja fleiri íbúðir inn í þetta félag. Bréf ESA ítarlegt og það snýr náttúrulega að ráðuneytinu, en það varðar málefni Reykjavíkurborgar. Það verið að spyrja spurninga fjárfestingaeignir, félagsbústaði og fleira, en það líka verið að benda á það að ef Reykjavíkurborg ætlar að taka upp þessi samanteknu reikningsskil eins og eru kölluð, það að segja að taka reikningi bara eins og hann þá verður Reykjavíkurborg að gera upp restina samstæðunni með sama hætti. Því að það lagaskylda á Íslandi að gera í raun og veru samstæðureikning sem þá samstæður en ekki samantekinn. Hann hefur hins vegar verið samantekinn af því að ráðuneytið hefur ekki ýtt á eftir því að þetta sé gert með því að gera samstæðureikning. Það hefur bara verið gerð samantekinn reikningsskil. Það kemur fram í bréfin að skilafrestur á svörum sé til 15. nóvember sem var nú í gær, en borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir var að upplýsa okkur að það væri sennilega 2 vikum lengur hægt að fá svör við þessu og þá voru fróðlegt að sjá þau svör. En það ákveðin þungi í þessu bréfi. Þetta ekki, ESA hefur ekki hafið rannsókn. Þetta spurningar, bréf og erindi þar sem að ESA biður skýringar, en það ekki ástæðulausu sem að ESA gerir það. ESA sendir ekki svona bréf nema vegna þess að þau sjá ósamræmi og vilja fá skýringar. Þegar að þessu bréf svarað þá sjáum við hvort að ESA fer í rannsókn, en það að minnst alveg ljóst að ESA með nákvæmlega sömu spurningar og við hér í minnihlutanum höfum haft. Spurningar hvernig getur félagslegt úrræði verið fjárfestingaeign þegar ekki stendur til að selja, hvað þá að það hafi verið selt, og hvernig getur samstæðureikningur sem á að vera samkvæmt lögum samstæður verið svona tekin saman með ólíkum hætti. Við tökum eitt með einum hætti og annar með öðrum hætti. Þessar spurningar hafa verið hérna í þessum sal alveg allt kjörtímabilið. Og það alveg rétt sem kom fram hérna í máli borgarfulltrúa Vigdísar Hauksdóttur að þetta bréf það sýnir að við erum ekkert ein með að spyrja þessari spurninga. ESA eftirlitsaðili með Evrópska efnahagssvæðinu
við erum hluti af því og hluti af þeim spurningum sem í bréfinu einmitt á hvaða forsendum verið að leyfa þetta. Það gert á grundvelli laga, reglna eða á grundvelli EES samningsins sem hefur verið innleiddur þetta? Því að ESA sér að þarna ekki samræmi. Nú ég bara fagna því að við séum að ræða þetta mál, þetta auðvitað í sínu ákveðnu ferli, ráðuneyti mun svara þessu og svo framvegis, en það væri kannski gott fyrir okkur hérna sem erum óbreyttir borgarfulltrúar ef að borgarstjóri gæti til dæmis upplýst okkur hvort að borgin hafi skoðað þetta bréf sérstaklega eða sé í samskiptum við ráðuneytið út af því. Svo við vitum svona hvernig þetta virkar því að ég hafði ekki fengið þetta bréf og við hérna fyrir en að það var komið á dagskrá hérna borgarstjórnar og þannig að ég bara spyr borgin í einhverju samskiptum við aðila út af þessu máli og það verður gott að fá að vita það því að þetta allavega engin ímyndun, þetta raunverulegt bréf frá eftirlitsaðila sem hefur mikla vigt og hefur úrskurðarvald. Og hérna, nú saknaði þess að sumir heitustu Evrópusambandssinnarnir eru ekki hérna í salnum en þeir eru nokkrir. En þetta allavega Evrópusambandið sem að stendur hinum megin sem mótaði líkgegnum EES-samningin og spyr ríkið hvernig standa á því að félagsbústaðir sem félagslegt úrræði sé orðið þetta milljarðafyrirtæki, þessi hagnaðar gullgera vel. Því að ef við horfum á tölurnar þá þetta eitt arðbærasta fyrirtæki í Íslandssögunni, félagsbústaðir. Því að menn bátt með að trúa hvort sem þeir eru sjálfstæðismenn eða sósíalistar. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu. Næsta dags mælendaskrá borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir nema hún æski þess að nota þetta sem lokaræðu. Allt í lagi. Þá gjörðu það svo vel borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Já, þetta nefnilega mál snýst það hvort að félagsbústaðir séu félagslegt úrræði eða fjárfestingafélag, eins og ég svo marg oft talað En það þannig að fyrirtækjum í einkarekstri heimilt að tiltaka hagnaða fasteignum en ekki opinberum stofnunum. Þannig að ein af spurningunum til ráðuneytisins hvernig sveitarstjórnarráðuneytið túlki félagsbústaðis, hvort það opinber stofnun eða hvort sé einkafyrirtæki. Þetta mjög, ég skauta mjög yfir þetta, en þetta felst í einni spurningunni því eins og ég sagði áðan, þetta svolítið niðurlegandi að Ísland skuli vera komið í þessa stöðu að EFTA þurfa að spurja ráðuneytið hvort að ráðuneytið sé sammála stofnunni að reikningsskilastaðlar EAS 40 hafi verið teknar að fullu upp í íslenska rétt. Þetta ein spurningin. Það verið að bara svona spyrja einfaldra spurningu hérna til íslenskra ráðamanna og ráðuneyta hvort þið telji svo vera. Þessi spurning svolítið lykil spurning vegna svo hinna spurningana sem koma vegna þess að það til dæmis verið að spyrja ráðuneytið einnig beðið skýringar á því hvort og þá með hvaða hætti opinberar stofnanir eru hvattar til þess að fylgja reglum EFTA reikningsskil og hvort dæmi séu að mál þessu tengt hafi komið áður til kasta ráðuneytisins. Þessar spurningar eru með þessum hætti. Þetta grundvallar lagatúlkunar spurningar. Það eiginlega hálfverið að segja það að EFTA efist á grunni uppgjörsreglna Reykjavíkurborgar að staðlarnir hafi verið lögleiddir með réttum hætti. Þetta mikið niðurlægingarferli sem farið á stað hér út af því hvernig Reykjavíkurborg hagar sínum reikningsskilum að mínu mati. En þar sem að ég talaði líka hér þessa auglýsingu sem birtist á vef sveitarstjórnarráðuneytisins, þá var ég alveg rasandi bit þegar ég sá það og hvernig ráðuneyti túlkaði þetta og ætlaði að skauta framhjá staðreyndum málsins
til að ágreiningurinn í nefndinni myndi ekki koma frekar upp á yfirborðið. Og ég ætla að lesa hérna byrjun á bókun sem ég setti fram í kjölfarið á þessu birtingu þessar auglýsingar með leyfi forseta. Hér á ferðinni undarlegt mál þar sem sveitarstjórnarráðuneyti virðist ætla að heimila sveitarfélögum að sniðganga skýrt lagaákvæði. Í október 2020 gaf reikningsskil og upplýsingarnefnd út álit númer 1/2020. Í álitunum var leitast við að svara erindi sem beint var til nefndarinnar reikningsskil Samstæðu Reykjavíkurborgar og reikningsskil Félagsbústaða HF. Álit var mjög afgerandi. Reykjavíkurborg ekki heimilt að færa félagsbústaði inn í samstæðuna eins og gert hefur verið frá árinu 2014. Í tilkynningu frá sveitarstjórnarráðuneytinu að sjá sem sveitarfélögum sé veitt heimild til að brjóta gildandi landslög á þeim grunni að ykkur tíman í framtíðinni verði lögum breytt. Tilvitnun lýkur. Þetta mjög afgerandi og þetta kannski það sem á eftir að fella málið í heild sinni. Það þessi auglýsing stjórnarráðsins sem að sveitarstjórnarráðuneytið birtir á vefsínum. Með ykkur í gulrót að hugsalega ykkur tíman í framtíðinni verði lögum breytt. Þannig að þetta verður löglegt. En nú bara komin erlendur eftirlits aðili inn í málið. Og ég tel að þetta sé nokkurs konar einsdæma ræða, en þetta sýnir það að þolinmæði borgar sig í stjórnmálum þegar maður telur sig hafa rétt fyrir sér. Þannig að nú málið komið þangað. Og svo vitum við hvernig ástandið í landinu það stjórnlaust. Hér bara starfsstjórn og ekki búið að skera úr lögmæti kosningana, alþingiskosningana. Þannig að þetta hittir akkurat ofan í þennan millibilstíma. Þannig að þetta allt komið í uppnám. En samt verið að færa þetta áfram með þessum hættu, eins og ég sagði hérna líka áðan, 17,2 milljarðar í útgangusspá fyrir 2017 og málið komið þangað. Ég fagna því. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst ykkur til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér finnst á einhvern hátt einhver svona óskilgreind fegurð í því að búa í borg þar sem að einstaklingar sem líta á sig sem helstu talsmenn minnihlutans í borgarstjórn finna helst innblástur í því að ræða reikningsskil og bókhald á félagi sem heldur utan félagslegt húsnæði í borginu og vissulega búið að vera að stækka gríðarlega mikið á undanförnum árum til þess að mæta þörfum. En það virðist vera eitthvað svona sérstakt metnaðarmál að eignir fyrirtækisins sem óumdeilanlega 3.000 íbúðir skuli vera vanmetnar í bókum félagsins. Bara við stöldrum aðeins við það. Hér hafa verið haldnar býsna hjartnæmar og innblásnar ræður þau reikningsskilalegu álitaefni sem hafa verið töluvert til umræðu og búið að ráða til nokkurra lykta, allavega þeirra að það liggur alveg skýrt fyrir að Reykjavíkurborg eigi að haga reikningsskilum sínum og bókhaldi með óbreyttum hætti og við höfum fengið skýr fyrirmæli það og höfum reyna verið að færa bækur félagsbústaða í 15 ár samkvæmt alþjóðlegum reikningsskilastöðlum. Það sem veldur ræðuhöldunum hér í kvöld að íslenskur einstaklingur hefur séð ástæðu til þess að bera þessar vangaveltur undir eftirlitsstofnun EFTA með bréfaskriftum þangað og eins og alltaf gert í slíkum málum að þá hefst gagnaöflun af hálfu eftirlitsstofnunarinnar sem ber nafnið ESA. Í því felst nákvæmlega engin efnisleg afstaða til málsins eða þeirra álitamála sem kunna verið í því,
heldur einfaldlega verið að sinna rannsóknarskyldu eftirlitsins og kalla eftir upplýsingum, þannig að hægt sé að svara þeim spurningum sem settar eru fram í erindinu. Að hér sé verið að reyna að lesa eitthvað meira í þessar spurningar væntanlega einhvers konar vilji til þess að halda þessu mál á lofti sem einhvers konar pólitík, en ég skil ekki alveg pólitíkina. Ég skil ekki alveg pólitíkina nema þó að svona sé á bakvið þetta einhver draumur það að selja þetta húsnæði í framtíðinni sem afar slæm hugmynd, en auðvitað hefur Sjálfstæðisflokkurinn boðað það sem pólitíska stefnu sína að félagslegar íbúðir í borginni séu orðnar og margar og þurfa að fara að selja þær. Og þá auðvitað kemur engin hagnaður í bækurnar ef að eignirnar metnar á réttu verði, eins og nú. Matsverðið fer nefnilega býsna nálægt fasteignamati. Kannski eitthvað örlítið vanmat, en ætti ekki að vera mikið, allavega ekki til langs tíma. En þannig nú þetta, reynslan sýnir að svona spurningar og svör geta verið þetta 1 til 10 ár í meðferð hjá eftirlitsstofnuninni, sem að mér heyrist af tveimur stjórnarmönnum heimsýnar vera með æðsta vald í þessu. Nú engar fullveldisræður haldnar að við að haga bókhaldi okkar eins og okkur sýnist. Nei, hér það eftirlitsstofnun EFTA. Það nú lið í lagi. Þaðan kemur línan hvernig bókhald skuli fært á Íslandi. Og já, það nú líklega bara rétt. Við viljum nefnilega hafa system í þessu, við viljum hafa alþjóðleg reikningsskil, en það nákvæmlega það sem hefur verið með bækur félagsbústa alveg frá 2004 ef ég man þetta rétt. En ESA, já. Ertu uppistandið það? Forseti beinir tilmælum í salin að vera ekki með framíköll meðan ræðan í gangi. En litlu var vöggu fegin, segir einhver staðar, og það auðvitað ánægilegt að þessi eftirlitsstofnun EES-samningsins geti glatt borgarfulltrúa og fyllt heilan dagskrálið með mærðarhjali þeirra góða starf sem ég tek undir. Nýlega var ákveðið að taka ekki til skoðunar 2 mál sem hafa verið beint til eftirlitsstofnunarinnar og vörðuðu borgina. Og ég ætla ekki að spá hvernig fer þetta, en mér sýnist bara af þeirri miklu og góðu yfirferð sem hefur verið undanfarið ár af hálfu endurskoðunarnefndar, þar sem situr fagfólk og ákveðin fulltrúi minnihlutans hefur ekki bara sagt sig úr, hann hefur líka sagt sig í nefndina aftur. Ekki var nú óánægjan með því að málið lagaðist eða svona öldur lægðu meira en það að viðkomandi komum bara aftur í endurskoðunarnefndina. En ég legg bara áherslu á það við stjórnum borgarinnar að þetta sé í föstum skorðum og teki föstum tökum og fjallaðum þetta af okkar besta fagfólki, og við erum svo heppin að í endurskoðunarnefnd Reykjavíkurborgar eru fulltrúar þess besta úr íslenskri endurskoðunarstétt og fagfólk í þessum efnum, og við eigum þess vegna ekki von á einhverjum svona pólitískt mótíveruðum kollnýsum varðandi bókhaldsmál, heldur fylgjum því sem best þykir faglegast og skýrast, vegna þess að megin markmið reikningsskil og bókhalds að gefa sem gleggsta mynd af því sem þar er verið að fjalla og þannig því háttað með félagsbústaði. Þannig að því að hér var sérstaklega spurt að því hvort að við verðum beinn aðili þessa máls, mér ekki kunnugt það. Ég las þetta í blöðunum og ráðuneyti fékk þetta bara til sín og ég gerir ráð fyrir því að ráðuneyti svari. Við munum að sjálfsögðu veita upplýsingar eftir því óskað, mér bara ekki kunnugt hvernig í því liggur, en málið á milli ESA og ráðuneytisins. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og hafa 3 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar og því andsvaratími styttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Já, virðulegi forseti, ágætu borgarstjórn tilheyrendur. Já,
Þetta einkennileg viðbrögð hjá borgarstjóra sem hefur nær óslitið setið við valdataumana síðan þetta mál fór úr stað og þessar uppgjörsreglu var byrjað á þeim. Hér verið svona henda gaman að þessu til þess að fá hér einhver hlátrasköll hérna af hægra vangnum mín frá séð og verið að gera grína því að nú sé ég til dæmis sem borgarfulltrúi og allt í einu farin að treysta á evrópskar eftirlitsstofnanir. Ég fegin öllum eftirlitsstofnunum hvaðan sem það koma. Því að ég hef farið með í gegnum eftirlitsstofnanirnar sem þetta mál gilda allar hér á Íslandi erindi. Alveg eins og í kosningasvinnsdæminu, en ég vissi að það myndi ekki þýða að fara með það til ESA vegna samsetningar kosningaeftirlitsins þar á sínu tíma, en það er óskilt mál. Mér finnst borgarstjóri henda gaman að þessu, hann að gera lítið úr þessu máli og ég bara vara með því að þetta verði ekki bara þannig að sá hlær best sem síðast hlær með viðbrögð borgarstjóra við þessi dag. Þá er borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar. Svarar andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég er hvorki að gera lítið né mikið úr þessu máli. Ég er bara að segja að einhver hefur sent ESA erindi sem felur í sig kvörtun og þá fer ESA í gagnaöflun varðandi kosningaeftirlit og innihaldslaus orð borgarfulltrúans kosningasvindl. Að þá svolítið veigamikið að taka eftir muninum á ÖSE og ESA. ESA samt eftirlitsstofnun Evrópska efnahagssvæðisins en ÖSE lýðræðisstofnun sem hefur eftirlit með kosningum og allt önnur stofnun og tilheyrir ekki evrópska stýrikerfinu heldur hinu alþjóðlega kosningaeftirliti. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari, veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Já, forseti, ég biðst nú afsökunar á því að hafa mismælt mig hér í þessu klukkuna nú að verða 9 og maður kemst nú aldrei með máli sinni á dagskrá fyrir en löngu eftir kvöldfréttur og kvöldmat, þannig að manni getur nú orðið fótaskortur á tungunni, en látum það vera. Ég minni borgarstjóra það að hvorki Reykjavíkurborg né borgarstjóri setja lög í þessu landi. Þarna verið að spurja sveitarstjórnarráðuneytið að því hvort að það telji sjálft að það sé búið innleiða reikningsskilastaðlana með löglegum hætti og ef að það einhverjir ágallar á því. Mér finnst borgarstjóri taka þessu mjög léttvægt og hann að benda á það að þetta séu bara fyrirspurnir en það stundum líka málum vísa frá á þeim grunn að það sé ekkert í þeim sem að við vitum hjá eftirlitsstofnunum. Þarna telur ESA að eitthvað sé í þessu máli því í bréfinu kemur fram að það ekkert annað ríki sem að gerir upp félagslegt húsnæði með þessum hætti. Norðurlöndin gerir það ekki heldur. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni, svarar ansvari öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég get glatt borgarfulltrúa með því að upplýsa að hér gagnaöflun og forstígi. Það hefur ekki verið ákveðið að taka málið til rannsóknar, heldur fyrst og fremst verið að kalla eftir gögnum til þess að meta það hvort ástæða sé til þess að kanna það frekar og eftir þá niðurstöðu ef að hún fer á stað síðan ákveðið hvort að eitthvað hafi ekki verið eins og ætti að vera. En þetta allt á réttum stað og í réttum farvegi en mun taka ykkur tíma, einkum ef að ákveðið verður að skoða málið. Þá borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næst veitir andsvar borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér langar til að spyrja borgarstjóra að því hvort að hann sé ósammála því sem framkemur í fyrirspurn ESA að það sé óheimilt að tiltaka hagnað af félagslegu húsnæði í eigu hins opinbera samkvæmt stöðlum ESA. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar. Vill borgarstjóri svarar andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég endurtek það að í spurningum ESA kemur engin efnisleg afstaða fram til annars en þess að kalla eftir gögnum þær spurningar sem að kvörtunin sem beint var til ESA fól í sér. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari.
Næst veitir andsvar borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætlaði að spyrja borgarstjóra í fyrsta lagi hvort hann telji það gefa rétta mynd af rekstri félagsbústaða að bóka 60 milljarða hagnað af rekstri félagsbústaða með þessu endurmati, hvort það gefi glögga mynd af rekstrinum og ef svo hvers vegna önnur sveitarfélög á Norðurlöndunum gera það ekki þá líka. Og svo kannski að lokum, af hverju ekki gert samstæðuuppgjör hjá Reykjavíkurborg eins og sveitarstjórnarlögin segja til að það eigi að gera samstæðuuppgjör? Hver skýringin á því að það valið að fara í samantekin? Þetta eru 3 spurningar, takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svarar andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, við værum í vandræðum með að skilja reikningsskil ef það væri bara gefin upp einhver einn tala. En að því að reikningsskilin feli í sig heilan ársreikning þar sem að hægt að lesa sig í gegn hvað þetta þýðir, að þá erum við í miklu betri málum. Og í alþjóðlegum reikningsskilum bókfærður hagnaður eins og vegna aukins verðmæti eigna tekin í gegnum rekstur. Og við höfum stundum bent á það bæði í tengslu við orkuveituna vegna þess að álafleiður ýmist sveifla hlutum upp eða niður og í tengslu við félagsbústaði. Stundum þetta kallað ákveðin froða en enga síður að þá felur þetta í sér að eignirnar eru rétt metnar inn í efnahagsreikningi. Og þess vegna þarf að hafa þann fyrirvara að það engin þannig myljandi hagnaður að hægt sé að verja til arðgreiðslna eða lækkunar leigu hjá félagsbústöðum þó að eignaverð hækki og það þarf að lesa í aðrar tölur í rekstrarreikningum og sjóðstölunum til þess að skilja það. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari. Ekki hafa fleiri veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti ágæta borgarstjórn, eins og ég skildi svar borgarstjóra þá telur hann að þetta gefi rétta mynd af rekstrinum en enga síður ekki neitt upp úr honum að hafa rekstrinum. En það vantaði svar við spurningunni af hverju önnur sveitarfélög á Norðurlöndunum gera það ekki þá sama að endurmeta sitt félagslega húsnæði. Það verður gott að fá svarið því. Og svo líka hitt af hverju Reykjavíkurborg kýs að gera samantekin reikningsskil en ekki samstæðu reikninga eins og lögin segja. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svarar andsvari öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, ég gerir mitt best í hraðaspurningunum. Í fyrsta lagi að þá erum við að fylgja alveg skýru áliti ráðuneytisins hvaða reikningsskil eiga viðhafa varðandi félagsbústaði og munum í því eins og öðru fylgja þeim fyrirmælum sem gilda reikningsskil á sveitarfélögum og reikningsskil hjá félagsbústöðum. Varðandi samantekið reikningsskil eða samstæðureikning að þá það nákvæmlega það viðfangsefni sem að upplýsingarnefnd reikningsskil hefur verið að fjalla og við fylgjum bara þeim fyrirmælum sem við fáum hverju sinni og höfum fengið alveg skýr fyrirmæli að hafa reikningsskilin óbreytt og auðvitað lútum við því og það bara skynsamlegt. Við eigum ekki verið að kokka upp okkar eigin reikningsskil heldur eigum að hafa þetta þannig að þetta sé samanburðarhæft. Bara til Norðurlöndin þá þekki ég það ekki í smáatriðum. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Þá hefur óskað eftir að fara í ræðu borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir en vegna þess að það var annar borgarfulltrúi Örn Þórðarson sem bað að veita ræðu þá hefur forseti ákveðið að leyfa Vigdísi að nota síðustu ræðuna sína til að klára umræðuna og Örn Þórðarson þá næstur í pontu. Gjörið svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, fyrir liggur flókið mál, landlega kvöldið. Ég ætla sjálfur ekki að fara upp í þetta mál, finnst einhvað síður, margar þarna inn í þessu bréfi áhugaverðar spurningar sem ég hefði viljað fá svör við.
fyrir en seinna. En nú langar mig að vita, mér finnst borgarstjóri hafa tekið málinu frekar létt, allavega ekki teiknað upp í dökka mynd af þessu bréfi og efni þess og aðdraganda þess eins og ég var búinn að gera í mínum huga. Sjálfur hefði ekki viljað vera í þeim sporum að fá inn á borð til mín sem sveitarstjóri, bæjarstjóri eða borgarstjóri bréf af þessu tagi. Það hefði allavega bætt við aukastlega í mínu hjarta. Þá langar mig að vita og fá kannski svar við því frá borgarstjóra hvort að embættismenn eða sérfræðingar borgarinnar sem hafa sett sig hvað mest ofan í þessi mál, hvort að þeir hafi fyrst að vitneskju þessar fyrirspurnir frá SA. Ég vænti þess að þeir geri það og þá fram að spurningi hvort að hann lítur svo á að þessi sérfræðingar og embættismenn sem eiga að þekkja betur enn í máli heldur en ég og við hér, flest í þessum sal, hvort að það telji málið léttvægt og svo í raun fullkomlega laust við hafa áhyggjur af því. Það bara það sem ég vildi vita. Hvað finnst embættismönnum og sérfræðingum borgarinnar sem hafa skoðað þetta mál? Takk. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Afsakið, það voru farið fram hjá forseta, einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar, Líf Magnúðardóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn, já, það var auðvitað farið yfir þetta mál á sínum tíma og í janúar 2020 þá var ákveðið óska álits óháðra sérfræðinga í reikningsskilum og niðurstaðan var enn og aftur svo að núverandi reikningsskila aðferð væri heimil og í samræmi við reikningsskila staðla. Og það kom fram líka þar eins og hefur komið fram hér í máli margra að félagsbústaðir hafi beitt gangvirðis aðferðinni frá árinu 2004 og síðan kemur líka fram að atvinnu- og nýsköpunarráðuneyti úrskurði þann 11. júlí 2013 eftirfarandi varðandi reikningsskil félagsbústaða HF. Með leyfi forseta ráðuneyti staðfestir ákvörðun ársreikningaskrár frá 29. maí 2012 að félaginu sé skylt til þess að beita alþjóðlegu reikningsskilastöðlum IFRS við gerð ársreiknings síns fyrir árið 2011. Og þessi úrskurður afdráttarlaus og ég skil ekki að borgarstjórn að eyða tíma sínum í þetta. Við skulum bara leyfa málinu að hafa sinn ganga, bara fínt að fá úr þessu skorið, en ég held að tíma borgarstjórnar sé betur værið í eitthvað annað. Borgarfulltrúin hefur lokið að veita andsvar, svarar andsvari borgarfulltrúin Örn Þórðarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég var nú reyndar ekki að beina orðum mínu til annarra fulltrúa meðhlutans, fyrst og fremst að beina orðum mínu til æðsta stjórnanda borgarinnar, framkvæmdastjórans, hvort að hann hefði hugmyndum, hvort að þetta bréf væri með þeim hætti að það hefði okkar sérfræðingar hefðu litlar áhyggjur af því. Ég var fyrst og fremst að tala um þetta bréf, ég var ekki að tala um einhvern úrskurð frá 2013, ég var heldur ekki að ræða aðra úrskurði sem hafa verið eða greinagerðir eða umfjöllun fyrri tíma. Það vill nú þannig til að ég setti mig bara býsna vel ofan í þetta og þykist nú þekkja bara þó nokkuð vel til þessara mála. Ég gat ekki fundið neitt sérstaklega afdráttarlaust út úr þessu en fékk þegar þetta mál var rætt á þeim tíma úthlutaðar 300 sekúndur til þess að fara yfir það mál. Það getur vel verið mér að ekki tekist það. Það breytir því ekki að ég taldi ýmislegt í þessum gögnum sem þá lágu fyrir frá 2013 og síðar ekkert verið neitt sérstaklega afdráttarlaust. Ég hafði áhyggjur af því að ég hefði óskað eftir að fá miklu afdráttarlausari svör og nú stefnir í það vonandi að við fáum þessi afdráttarlausu svör ef ekki frá okkar æðstu stjórnendum, þá allavega frá ráðuneytinu, sveitarstjórnarmála og ef ekki þar þá allavega frá eftirlitsstofnunum ESA. Þannig að vonandi fara þessi mál að skýrast og svör afdráttarlaus berast. En takk. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari, veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég biðst það bara afsökunar á því ef að ég hef misskilið borgarfulltrúan. Ég held að hann væri að spyrja í ræðustóli hvort að fagfólk hefði gefið eitthvert álit á þessu og skoðun og sú skoðun hefur reyndar komið fram en við skulum bara leyfa málinu að hafa sinn gang eins og ég sagði áðan.
og hætta að eyða dýrmætum tíma borgarstjórnar í þessa vitleysu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég fyrst og fremst, og ég ekki að tala neitt annað heldur en nákvæmlega þær beinskeyttu, afmörkuðu, skýru, auðskildu spurningar sem settar eru fram í þessu bréfi eftirlitsstofnana sem akkurat liggur fyrir sem gagn með þessum lið á dagskrá borgarstjórnar. Ég ekki að spyrja neitt annað, ekkert það sem áður hefur borist, heldur bara nákvæmlega þetta bréf, hvort að þessar spurningar séu eitthvað áhugjefni fyrir þá sem best þekkja hér innan borgarkerfisins. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næst tekur það til máls borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Og mælendaskrá lokað. Virðulegi forseti, geta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, það svolítið undarlegt að heyra það að það séu skoðanir innan meirihlutans sem að segja að þetta mál sé óþarft hér á dagskrá borgarráðs þegar undirliggja 100 milljarða hugsanleg reikningsskekkja á 12 ára tímabili rekstri borgarinnar, en það verður bara svo að vera. Ég ætla aðeins að fara hér í samantekt jafnframt við orður borgarstjóra vegna þess að hann ræddi hér að þetta væri allt saman hér í himnalagi og þetta mætti vera með þessum hætti, þó svo ekkert Norðurlandana gerir þetta með þessum hætti, né ríki EFTA, né nokkur sveitafélag annað á Íslandi, svo það sé sagt. Það félag hér á Íslandi sem alveg eins og félagsbústaðir, óhagnaðardrifið og hefur sömu markmið og það Brynja húsjóður Öryrkjabandalagsins. Það gerir hlutina rétt. Félagsbústaðir eina félag á Íslandi sem gerir þetta með þessum hætti. Þetta snýst það hvort að félagsbústaðir séu félagslegt húsnæði, félagslegt úrræði eða fjárfestingafélag. Ég minni á opinn fund borgarstjórnar hér sem var fyrir hálfu mánuði. Þegar borgarstjóri hældi sér að því að Reykjavíkurborg ætti stærsta fjárfestingafélag landsins sem væru félagsbústaðir. Samt kemur fram í áliti borgarlögmanns ekki fyrir löngu þegar var verið að ákvarða hæfilegt ábyrgðagjald félagsbústaða vegna eigendaábyrgðar Reykjavíkurborgar að þar kom fram í áliti borgarlögmanns að félagsbústöðum væri markaður skýr tilgangur og markmið og í samþykktum vísa til þess að félagið sé ekki rekið í hagnaðarskyni heldur að sinna félagslegri lögbundni þjónustu. Hér verið að tala tungum tveim. Þegar það hentar, þá þetta notað sem félagslegt úrræði í þessu tilfelli varðandi hæfilegt ábyrgðagjald á félagsbústaði. En svo þegar kemur að reikningsskilunum, þá eru félagsbústaðir notað sem fjárfestingafélag til að hækka fróðuna inn á reikninga Reykjavíkurborgar. Þetta náttúrulega ekki hægt. Og ég bara þykist vita það að ráðuneyti verði bara í miklu vandræðum með að svara þessum spurningum. Það hlýtur að vera þegar þetta allt saman lagt fyrir. Þegar einn daginn skoðun borgarinn að sú að þetta félagslegt húsnæði og hinn daginn skoðun sú að þetta fjárfestingafélag. Enda stefnir í að félagsbústaðir eigi 3100 íbúðir í Reykjavík í árslok 2022. Eins og staðinni núna eiga félagsbústaðir 5% öllu húsnæði í Reykjavík. 5% öllu húsnæði. Það á ekkert að vera neitt rosalegt markmið að fjölga félagslegum íbúðum þegar við viljum að allir hjálpi sér til lífs. En það stefna sem keyrð hér út af því að þetta módel, eins og ég kalla það, þetta rekstra módel borgarinnar með félagsbústöðum og uppgjörsreglunum hefur leitt að sér að samstæðureikningurinn kemur betur út. Enda verður farið yfir það hér í fjárhagsáætlun eftir hálfa mánuð þegar við tökum aðra umræðu, hvernig þetta notað inn í rekstur borgarinnar. Hvernig þessar bókhaldsbrellur eru notaðar inn í rekstur borgarinnar. Þetta grafalvarlegt mál. Þó að borgarstjóri sé hér að gera ganni sínu
og þeir aðilar sem hafa tekið til máls frá meirihlutanum virðast ekki skilja málið eða einhvern veginn ekki átta sig á hvað þetta stórt mál. En þetta staðreyndin og það engin vafi á því að sá meirihluti sem nú situr, og ég hef margoft spurt að því, ætla sér ekki að selja íbúðir félagsbústaða því að þeir eru félagslegt úrræði, en svo með hægri hendinni eru þeir notaðir sem fjárfestingafélag, sem fjárfestingaíbúðafélag til þess að skapa þessa skekkju og þessa froðu og þessar aukatölur inn í rekstrarreikninginn. Sko, leiktjöldin eru að falla. Leiktjöldin er að falla. Nú fer að færast fjör í leikinn. Hver kemur til með að hafa rétt fyrir sér? Fyrir rest. Og ég trúi því ekki upp á Íslenska ríkið að það fari að svara ESA, eftirlitsstofnun EFTA, á þann hátt að Reykjavíkurborg veri hlíft. Þegar það eru allir sem sjá hvaða bókhaldsbrellur eru hér í gangi. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Þá hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs og umræðu í þessum lið lokið. Næst göngum við til 7. liðar á dagskrá sem umræða félagslega blöndun í húsnæðisuppbyggingu borgarinnar að beiðni borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands. Fyrst í pontu borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarbúar, það mikið talað félagslega blöndun, en ég heyri það helst þegar talað uppbyggingu félagslegs leiguhúsnæðis og að það megi ekki verða mikið í ákveðnu hverfi eða ákveðnu svæði. Að það sé mikilvægt að huga að blöndun með tilliti til félagslegra þátta, líkt og efnahagslegra stöðu íbúanna, og að það sé talið svo slæmt ef stór hópur fólks með lágar tekjur búa sama svæði og að þess vegna sé mikilvægt að huga að blöndun. En hvað þeirra vantar þessa blöndun inn í hverfi borgarinnar? Hér í borginni eru rúmlega 133.000 íbúðar sem að búa í 57.000 íbúðum og félagsbústaðir, það það félag sem ætlað þeim sem eru tekju- og eignalágir og veitir einnig leiguíbúðir fyrir eldri borgara og fólk með fötlun. Markmiðið að félagsbústaðir eigi 5% allra leiguíbúða í borginni og það hefur tekist, en þegar við skoðum hverfaskiptingu borgarinnar þá hefur það ekki tekist að ná þessu hlutfalli alls staðar. Og hér ætla ég að einblína á almennt félagslegt leiguhúsnæði og ég taldi íbúðirnar inni á borgarvefsjá eftir hverfum og bar það saman við nýjasta hlutfall almennra félagslegra leiguíbúða sem ég gat nálgast á vefsíðu borgarinnar. Og Breiðholt það hverfi þar sem uppbygging húsnæðis á félagslegum forsendum hefur verið hvað öflugust og þar hlutfall almennra félagslega íbúða 7,5% af öllum íbúðum í hverfinu. En þegar við skoðum síðan Vesturbæinn og Kjalarnes þá hlutfallið einungis 1,6%, 2% í Hlíðum og Háaleiti og Bústaðahverfi, 3% í Miðborg og 3,2% í Grafarvogi og nær síðan yfir 4% í hinum hverfunum sem ég hef ekki talið upp. Uppbygging félagslegs húsnæðis þarf að vera kröftug innan allra hverfa borgarinnar og þá sérstaklega þar sem að hefur hallað á slíka uppbyggingu. Ef við viljum að öll hverfi verði jafn öflug og Breiðholt hvað varðar uppbyggingu á félagslegu leiguhúsnæði þá myndi Vesturbær þurfa 443 almennar félagslega leiguíbúðir á að halda, Háaleiti og Bústaðir 370 íbúðir og Hlíðar 252 íbúðir til að ná að verða jafn öflug og Breiðholt. Hverfin verða að endurspegla margbreytileika samfélagsins. Ef þau gera það ekki, þá hætta á viðbúandi hverfi þar sem fólk fær ekki að kynnast í hvernig samfélagi lítur í raun og veru út.
hversu slæmt það að búa í hverfi þar sem undir 2% af íbúðum almennt félagslegt leiguhúsnæði? Ímyndið ykkur afleiðingarnar sem það hefur út fyrir hverfið. Eins og við vitum þá eru skóla borgarinnar hverfaskólar, það þýðir að börn fara gjarnan í skóla í sínu hverfi. Skólinn undirbýr okkur til að taka þátt í samfélaginu og það mikilvægt að við fáum rétta mynd af samfélaginu í skólanum og hverfinu sem við ölumst upp í. Hvað þú færð ekki tækifæri á að kynnast börnum og fjölskyldum sem búa í fjölbreyttu húsnæði? Getum við verið fullviss að við þekkjum öll leigjanda, búum nálægt leigjanda, þekkjum við manneskju sem að sækja milliflutning, vitum við öll hvað það er, búum við nokkuð í hverfi þar sem ein tegund húsnæðis ríkjandi, hvað við myndum bara þekkja fólk sem að byggja í einbýlishúsi, myndi slíkt ekki takmarka heimsýn okkar. Með þessar umræðu þá ég að tala að við megum ekki stuðla að hverfaskipan þar sem skortir félagslega blöndun og spyr hvernig ætlum við að tryggja að hverfi verði ekki einsleitt, hvernig ætlum við að tryggja ákveðin hverfi verði ekki eftirsóknarverð fyrir einstakling og fjölskyldur sem eru efnahagslega betur sett. Og þetta mjög mikilvægt og til að ná fjölda almennar félagslega íbúða bara upp í 5% í öllum hverfum, þá myndi það taka nokkur ár með við núverandi hraða og þannig hvernig verður unnið að því að tryggja kröftuga uppbyggingu félagslegs húsnæðis í öllum hverfum. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarstjóri Dagur B. Kjartansson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú byrja á því að þakka kærlega fyrir að setja félagslega blöndun bæði sem markmið og veruleika á dagskrá umræðu í borgarstjórn. Við fjöllum auðvitað þetta sem hlut af húsnæðisáætlun en ég held að sé alveg fyrsta ástæða til þess að ræða þetta alveg sérstaklega og þetta viðfangsefni sem að stendur mér persónulega mjög nærri hjarta og rauður þráður í gegnum stefnumörkum borgarinnar í húsnæðismálum, alveg sérstaklega líka í lýðheilsu á undanförnum árum. Ég tek undir það að hlutfall félagslegra íbúða einn af mjög mikilvægum mælikvörðum sem við höfum að hafa þegar við erum að ræða félagslega blöndun í hverfum og við höfum með aðgerðum verið að reyna að tryggja að félagslegt húsnæði sé allstaðar og ekki takmarkað við eitt hverfi og það séu heldur ekki að byggjast upp hverfi þar sem félagslegt húsnæði framandi. Það má eiginlega segja að innblásturinn hafi sótt til Helsinki þar sem að hægt að heimsækja hverfi þar sem engin leið að sjá hvaða íbúði félagslega og hver ekki, heldur eru þær í raun allar að sömu gerð og þannig kemur inn í raun hugmyndin að gera það að skilyrði og markmið í uppbyggingarsamningum að í öllu sem að byggja sé að minnsta kosti 5% félagslegt. Sums staðar það meira, bæði hér í miðbænum og upp í Norðlingaholti vegna þess að semst þannig og við völdum það á sumum reitum sem við bjuggumst við að yrðu sérstaklega dýrir eða jafnvel hætta á að yrðu félagslega einsleitir eins og niðri í Vesturbugt að hafa hlutfallið herra. En ég held við verðum að horfa á ennþá fleira heldur en félagslegar íbúðir í eigu félagsbústaða einar og sér. Við höfum verið að fjölga líka stúndaíbúðum, við höfum verið að fjölga íbúðum fyrir fólk með heldur minni efni eins og við höfum Bjargs en líka stofnframlaga verkefni sem eru ætluð eldri borgurum og svo framvegis og búseturéttaríbúðir. Þetta ekki allt, búseturéttaríbúðir ekki allt fyrir tekjulægstu hópana en þessi fjölbreytni á allstaða við og við þurfum að hafa þetta alltaf í huga, alveg eins og við erum með kynjagleraugun á nefinu þegar við erum að taka margar ákvarðanir. Þegar við erum að skipuleggja borgina, þegar við erum að úthluta lóðum, þegar við erum að gera samninga uppbyggingu. Ójöfnuður nefnilega afleitur. Hann afleitur í borgum, hann afleitur í löndum, hann afleitur í einstökum hverfum og hann nákvæmlega eins og frummælandi nefndi, afleitur milli hverfa. Ein af aðgerðunum í lýðheilsustefnunni að kortleggja ójöfnuð og kortleggja þannig félagslegt landslag
En ég vil aðeins staldra við það hvort það sé skynsamleg nálgun að tala bara Reykjavík. Skynsamlegt að húsnæðisumræðan umhverfist bara Reykjavík? Getur verið að þá gleymist að félagsleg blöndun á líka að eiga sér stað í nágrannasveitarfélögum Reykjavíkur og það ákveðin hætta að félagsleg einsleitni og fátækt eigi sér stað utan þess sem umræðan og utan þess sem vekur athygli okkar í kannski klukkustundar akstursfélag frá Reykjavík. Við þekkjum þetta úr umræðu barnavernd, við þekkjum þetta úr alls konar umræðu og þetta ástæðan fyrir því að þegar við gerðum núna samning við félagsvísindafólk að kortleggja félagslegt landslag, þá gengum við lengra en gert hefur verið í fyrri athugunum þar sem að við eigum gamlar athuganir á félagslegu landslagi innan Reykjavíkur. En núna fannst okkur áhugavert og eiginlega nauðsynlegt að kortleggja ójöfnuð og félagslegt landslag frá Hvítá til Hvítár, út á Reykjanes, austur í Árborg og upp á Vesturland. Því að það getur vel verið að það sem við þekkjum sem galla eða mjög stór viðfangsefni sem varða félagslega einsleitni 50 ára gamla sögu hérna úr Reykjavík sé að endurtaka sig en bara utan borgarmarkana. Og ef við greinum það ekki, ef við vitum ekki að þessu, nú þá vekur þetta ekki spurningar eða athygli neins. Þannig að ég held að verði mjög athyglisvert að sjá þeirra niðurstöður úr þessari kortleggingu kemur, þó að reyndar sé ekki von á henni fyrir en kannski seinni hluta næsta árs, en hún kemur, við vitum það. Þetta mætti sem að hafa langt mál, þetta mjög mikilvægt viðfangsefni, en þessi tæki sem við höfum verið að þróa í gegnum lóðaúthlutanir, í gegnum skipulagsmálin, í gegnum uppbyggingarsamningana svona það sem að kannski, og staðsetningu íbúða félagsbústaða þetta lykiltæki, en ég myndi líka segja að opinbera skólakerfið og jafnt aðgengi allra að skólum sem meginregla og færri skólar með háum skólagjöldum og í rauninni við byrjum okkur saman bara við Stokkólm eða eitthvað slíkt, mjög fáir, skipti hér líka máli að meginreglan sé að þú gangir í þinn hverfiskóla með alls konar nemendum og sem koma frá alls konar heimilum og ég held að það sé gott, ég held að sé bæti menntun og það eru margar rannsóknir sem styðja það og sérstaklega margar rannsóknir sem styðja það að þeir sem að hafa litla móða og búa við fátækt og ganga síðan í skóla þar sem að félagsleg staða fjölskyldna og barna veik, að það afar vont. Og það heldur ekki gott að stuðla einsleitni í hina áttina. Þannig að ég tel okkur vera á réttri leið að ýmsu leyti, en þetta sé sannarlega sem við þurfum alltaf að vera vakandi fyrir. Vegna þess að við erum í þessu til þess að búa til gott samfélag og það gott samfélag fyrir alla. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og telst umræðu lokið. Þá gengið til 7. liðar á dagskrá. Það kosning í endurskoðunarnefnd og mun forseti lesa hana leið og forseti finnur hana. Já. Það vera góð hugmynd að hringja inn áður en að kosið Þá voru ekki Aron okkar megin. Alles klar.
Það er ekki allir komnir í salin sem að vantar þetta. 3 Ok, það er allir komnir. Henni þarna. Rannveig kom fyrir Dóru. Lóa kom inn fyrir Diljá. Já. Þá virðast allir vera komnir í sal sem að þarf til þess að vera með kosningu, ef við skjálfast ekki. Já, það er rétt, það vantar ennþá Mörtu. Það vantar einn. Ding, ding. Ég taldi, það eru 20 sem sitja hérna, svo eru ég og Dagur hérna, þannig að það vantar, já það eru 20, það eru 14 pluss 6 pluss 2, já, nú eru við öll. Já, þá er gengið til kosningar skipun í endurskoðunarnefnd, en lagt er til að Páll Grétar Steingrímsson taki sæti sem varamaður í endurskoðunarnefnd í stað Diljár Mistar Einarsdóttur. Þau sem eru því samþykk gefi þess merki. Það er samþykkt einróma. Þá er gengið til næsta liðar á dagskrá, en það er kosning í íbúðaráð Grafarholts og Úlfarsárdals. Lagt er til að Stefanía Sigurðardóttir taki sæti í íbúðaráði Grafarholts og Úlfarsárdals í stað Freys Gústafssonar. Jafnframt er lagt til að Freyr verði varamaður Stefaníu í ráðinu í stað Garðars Sævarssonar. Jafnframt er lagt til að Stefanía verði formaður ráðsins. Þau ykkar sem eru því samþykk gefi þess merki. Það er samþykkt einróma. Þá er gengið til næsta liðar á dagskrá. Það er framlagning fundargerða borgarráðs frá 4. nóvember, frá 11. nóvember og undir fundargerð borgarráðs frá 11. nóvember þarf að samþykkja sérstaklega 7. lið sem er gjaldskrá slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins BS. Er einhver sem vill kveða sér hljóðs undir þessum liðum? Svo virðist ekki vera. Svo virðist ekki vera. Þá er gengið til atkvæða 7. lið fundargerðar borgarráðs frá 11. nóvember, gjaldskrá slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins. Þau ykkar sem eru því samþykk gefi þess merki. Gjaldskrána. Þau sem á móti kunna vera, það er þá samþykkt með 13 atkvæðum aðrir sitja hjá. Þá er gengið til 10. liðar á dagskráni, en það eru lagðar fram fundargerð forsætisnefndar frá 12. nóvember, fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 8. nóvember, fundargerðir skipulags- og samgönguráðs frá 3. og 10. nóvember, fundargerðir skóla- og frístundaráðs frá 9. og 10. nóvember og fundargerðir velferðaráðs frá 3., 5. og 10. nóvember. Er einhver sem vill taka til máls undir þessum lið? Svo er ekki. Þá er dagskráin tæmd og göngum við til lesturs á bókunum. Sanna Magdalena Mörtudóttir les þá bókanir fyrir Sósíalistaflokk Íslands. Gjörðu svo vel, Sanna. Takk fyrir. Ég átti eftir að lesa undir lið nr. 2 sem var við tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins neyðaratkvæði fyrir heimilislausa konur. Þetta er bókunin. Það er nauðsynlegt að tryggja að það sé til nægilegt húsnæði til staðar sem hentar þörfum hvers og eins. Staðan er ekki þannig nú. Á sama tíma þarf líka að vera til neyðaratkvæði sem hægt er að leita í, upplifi íbúar ótryggar aðstæður og þurfa á atkvæði og eða stuðningi á að halda. Komið. Við áttum eftir að lesa 3. Borgarfulltrúin hefur við lesa bókanir, næst lest á bókanir borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds fyrir Sjálfstæðisflokkinn. Já, takk fyrir. Það var búið að lesa bókun 1. Bókun varandi lið 3 er svona. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins fagna því að hverju borgarinnar sé á meðal hornsteina nýrrar menningarstefnu Reykjavíkurborgar. Þá er gleðið efni að borgin vilji á ný leggja áherslu á að halda upp á þjóðhátíðardaginn 17. júní, enda augljóst viðfangsefni höfuðborgar. Færa á hátíðarhöldin í auknum mæli út í hverfin sem er góðra gjalda vert.
Hins vegar verður að gefa hátíðinni þann stall sem hún á skilið í miðbænum sömuleiðis. Gerður er fyrirvari við það að einhver verkefni sem fjallar stefnunni enn ófjármagnuð, til dæmis svonefndur þríæringur. Jafnframt skal tekið fram að í stefnunni verkefni í kringu gróðurhúsið, en ráðgert að kostnaður við húsið sé 4,5 milljarðar. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks hafa hingað til ekki talið vera forsendur fyrir samþykkt þess. Menningarstefnan staðfesti vilja borgarstjórnar að Reykjavík sé og verði menningarborg með jöfn tækifæri til að njóta lista, menningar og menningararfs bæði fyrir þáttakendur og neytendur. Svo var það bókun vegna 4, hún stutt. Kerfið hefur bólgnað mikið út á síðustu árum og er ekkert lát á því. Skipulagsbreytingar hafa snúist að breyta starfsheitum yfirmanna fremur en að stytta boðleiðir og bæta aðgengi fólks að málum. Síðan er það 5. liður. Eftirlitsstofnun EFTA ESA hefur sent samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytum bréf þar sem ráðuneytið krafið skýringa á reikningsskilum Reykjavíkurborgar. Reykjavíkurborg hefur síðustu ár tiltekið gríðarlegan hagnað sem hlýst af eignarhaldi félagsbústaða fasteignum við reikningsskil. Líkur eru á að þessi aðferð sé andstæð löggjöf EFTA reikningsskil vegna húsnæðis í eigu borgarinnar, en á það hefur Sjálfstæðisflokkurinn ítrekað bent og gert fyrirvara við ársreikninga borgarinnar vegna þessa. Greint er frá því bréfi ESA að óheimilt sé að tiltaka hagnað af húsnæði í eigu hins opinbera samkvæmt stöðlum eftirlitsstofnunarinnar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að lesa bókanir. Næst les bókanir Vigdís Hauksdóttir fyrir Miðflokkinn. Já, forseti, ég er búin að lesa alla bókanir nema eina og hún er svona. Nú hefur ESA eftirlitsstofnun EFTA sent sveitarstjórnar og samgönguráðuneytum bréf með spurningu hvernig ráðuneyti metu útskýri sína skoðun og reikningsskil Reykjavíkurborgar vegna félagsbústaða. Ráðuneyti fekk frest til 15. nóvember síðastliðinn, en samkvæmt upplýsingum frá ráðuneytinu í dag fekk ráðuneyti framlengda fresti 29. nóvember næstkomandi. Ágreiningur snýr að því hvort félagsbústaðar eru félagslegt húsnæðisfélag eða fjárfestingafélag. Í áliti borgarlögmanns þegar rætt var hæfilegt ábyrgðargjald félagsbústaða vegna eigendaábyrgðar Reykjavíkurborgar kemur skýrt fram að félagið sé ekki rekið í hagnaðarskyni, heldur að sinna félagslegri lögbundinni þjónustu. Á meðan A-hlutin er gerður uppsamkvæmt kostnaðarverðsreglu í samræmi við sveitarstjórnarlög og lög ársreikninga eru reikningsskil félagsbústaða gerð í samræmi við alþjóðlega reikningsskilastaðla. Þetta misræmi og deilur innanlands og máli hefur nú fengið áheyrn ESA. Það eru engar smá upphæðir sem liggja undir, en eftir að Reykjavíkurborg hóf þessi reikningsskilaaðferð hafa matsbreytingar félagsbústaða numið á 70 milljarða. Áætlað er að matsverðsbreytingin skili rúmu 17 milljörðum árið 2021 og áætlað er í árslok 2026 nemur það samtals 100 milljörðum sem færast á rekstrarreikning og skapa því froðu sem því nemur í rekstri samstæðunar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að lesa bókanir. Þá hefur Sjálfstæðisflokkurinn óskað eftir að lesa eina bókin í viðbót. Ragnheiður Alda Vilhjálmsdóttir mun lesa hana. Já, þetta er mjög skiljanlegt, sko. Ég býði aðeins, ég reyna að komast inn töluna. Sjálfstæðisflokknum þykir miður að meirihlutanum hafi ekki hugnast að samþykkja tillöguna hér og nú, heldur að frekar vilja vísindinni í nefnd. Nú mun hún róa lífróður í velferðarráð, heldur hún endilega felld að það samþykkt sem það umtenningi sem sannar regluna þar fyrir innan. Í ljósi þess að engin leið að vita hvernig tillögum færi þá endanlega afgreitt í velferðarráð og óttast borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins að það verði ekki fyrir nýju kjörtímabil sem heimilislausar konur með eiga vonum að þetta þarf að þjónustuúrræði verði tekið fyrir. Það er nefnilega brýn þörf á úrræði sem þessu eins og reynslan af tímabundna neyðaraðgarðinni í Skipholti sýndi. Það er heimilislausar konur ræða og því bókstaflega þoli málið ekki bið. Það að vísa tillögunni í ráð þýðir jafnframt að meirihluti borgarstjórnar treystir ekki til að taka skýra afstöðu í þessu máli sem er miður. Sjálfstæðisflokkurinn vonar að þegar tillagan verður þá tekin fyrir í velferðarráði muni borgarfulltrúar meirihlutans hafa kjark til að samþykkja tillöguna og þar með sýna það orðið sem á borðið sem á í orðið að þeim er umhugsaði málflutning. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að lesa bókanir. Þá mun lesa bókanir fyrir Pírata, Samfylkingu, Vinstri græn og Viðreisn, Líf Magnúsdóttir. Borgarfulltrúi. Nei, tjók. Borgarfulltrúi vissulega. Á þessi kjörtímabili hefur verið mótuð ný stefna í málefnum heimilislausra með miklar og flóknar þjónustuþarfir og aðgerðaáætlun. Sameinast að leggja áherslu á skaðaminnkandi nálgun og húsnæði fyrst. Á kjörtímabilinu hefur fjármagn til málaflokksins nánast tvöfaldast. Þessi þróun þjónustunnar hefur verið hröð. Opnað var íbúðakjarnum fyrir tvígreinda konur, neyðarskýli fyrir unga karlmenn sem nota vímuefni. Félagsbústaðir hafa keypt fjölda íbúða, komið hefur verið fyrir smáhýsum og samþykkt að opna áfangaheimili fyrir konur í bata.
Á kjörtímabilinu hafa yfir 60 Reykvíkinga fengið úthlutuðu húsnæði og fækkað hefur í neyðarskýlum. Tímabundi starfsemi neyðarskýlis fyrir konurskýlur eftir þessi þekkingu og reynslu sem nýtast en framundan að útfæra stækkun og breyting á þjónustu konukots. Rétti því að vísa tillögum til meðferðar velferðarráðs sem mun á fyrsta fundi í desember leggja fram stöðumat og innleiðingu aðgerðaáætlunar og skipa stýrihóp til að endurskoða aðgerðaáætlunina. Meirihluti borgarstjórnar hefur þegar ákveðið að ráðstafa 10 milljörðum í þágu stafrænnar umbreytingar. Þjónustu og nýsköpunarsviði hefur verið falið að forgangsraða þeim fjármunum í þágu brýnustu verkefna. Þau verkefni sem sviðið hefur sett af stað og eru í undirbúningi eru framúrskarandi. Þá hefur borgið þegar styrk frá Bloomberg Philanthropies sem gefur verkefninu byr undir báða vængi. Stafræn umbreyting snýst ekki bara tölvur og tölvunarfræðinga, heldur einkum að hugsa verkefni og þjónustu upp á nýtt. Borgin myndi einfaldlega hverfa frá þeim áherslum líkt og borgarfulltrúin leggur til, væru við komin aftur á byrjunarreit og þjónusta borgarinnar myndi líða fyrir það. Fyrirspurn ESA til ráðuneytisins snýst hvernig reikningsskilastaðlar hafa verið innleiddir varðandi uppgjör sveitarfélaga á mati eigna þeirra. Þá skal það tekið fram að engin efnisleg afstaða ESA liggur fyrir. Í málinu ekki verið að gagnrýna reikningsskil Reykjavíkurborgar, heldur aðeins verið að spyrja ráðuneytið út í lögleiðingu reikningsskilastaðla í íslensk lög og lagaframkvæmd á Íslandi í úrskurðarnefnda eða dómstóla. Mál þetta rætur sínar í skoðunum fulltrúa Sjálfstæðisflokksins í endurskoðunarnefnd Reykjavíkurborgar. Þær skoðanir fengu ítarlega og faglega umfjöllun í endurskoðunarnefnd með ytri endurskoðendum á nokkrum fundum. Funda var með fjármála- og áhættustýringarsviði sem óskaði álits óháðra sérfræðinga í reikningsskilum. Niðurstaðan var sú að núverandi reikningsskilaaðferð félagsbústaða væri heimil og í samræmi við reikningsskilastaðla. Það kom fram að atvinnu- og nýsköpunarráðuneyti úrskurðaði 11. júlí 2013 að ráðuneyti staðfestir ákvörðun ársreikningaskrár frá 29. maí 2012 að félaginu sé skylt til að beita alþjóðlegum reikningsskilastöðlum IFRS við gerð ársreiknings síns fyrir árið 2011. Þessi úrskurður afdráttarlaus að félagsbústöðum skylt að beita IFRS og hefur ekki val annað. Þá þess að geta að 3 hérlend endurskoðunarfyrirtæki sem eru hluti alþjóðlegra endurskoðunarfyrirtækja hafa endurskoðað ársreikninga félagsbústaða frá árinu 2004 og hafa ekki gert fyrirvara varðandi beitingu gangvirðis í reikningsskilum félagsins. Og þá það umræðu blönduð hverfi. Þessari umræðu fagnað þetta dregur Reykjavík vagnin í húsnæðisuppbyggingu, hvort sem á almennum markaði, félagslegum eða óhagnaðardrifnum. Húsnæðisáætlun lykil tæki við að framkvæma stefnu borgarinnar með áherslu á blöndun innan borgar, innan hverfa og innan mannvirkja. Þess vegna hafa félagsbústaðir keypt ákveðið hlutfall íbúa í nær öllum nýjum uppbyggingarverkefnum á undanförnum árum og má segja að borgin eigi íbúð í hverju einasta stigagangi Reykjavík. Gott samfélag einkennist af því þegar allir eru með og jöfnuður ríkir frekar en ójöfnuður. Félagslega einsleitni getur orðið ef fáar eða engar félagslega íbúðir eru í sveitarfélagi eða hverfi, en í því sambandi má nefna að Reykjavík á 3 af hverjum 4 félagslegum íbúðum á höfuðborgarsvæðinu. Og þá lestri lokið. Borgarfulltrúin hefur lokið við að lesa bókanir. Næst mun lesa bókanir borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir fyrir Flokk fólksins. Afsakið, biðum hljóð í salnum meðan verið að lesa bókanir. Takk fyrir. Það með tillögu Sjálfstæðisflokksins fulltrúflokksins styður þessa tillögu þá helst að setja á stofnun neyðarathvarf af fyrirmynd þess sem var í Skipholtinu, en það var opið allan sólarhringinn og með sérherbyggjum og baðherbyggjum fyrir konurnar sem þangað leituðu. Þar var einnig starfsfólk á vakt allan sólarhringinn, konunum til stuðnings. Þetta var gott fyrirkomulag og að mati kvennanna sjálfra og starfsfólks. Og þá það 3 menningarstefnan ég var búin með hana og þá kemur hérna 4 þegar milljarðarnir 10 á 3 árum voru samþykktir var ætt af stað í ótal verkefni án þess að ítarlegar framkvæmda og tímaáætlun lægi fyrir hvað þá skýr forgangsröðun hvaða verkefni voru mikilvæg. 33 verkefnalausnir liggja fyrir flestara enn í tilraunafasa. Þriðjungur hrein gæluverkefni en mikilvæg lausnir sem starfsmenn og þjónustu þegar bíða eftir eru föst í verkefnahrúgunni.
Sviðið hefur í kjölfarið þannig stúdraði tugi aukar sérfræðinga, sumum nappa beint úr einkageiranum með tilheyrandi yfirboðalaunum. Ómælt fé hefur farið í að brainstorma og í tilraunir í stað þess að leita strax samstarfs við Stafræna Ísland. Stafrænt Ísland hefur það hlutverk að þróa og reka miðlæga lausnir sem gagnast öllum þvert á ríkið og styðja við stafræna vegferð stofnana og sveitarfélaga til þess að tryggja ekki sé unnið að sambærilegu lausnum á mörgum stöðum. Búið er að kroppa eitthvað í öll þessi verkefni. Þriðjungur þeirra er ónauðsynleg og hefði mátt bíða. Kannski 2 eru komin í endanlega virkni. Þón birtir metnaðarfulla mynd af þessu en fátt liggur að baki annað en eyðsla nokkra milljarða sem farið hafi í tilraunasmiðjur og þenslu. Dæmi sýndarmennsku umsókn Þón að komast í stafræna tilraunasmiðju með Mexíkóborg, Bogotá í Kólumbíu en undir forystu Bloomberg í Bandaríkjunum. Og svo á ég einhverstaðar að vera hérna með 5 reikningsskilaðferðir félagsbústaður vel reifað í ársskýrslunni. Félagsbústaður til fyrir þá sem þurfa aðstoð við húsnæði. Borgin er ekki fasteignafélag en seld er ein og ein íbúð og aðrar keyptar. Félagsbústaður eiga yfir 2000 íbúðir. Markmið er ekki að græða en matsbreyting sem þarf áður í það minnsta. Því er fagnað að málið sé í ferli hjá ráðuneytinu. Og síðan var það 6. Því var lofað að félagsleg blöndun og fjölbreytni verði höfð að leiða ljósi við skipulagningu nýrra hverfa í Reykjavík og framboð húsnæðisverði með þeim hætti að sem flestir geti flutt innan hverfis þegar stækka eða minnka þar við sig. Við hönnun íbúðabygginga þarf að horfa til starðar og gerðar íbúða fyrir mismunandi fjölskyldugerðir og mismunandi efnahag fólks, annað auka þess. Þetta hefur ekki gengið eftir. Íbúðir eru ekki nógu hagkvæmar í þéttingarreitum því að það er dýrt að byggja. Meira en 90% allra uppbyggingi í Reykjavík á síðustu árum hefur því verið á þéttingarsvæðum og þannig verður það áfram með haldi áfram með þéttingarstefnu meirihlutis þeirri mynd sem hún er nú. Næsta ári mun 80% íbúðabygginga Reykjavík vera meðfram hinni nýju borgarlínu. Reykjavíkborg þarf kerfisbundið að hækka það hlutfall þannig að þeir sem fá lóðir gerir ráð fyrir fleiri íbúðum öllum efnalitlum fjölskyldum. Kaupa þarf fleiri íbúðareitum sem verða framselda til félaga sem rekin er án hagnaðarsjónum með til að ná fram markmiðum félagslega blöndun. Borgarstjórn Reykjavíkur ræður ekki yfir öðrum sveitafélögum. Sjálfsagt er að ræða þessi mál við önnur sveitafélög og sjá hvort þau sem sinna þessu minnst taki við sér. Og síðan er það 9. Það er liður 6 gjaldskrá slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins. Borin er upp til atkvæða gjaldskrá slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins. Bókun fulltrúa Flokks fólksins er með spurningar enda eitt og annað óljóst sem tengist gjaldskrá slökkviliðs og skýringum á henni. Í grein 11 annar málsgrein kemur fram að þar sem sérstakan viðbúnað er að ræða samanber 12 til 14. grein er að lágmarki innheimt fyrir 4 starfsmenn í 2 klukkustundir eða 190.000 krónur. Fulltrúi Flokks fólksins telur að þarna sé verið að misnota sérstöðu slökkviliðsins þar sem annað er ekki boði. Í 12. grein annar málsgrein sagt slökkvistörf svo sem eldur á vinnuvélum og bifreiðum fall ekki undir lögin, tilvitnun lýkur. Spurt er, getur slökkvilið þá rukkað eftir geðþótta? Í 13. grein segir upphreinsun sem fellur ekki undir 3. grein sinnt, enda þótt ekki sé mælt fyrir það og á það að vera matskennt. Allt sem er matskennt er viðsjávert í svona löguðu og hvers konar upphreinsun er hér átt við. 14. grein kemur fram að slökkvilið sinni útköllu vegna vatnsleika, tryggingafélög hafa borgað slökkvilið fyrir þetta hingað til. Hvernig er þetta í dag? Er þetta greitt af tryggingafélögunum? Margt er óljóst í þessari gjaldskrá og greinum hennar og það á við fleira í starfi slökkviliðsins og mun fulltrúi flokksins því sitja hjá. Og að lokum númer 10, það er liður 12 fundargerð skóla og frístundaráðs frá 9. október. Spurt var meðal annars aðgerð sem snúa fækkun sjálfsvíga. Aðgerðir borgarinnar eru háðar aðgerðir ríkisins sem er slæmt. Þessar mundir er áherslan á að gefa út leiðbeiningar á samvinnu við aðstandendur þeirra sem hafa sér lífi. Notast er við norska leiðbeiningar. Fulltrúi Flokks fólksins vill einnig benda á að margt er til á íslensku sem hægt var að nýta. Oft þarf ekki að leita langt yfir skammt. Þátttakanda aðstandanda við gerð leiðbeininga af þessu tagi skiptir öllu máli. Hjálp og stuðningu frá öðrum aðstandendum sem lengur eru komnir í sorgarferli sín er ómetanleg. Þáttaka aðstandandi er auk þessi mikilvægi allir stefnumótun aðgerða áætlun í tengslu við innleiðingu geðræktarstarfsforvarnir til að fækka sjálfsvígum á Íslandi. Og nokkur orð hérna lið 14 og 15 í fundargerð skóla og frístundaráðs 9. október líka. Spurt var að hverju foreldrar barna sem er að hefur leikskólagöngu geti ekki fengið hann að taka út að dagsetningu uppgefna þegar líður á hausti.
Þetta veldur álagi á foreldra sem hafa engin önnur ráð og sumum tilfellum ekki átt annan kost en segja upp samningi á dagforeldri. Helstu ástæður eru mannekla, tímabært að laga þessa hluti að mati fulltrúa Flokks fólksins. Og ég að gera eina gaggbókun hérna, það er 1 mínútu. Það er við hérna... Við getum veitt eitthvað smá síðan í það en... Já, það er ekkert að veita smá síðan. Ég sagðist vera að gera eina gaggbóku. Ég hef ekki eins og fengið hann að senda en hér kemur hún. Enginn er að tala að hverfa frá stafrænni vegferð fulltrú Flokks vill að horfið sér frá tilraunum á lausnum sem þegar eru til og gengið og þar með sýnt útsvars fyrir borgarbúa meiri virðingu. Leita verður eftir auknu samstarfi stafræn Ísland sem hefur það hlutverk að þróa og reka miðlægar lausnir sem gagnast öllum þvert á ríkið og styðja við stafræna vegferð stofnana og sveitarfélaga til að tryggja ekki sé unnið með sambærilegum lausnum á mörgum stöðum. Ég á rétt á að gera gaggbókun, bara svo það komið fram og ég var fljótaði. Takk fyrir það. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að lesa bókanir. Þá teljast allar Augnablik, ég ætla aðeins að leiðrétta eina villi hérna og slítu fundi. Bara til þess að það sé formlega rétt. Tek út 1 orð hérna. Og komið. Þá er búið að lesa allar bókanir og er fundi í borgarstjórn slitið. Klukkan er 21:50. Þá er ekki fleira í þættinum í kvöld. Góðar stundir.